Эбе, суна ма яза, кху гечо, кху. ГӀаьттар дуй. Церан цӀераш яра хьуна Вера, Надежда, Любовь бохуш. Суна яза им кхоъ зуда, например, керстанех. Дера яза, цхьана заманахь хаза. Но церан цӀераш яра хаза Вера, Надежда, Любовь бохуш. ХӀорш хороший, хороший аьлчахь бисна, аса ма маьрша Аллах ца олуш, маша Аллах ца бохуш, маьрша Дела олуш, маьрша Дела, маьрша Дела. Нис дийла шен. Со нис ваца. Само даьлча. Эй, маьрша Дела, олу-кх ас, например. Маьрша догӀуш. Олу вай вовшийн приветствие ю иза. Хаза дукха уггар цӀена. Халиф, муха ду хьан хьал, могушалла муха ю? Могуш, маьрша вогӀу. Могушалла ду, мегаш дац, мегаш дац, могушалла ду. Дела иза маршалла ду, массаьрга, хӀун деш? Маршалла, маршалла. Хейр, массо а марша вогӀийла. Салам пополам. Миру мир, чеченам деньги. Так, вай иза ян, хьаша ян вай. Ола, Бандер. Бамба вен шун, хьалатвой. Хьалатве. Заслуженные деньги. Заслуженные деньги. Бамба берсари вистхуьлуьйтур вара ас, шун меттан хьалча. Нормально, примерно. Цхьа ровесник ву и шиъ цхьа. ЧӀогӀа дог дохадахь, цу юккъе ца гӀорта, чӀагӀо йи-кх ас нохчий йолу. ЛадегӀна ладугӀур, ас ладугӀур дара. Суна, вайн, суна ма дийца ца аьлла, сихлой оьгӀазе вара со, лам дугӀур дара ас. Аса объяснить де цунна, ларт хӀума дац аьлла, и бераш долу хьал дац. Уьш коьртана дика воцуш тӀе ду, бан, ахь дийцича мо ладугӀур дара. Цхьа жимма хьоьга мукъан мысленно толур вацара те. Убежала. Вайн контекст Цой Бамби аша цхьаьна хьахийна велахь, дика стаг хила веза иза явно. Отклонение ду цунна, берзарга, психически. Ай, хӀу бара, мила бара, хӀу зударий бара, буьйцуш берг. Запускай берлагу. Аса, Дела, ларда хӀума дуй, къан вир дац, цо бераш, шен йоӀ йогӀуьйтур яра ша боху, ша ялор яра боху, иза ша долуш, нормально ду и боху. Хьан йоӀ ма яц, и цуьнан йоӀ ю. Шен луъург дахьара цо. Дан нохчан юкъа йита хьакъ ма дац, иштта буй хьакъ. Мича ву? Мича ма ю и цуьнан йоӀ хиларх? Вай къоман йоӀ кӀай ма ю иза. ХӀара Ӏовдал да. Мича ву? ХӀара лартӀехь ца хилар, оцу бере бехкам вац. Мича, Ведари, Ведари, Ведари. Да нет, а Ведари. Халат. Яхьъя. Шизофрения яц те цунах, наоста шизофрения. ХӀара ша шен бераш психиатраш ду бохуш, вара хӀокхарна шайна безийта ма вац цунах. Да, Бамба вообще кху чу вац Ӏаламат, цхьа ши-кхо бутт буй те аьлла, шу со. Давай, цхьа шире дуй кху чуьра дӀасаволуш. Суна цхьа хӀума хаа лаьара, шайгара ответить дой. Дийца, дийца. И до то, цхьа кӀант вацара, вай нохчийн Ӏадатехь. Марх кхета ца мега бохуш. Берашна кхета мега, а баккхийчарна кхета ца мега. А вукхе воккха, от скольки ду? 6 лет, 9 лет, лаьара суна, накъостий, лаьара суна. МухӀи. Дац, да, дац. Баллац ду. Бусалба динехь установленный возраст яц, бер дуй, йоккха дуй, вообще цхьа хӀунда, что Аллах ву цигахь объяснять деш, аятехь развод муха еза бераш санна. Дурдом юкъ бай. Психбольница. Дурдом муха яц аятехь Аллах объяснять деш ву. И для ваших юных жён бохуш, это у которых ещё не было дней бохуш. Видишь ли, ламаз ца дина кхача чу, ламаз пайхамаро деш хилла бохуш деш борш. Ну, и хӀумаш, и гӀурт баздина, цӀе суранаш, аяташ дахкийтина цу хӀуманна, и хӀума объяснять деш. Ламаз муха дан деза объяснять деш, цхьа хӀума дац. Даима локху, и хӀума бац, жидкий сол хьелан, хьалаца хӀума доцуш. Вай Дала Ӏалашде вай оцу боьха боданах. Боккха бода бу-кх адаман. Муьлххачу къомана. Сонна цаьрга ладугӀуш, дӀалелахь дуй, со уже дурдом чохь вуй хаьа суна 100%. ДагадогӀу шуна цхьа тӀом болчу ханна олуш дара-кх. Или даже тӀом балале ду иза. Ванах, и Дала декъал йойла, и тхан ненанас дийцира те. Цхьа бода хӀуттур бу, жовхӀар догӀур ду. Ткъа и бода, и бу-кх, оказывается, хьажа, Ӏарбоша чубеана хилла-кх. Вай. Ма инзар хӀума дара. Бода хӀуттур бу, бода богӀур бу. ХӀара бу-кх и бода тӀаккха. И вай тӀелацахь. ХӀинца цхьа хӀума лаьцна ма дац хӀокху Ӏарбоша нохчаша. Просто хӀокхара Ӏеха а беш, нохчий царна чӀогӀа догӀуш дуй бохуш, тӀулг гича. Это, хӀара иштта аьлча ялсамани доьду шуна, чӀогӀа Дела реза хуьлу шуна бохуш, Дела а вуьтуш, хета, Аллахо бохург хьан ца олуш, со къоме дац. Тахана вайн гуш ду-кх уьш, просто ма-дарра, хӀокху чу ваьлча, хьан верза иштта, иштта, и Аллахо бохург ма ала аьлча, нохчийн къоме диц Аллахо дӀаала аьлларг дӀаала ваьхьаш вац-кх уьш цхьаллиг цхьаъ. Цхьаъ хьан ваккха, Дела вазлур вац. Иштта лицемерить деш, и гарзанаш оьхуш лелаш ю нохчийн къоман. Шаьш я и дин лелош яц уьш цхьаллиг цхьаъ. Это нохчийн къоме къурд олуьйтур ду шаьш бо. Олуьйтур ду, тӀе гай. Ваша, и тола, и зезаг делла шайна бохуш вац, и шайх ю, и цо тола паматица дебачуш, элира цо, цхьа а паччахь ца хета суна, иза бусулба цхьа а паччахь ца хета шайна бохуш цо. ХӀара ша гӀалгӀай чу видар дуй, хаза къоман ду олу. Короче, псих ву-кх, да, псих, натуральный псих. Мы насиловали ваших женщин и будем насиловать, бах цо. Цо эфирехь, со гӀорташ чохь. Суна иза просто и запись, цу и момент и запись дӀа а яьлла, кхидӀа дина къамел долуш, шен цхьа определённый хан дӀаэцна дӀайолу-кх и запись. Чу ца догӀу и къамел. Со цо олуш хезна ву-кх, со цо чохь маьра хьоькхучун, цу юкъа хьан чу мохь бетташ. Кхин тӀе гӀазкхийн маттахь цхьа буьйха дош олуш, хӀун динг, ёбаный народ бохуш, и къамел дина ву-кх хӀара, кхетий, хӀокхуьнан кхул тӀе охьахиъна, хӀара шен къам, шен махка чуьйцуш ерг яц стаг, хӀокхуьнан уллехь ша гойтуш ерг, я гӀалгӀа яц стаг, я нохчи бохуш ерг яц. Кхетий, хӀара шен махка чуьйтина хӀокхуьнан хьошалла лелош ерг цхьаъ стаг ца хета суна лично. Цхьаъ. Мел ван, муьлхха бу тхо? Да, и ма олу шена, со вон ма вара церан дебатчу, а ма вара со, да, со кхо как раз шех вара, очень умный вара бохуш, да. Со сайн дагахь ладугӀуш ву, да. О, кху шо долуш беран мотт а цхьа а ас кху. Ас бакъбелла нохчий зударий насиловать бийр а бу бахара кху цо. Это, иштта къамел дина, вай цул тӀаьхьа хӀокхунна царна вовшах етталуш ерг стаг яц. И стаг хетарг стаг яц, цуьнга ладоьгӀуш ерг яц стаг. Мила ву и къамел динарг? Доктор Хамид Бамид бохуш, цхьа хьарс ду, дац, иза вахийна кӀезигаш дала деза. ИбрахӀим, ас соьга дӀаяйтина хьуна, соьга хьаеллар яц, хьай дӀахӀоттийна иза, я те зезагаш далар дац нохчийчоь. Со жимма ца дугӀу, подписчик ца до. Доктор хӀун динарг вуьйцу аша, мила вара иза, Ӏарби? Доктор Хамед вара, мила вара иза? Хьажа, цхьа хаттар дара сан. Если, допустим, я мужчина, и мне в коллективе там женщины, которые у меня работают, если они мне подарки делают, и среди них пару букетов мне они ещё, ну, бабы подарили, женщины. Это нормально или тоже не стоит? Ну, а это они, я же не знал. Ты под подозрение попадаешь автоматически. Да? Но это не про меня, это я про друга просто. Салат. Не, не, серьёзно, салат, со дотовчин делар зезгаш. Он, правда, сильно расстроился. Чуть хрустальную слезу не уронил. Настолько растрогался. Зезгаш дерг. Ты имеешь в виду, если женщина подарила мужчине цветы? Да, да. Ну, это означает, что ты не купил для женщины. Это означает, что ты не купил, не успел, может. И тебе женщина передаёт, чтоб ты их подарил. Это не тебе дарится. Иштта тӀелаца дезаш ду. Дика ду, хьалол аьлла, кхечу йоӀана, зудчунна, беран аьлла, самукъа дац, валло. Да. Вай, и голубой, малубой олу, хьажалахь. И тайпа нахех вай нохчаша хӀун олу? Суна цӀахь хезна кхин цхьа зудчунний, стагий базарахь дов даьллачу хенахь. Она, видимо, его знала, и она ему сказала: «ХӀара зуда стаг, хӀара зуда стаг». Понимаешь? А вай обычно настоящий зудчух «хӀара зуда ю» олу. А зуда стаг, это уже тахана и гӀаьска дош ду-кх, голубой олу, кхидерг олу, ну, слабый ву-кх, генетик женский ю цуьнан. Вот поэтому я хотел бы даже и в этом всех поправить, я думаю, зуда стаг олу иштта стагех. Цундела хьо вуьззина стаг е, хьуна зудчо зезагаш деллехь, уьш хьа а эцна, я беран лур ахь, я кхечунна самукъа доккхур ду-кх. И всё, я думаю, и всё. Нохчаш луш ма дац, нохчий зударий ма бац, это подчинённый, гӀазкхий, укрой подчинённый, а бухгалтер, кхин коллектив, все подарки делают на день рождения. Во. Да, вообще, тхойна делар, коллектив ю тхан балахь, всем по шампанский, да, с бутылки делит. А я сказал, что я не пью, я отдал коллеге. Это. Ну, этого добра там хватало и так. Hennessy, Black Label, Red Label, там всё было, короче. И Моэт Шандон был. Ну, Дом Перьон 93-го года был. Цветы не видал, только шампанское дарили на работе. Ну, они решили вот так. Мужик не дарит мужику. Может, и ваш бусалба дине волуш волуш, просто цунна шинна агӀор дог эца, если она ошибается, аьлла, подарок елла цо, если бусалба динехь валахь, аьлла, зезаг делла цо. Это же тоже. Да, нет, 90-е годы. 90-е годы. Хьо чохь цхьа вистхуьлуш, цхьа астар делар суна. Закаевн после спектакля зескаш деллаг, цуьнан тера дара-кх и азийцах чохь вистхилчун. Не он ли дарил цветы Закаеву на премьере? Гамлета, что ли? Цунна Закаев гина вац. Да, да, дагдо, сценка, бедный Юрий, что они с тобой сделали? Да нет, цветы дарить, я Беш стаг, беш стаган зезагаш дан. И это лишнее, это уже обсудимая вещь. Тут попахивает этим леватом. А когда женщина мужчине или мужчина женщине, я думаю, это нормально. Это такая безам называется. Любовь. Любовь через ов, ов. Да. Любовь из, когда он, она, цветы друг другу дарят. Дац, бусулба динехь ов ма люблю, люблю. А, хӀума хьарам вуьсу, юкъа. Ов дуй, ов ма ала, боху бусулба динехь. Мегар дац, ов ма ала. А, ов ала мегаш дац. Ов ма ала, ма боху цу дино вай. А, всё, всё. Я понял. Ов, оль, это стон. Да? Это стон. Стон, ну, это фантазия у кого-то бурлит. Это у кого-то фантазия бурлит. В общем, с цветами разобрались. Идём дальше. Может ли женщина пригласить коллегу по работе? Степан, да. Гечдела, дела, гечдела. Да, да. Мы не совсем тут с цветами, вопрос с цветами. Тут не то, что там какому-то артисту дарят там на концерте где-то. Вот представь, ты едешь на поезде, ходишь на перрон, и тебе навстречу твой там знакомый друг с цветами тебе идет. Да. Ну чё, наверное, первое высокий такой, видный, красивый парень с цветами. Да, да, голубоглазый, блондин высокий. И говорит: «Хьамда салама, ахи». Ахишка. Ну так вот, с цветами разобрались. Короче, был такой случай универсальный. Двое коллег, он и она, работают на одной фирме. Она замужняя с детьми, он женатый тоже с таким же багажом. В общем, короче говоря, она приглашает и других коллег, но там все женщины, и только один мужчина у них в коллективе. И она его пригласила. А там её муж. Во второй половине вечера муж начал ревновать к своей супруге, к имениннице. Из семи женщин и один мужчина. Вот этого мужчину он начал ревновать. Короче, стоит ли в таких случаях, когда в коллективе у тебя жена работает, и там мужчина работает, стоит ли ей на день рождения со всем коллективом единственного коллегу мужчину звать к себе на день рождения? Время пошло. И чисто, Почему? Знаешь, я как считаю, если суна чул дукха оцу стагана и сан зуда езий, ас сайн долар яьккхина оцу коллектив юкъахь утвердить, цунна дола йоккхур ю-кх. Хьо цӀена бусалба стаг ву. Бусалба. Ну, такие мысли приходят только извращенцам, я думаю. Не, это хьан зудчу баьхка ма бай, как бы. Зачем она пригласила какого-то мужика? Знаешь, она его любит больше, чем меня. Ас цундела оцу коллектив юкъахь сайн долар яьккхина, цунна дола йоккхур ю-кх, и всё. Насильно. Ларам беш, и цхьаъ бен бош стаг хила ца хилча, цунца ларам беш, обидеться ван, тӀеэцна хила мегаш дац цо, обязательно цунца любовь йолуш хила везаш ву иза, йо. Хьалхийна тӀе вогӀу везаш ву, бусулба вуй и стаг. А почему обязательно? Можно в ресторан пригласить, да? Хорошо, я должен верить, со сайн зудчух теша. Со велла Ӏуьллуш валахь, и суна верный, преданный хир ю. До конца жизни. Со велча, и цхьаьнгге я маре гӀур яц. Вай, как бы, нохчийн Ӏедалехь бац. ХӀунда сан тешам бу. Сан ваша мара оьккхуьйла цунна, сан шича мара оьккхуьйла цунна, ларамца дуй хаьа суна, сексуально мара лелхаш ма бац уьш. И хӀумаш оцу юккъехь дуй хааделлачул тӀаьхьа, ас просто латта хьоьхуьйтур ю, любой боьрша а те а суна башха яц. Это моя семья, и сан зуда ю, и сан хӀусамнана ю, сан берийн нана ю. Всё, я должен верить ей. А тот, кто... Дикий, со веришь, да, ну, Можно порычать, как волк, это моя жена. Да, я понял, короче говоря, вы не современные. Не, хьайн зудчух тешам боцуш, как были дикарями, так и остались. Хьажа, хьайн зудчух тешам ца Своё же надо защищать. Хьайн зудчух тешам боцуш, хьо вехаш хилча, и хӀун хан йоккхуш ву хьо, понимаешь? Зудчух тешам бац, а гӀуллакх телхина догӀун, братан, срочно разводись. Цундела зачем мне ревновать? Конечно. Ахь хиош болу хьан доьзал къонахий хир бац хьуна, и зуда къонах ца хилахь. Конечно, конечно. Цундела зудчо шен, как только вы поженились, если всё пошло нормально с первых же дней, хьан зуда хьуна гӀоьнча, накъост хуьлу хьуна, ваша, йиша, всё в одном флаконе. Цундела зуда бохург чӀогӀа хӀума ду. От них зависит и продолжение рода, и семья, и всё, всё. Жимачу кӀантах воккха хилча къонах хуьлу, благодаря цуьнан нана дика елахь, хьан зуда дика елахь. Къамел дац цу тӀехь, вайн нохчийн зударий, цундела ас лара а лору, сий до церан. Дала ханнех йойла церан. Аса чисто просто жабар еш дац, жимма шу отвлечь дан, иштта цхьацца Ӏовдал хеттарш деш. Чисто вай делиться хӀумаш дуьйцу. Нийса ду, бандера, забар еш, диканиг олуш, диканиг олуш, забар еш, дӀабоьлхуш ду вай, цхьа а проблема. Можно посмотреть, что ей понравилось в другом. Можно делать то же самое. Например, одежда, там, анализ посол. Это один вариант. Ма дӀахеца, зударий хьахийча, шун тормоз яйна шу. Яйна бо, да, я там сижу, и там уши красные у меня, я Ло, ло, дес, гуттар санна чу ма хахделла шу бахи, а салшта. Кигва долчу, мой студент, ручник просто, да. Это всё, это. Ручник просто. И бяхки шарик, неудобно ду бан, шуни дайн. Во всём виноват Степан. Это он такие провокационные темы подкидывает. Берсар, и нийса элира хьуна, и дага иккхина вара хьуна со, и зударий хьехадечохь Ӏалаш лолаш, и оцу хабаро хьовзадой, цхьа тилла меллиган цхьа тера доцчу дуьгуш Ӏедал ду шуна. Зударий. Дела, хӀокхара вист ца хуьлучу, дош ца кхуьучу. Вайга. Дела, хӀокхаьрга хьаьжча йош, мила везаг луш вай, вуй? Цаьрга хьаьжча вай дуьйцург вообще оьзда ду. И къамел дац, и къамел записи, но чу кхосса дац, вообще я ду шуна, дуй, забар еш ду. Цаьрга хьаьжча вообще Ва Марко, Марко, Марко. Ага, я думаю, что для чеченца женщина — это святое, потому что вай чӀогӀа ларам бу зударий. Я не знаю второй такой нации, как вай нохчий сан, который к женщинам относится с уважением. А у меня, ты же, кигвай долчу хенахь, когда сидели на корточках, ни с того ни с сего жӀаьлеш дийца вуьйла, вуьйла кхин схьа. Дуьйцу, и соцуш ван вац, и цхьамбар хьажа, хӀин цицкаш дийци вай боху цо. Цхьа кхин хӀума дийци вай. Берса, хьуна цхьа хаза бусалба волуш вац, цхьа хаза а волуш, Ӏарбо иштта, цхьа 2 метр гех долу, высокий, видно иштта. Цо тӀе а веана, букет роз делча, просто ахь хӀун дийр дара цунна, это интересно ду цу. Хьамда салама, я ахи. Вообще не интересно. Ло ИбрахӀиме Ӏагайта, вай нохчий розанаш лучу нах муха хуьлу, хьожий вай. Ох, вай. ИбрахӀиме чу таса ца елара ас, хьо оцу чу тесар ван. ДӀаелара ас, ис ИбрахӀиме дӀаяьхьна. Сабар де, сабар де, хӀинца схьалайта шу. Берсер, а пока жоп ло, схьалайта. Верно догадываюсь. ИбрахӀим, марша гӀо, муха ву, хӀокху муха яхь? Марша гӀо, нормально, на ходу. А он еш, еш ву я, вешар. ДӀа ца тесна. Бала ву, вуьйза, обед, обед ю ваша. Болга, новкъа бац, дешар дӀа ма таса. А, со уже балахь ма ву. Деша уже дӀа ма даьлла, деша. Балахь ву со ваша. Дешар цӀа тӀехь дац хьуна. Нормально, ну. Бусулба нах ца беза хьуна. Бусулба нах дӀаийр бара шен зезагаш. Ибрахим, включай кино. Вовша зезагаш лу, Ӏаш. Щас, щас. Так, хьалата. Ну, субханаллах, конечно, знаешь, как традиции разные. Нельзя относиться, допустим, к брату из Чечни или из Ингушетии или из Таджикистана, да? Всё равно разные, у них всё равно традиция. Некоторые традиции, они противоречат исламу. Ну, я, субханаллах, помню, сам после медуниверситета у нас была конференция в Саудовской Аравии. Медицинская конференция. Я ещё только получил диплом, я ещё не врач, можно сказать. Понимаешь, да? Только ещё практики нет, и поехал на эту конференцию. Честно, у меня была депрессия, куда идти, как. У меня была очень сильная, скажем, не депрессия, печаль, я не знал, как дальше. Не хотел возвращаться в Россию, холодно и так далее. Я помню, как выхожу из автобуса, валлахи, сколько у меня была печаль на голове. Денег нет, чтобы я поехал в другое государство. И А в России всё наложено уже. Я выхожу, сколько у меня проблем. Я выхожу из автобуса, я ехал в Аль-Мадина из Триполи, в Аль-Мадина ехал на автобус. Знаешь? Там была конференция, ехал на автобус, у меня не было денег на самолёт. И, субханаллах, я выхожу из автобуса, нас было где-то 10 студентов, скажем так, или врачей, как я, только закончили ординатуру, идут, изучают учёба в Саудовской Аравии дальше. Я выхожу из автобуса, и, валлахи, грустный, очень грустный, что я не осилю, всё равно деньги нужны, очень грустный. Спускаюсь из автобуса, и мне встречает мужчина с розой. Я скачал сначала. Я скачал, ну чё, роза? Я, ну, вскочил от, этот, ну, валлахи, когда взял от него роза, клянусь Аллахом, настолько это приятно, оказывается. Мужчина, он мужчина, понимаешь? Не думай там, что твоя голова не ушла далеко. Он реально мужчина. Он мне говорит на арабском языке: «Алхамдулиллах, салама, я ахи». С приездом, мой брат. Валлахи аль-азим, реально мне было... Сначала я покраснел даже. Взять, не взять, знаешь? Потом взял, реально смотрю в его лицо без никаких задних мыслей. Ну, арабы, которые были со мной, я уже не араб, наполовину уже татарин, можно сказать. Да, я уже в Татарстане 7 лет. Я смотрю, все взяли, но мне было очень приятно. Даже, субханаллах, я забыл про свою депрессию или про свою печаль. Знаешь? Вот и забыл про эту тему. И вернёмся к традициям. И когда тоже мы учились в медуниверситете, там была рядом с нами чеченская диаспора. Честно сказать, арабы и чеченцы, мы сначала не смешались. И однажды чуть не была драка между чеченцами и арабами. Знаешь? И, субханаллах, я помню этот вопрос, пришли ко мне чеченцы, и, честно сказать, когда чеченцы разговаривали, один из них был очень такой зверь такой, бить хочет, ломать хочет и так далее, чеченец. И он, реально он красивый парень, высокий такой, очень приятный брат чеченец. Но когда они, чеченцы, разговаривали, реально они правы. Арабы были не правы. 100% этот араб, который, арабы защищали одного араба, он был 100% виноват. 100%. И, субханаллах, я после этого сказал: «Ребята, этого араба надо бить. Это он виноват. И так не делают». Ну, альхамдулиллах, мне арабы послушались. И этот запомнился мне, этот брат чеченец, который этот. Ну, он был бандит, ну, скажем, опасный человек. Субханаллах, я запомнил его, настолько резкий, пришёл защищать, готов ломать и так далее. И, субханаллах, через 5-7 лет увижу этого брата, борода, скромный. Остались этот храбрость у него, да? Но он в исламе. Ой, так приятно. И мне что приятно, он пришёл, обнял меня. Ты что, и не говори, как приятно. Чуть не дрались. Сейчас обнимает меня, в мечеть пришёл, субханаллах. И мы после этого дружились очень сильно с этим братом. Очень сильно. И он, между прочим, все признаки мужества у него есть. Мужчина, мужчина, настоящий мужчина. Щедрый, скажем, отзывчивый. И однажды мне так звонит с грустным голосом. Говорит: «Я сломал позвоночник». Ой, мне так, мне было неприятно, субханаллах. И типа никто не приходит ко мне. Я долго думал. Я реально, я освободил половину дня. Я работал в другой больнице. И он в седьмой горбольнице работал. Я освободил половину дня, я к нему пошёл. Я в дороге думал, что подарить ему. Он состоятельный человек. Он катается на очень хорошей машине, живёт в хорошей квартире. Я говорю, что ему купить? У него всё есть. Долго-долго думал, субханаллах. Розу купил. Думал, я вспомнил историю в Саудовской Аравии. Я пошёл, купил ему хороший букет роз. Ну, я вспомнил этот. И это было из самых больших ошибках в моей жизни. Кстати, об этом говорю, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «من أهدي إليه ريحان فلا يرده». Если тебе дарят розы, и райхан, ну, райхан не розы. Ну, есть такой цветок райхан. Знаешь, что райхан — это цветы такие. Некоторые говорят, трава тоже вкусно пахнет, да? Ну, это одно и то же. Если подарили тебе эта трава, вкусно пахнет, то не забирай. Забирай его. Значит, сегодня ты можешь спрашивать меня: «Мухаммад, могу подарить брату розу?» Я реально до сих пор, есть у меня братья, которые это понимают, я реально, я им дарю розы, когда на праздник. Иногда мне сами братья дарят мне розы на праздник. Понимаешь, да? Альхамдулиллах, это норма, ну, норма среди других наций. Короче, иду к этому Зауру, Заур его зовут, я чеченец. Иду к нему, сломал позвоночник, на самом деле, и взял пакет роз, букет очень хороший, чтобы поднять его настроение. Я думал, он один. Я зашёл в больницу, субханаллах, я узнал, что он в этой палате, что там шум идёт. Зашёл, чуть ли не 15 чеченцев не окружает его. Сам знаешь, как чеченцы, да? Между собой сплотятся хорошо. Это приятно. Зашёл, все такие серьёзные лица сидят так. И он сидит, он сдалеко видел меня, и я захожу прямо и так розы. И как я зашёл, вот их серьёзный вид, грустный вид, и ха-ха по всему больнице. Настолько смеялись, я не понял сначала, я даже, валлахи, с этими розами отвернулся, думал, какой-то клоун сзади меня идёт. И опять они смеются. Я говорю: «Что такое?» Оказывается, говорят: «Ты зачем это принёс?» Оказывается, у вас на Кавказе ни за что мужчина с розами на улице невозможно. Этот потом это понял. Субханаллах. И он не взял это от меня. Не взял, говорит: «Не, не, не, не буду». Я говорю: «Брат, отдай жене, где там, да?» Вот, «Не, не, не, отдай врачам туда». Не буду, понимаешь, да? Надо всё равно смотреть и уважать чужую традицию, когда ты что-то ты делаешь. Обязательно, обязательно. Ну, хоть, я тебе ещё раз скажу, хоть это сунна. Дарить, если тебе дарили цветок, забрать его сунна. Но ты не можешь забыть эту общину, как она состоит, забыть все её проблемы и: «Не, не, я хочу подарить розы», понимаешь? Уважать чужие традиции, если не противоречит сунне, стоит это делать, надо это делать. Но ничего страшного, и говорит об этой сунне, ничего страшного. Но всё равно ты по-любому увидишь 5% из этой общины, поймут тебя. Но если человек ничего не знает о религии, ты начинаешь объяснить ему эту религию, что мужчина должен дарить другому мужчине розы, ни за что тебя не примут. Знаешь? Ну, хоть я уверен, ты из Кавказа, ты не поймёшь. Ну, если сейчас тебе подарю розу, ты примешь от меня? Ну, а после моего разговора, да? Недавно у меня была лекция в Москве. И я в этой лекции сказал, вот я, сами купили розы, говорю: «Пожалуйста, заберите эти розы своим жёнам». И, кстати, тоже такая лекция, тоже такой ток-шоу был у меня в Казани. В Казани все, каждый мужчина встал с розой и пошёл к жене. У нас в Татарстане, ой, был шум такой, что спасибо Мухаммеду Хазарату за ток-шоу, наши мужья пришли к нам с розой. На самом деле был праздник в городе. А в Москве в основном кавказцы. Такой, как относиться к жене. Говорю, ребята, пока вы ходите, заберите розу с собой к жене. Ну, я, лекция ток-шоу была так, что как должен мужчина относиться к женщине. Ты знаешь, ни один кавказец не забрал розу. Все розы остались на месте. Вообще. Но я иногда даже в глаз говорю, брат, забери розу, ты забери розу. Ему было стыдно что-то забрать. Они писали потом, брат, нам было стыдно ходить с розой на улице. Мы зашли в Магнит, купили много вещей, и это с собой, якобы, что не только с розами ходим. У нас еще вещи, но все равно это тяжело им, понимаешь? Уважать традицию надо. Если это не противоречит ислам. Аллах в Коране говорит: «وأمر بالعرف». Имеется в виду عرف, عادات, ничего страшного, если не противоречит ислам. Допустим, в Татарстане, по-моему, исламу ничего не противоречит. Там готовят шашлык. Это ничего страшного, это عرف، عادات. Ничего страшного. Дера суна балахь хӀара хаийтина, и важа цхьа жима харцахь кечйина хилла, оказывается, вай кху чохь крутить еш. Иза тӀаккха цхьа уже эш буьйса. Иштта хӀара гуш ма ю, кхузахь цо деш долу къамел, но важа цхьа харцахь кечйинарг, а гойтуш хилча а, цхьа эш болуш санна хуьлу иза. Цундела хӀара ю полностью гайта езаш. Да. Уже иштта доьзна нах. Рыбалка. Рыбалка ца ю цо, охота ца ю цо. Ас шиъ фазан лаьцна, тахана охоте ван. Рыбалка ю цо конкретно. Да, обязательно. Хорошо, на розу ловит. На крючке роза, а не червяк. Дипломатия. Да. Вай нохчий юкъахь иштта боьрша дуй, сига басахь берш, зудий, кегий хӀума дуй. Больница тӀехь баьхкаш бац. Розанаш дахьаш. Розанаш дахьаш вукху дӀавеана. Важа йоӀ гӀуьтту вукхара, о, приходится, руй я вообще, волчу геннаг бо. Ибрахим, мел чӀогӀа хӀара Ӏовдалом. ХӀара Ӏовдалом. Ибрахим, мел дӀавалла цунна тӀехь беш, цунна битина хьуна хӀокхо дац приходчики. И вел дӀавалла цунна тӀехь беш, Я важа, хӀара Ӏовдалом. Бамбу хьаэццира дара хьуна иза. Бамбу ца хилча, Пелопоннесского. ХӀара Ӏовдалом кхета а ца кхеттар дуй, вай Ӏалла. Зударшна делла вайца дуй, хӀо хӀара кхетийта, Ӏовдалом кхетийта дуй. ХӀара кхетта яц. Там, по языку, по генетике. Чу веача хаттийша, Татарстанехь хилла вац те иза, кхечу нахь хилла иштта, Мухьаммад вайзи заменитель лор ма вуй иза, ва. И хӀун направление цу ца хаьа суна, лор вуй 100% хаьа суна, Махачкала болх беш вуй хаьа суна. Но если розы любит, то, я думаю, это или гинеколог, или акушер. Стоматолог. А, ещё стоматолог может быть. И ситуация, представляете, примерно. Вайна васини аш во, ца, Ӏарбо зезагаш да, чуьра вокхун, да, зезагаш да. Или Да, Ӏарбочу шей хила ма дезий вай, ну. Да, приходом кхетар яр, и наос, со цу чохь волуш. Цеча ас и велла валлалц хьийзор вар цунах приход чиэч. Да, если за уши не натягивать, нохчий иштта бац цо, так, по большому. Вай сан дац церан, так объясняет. Да. И шей хӀума тела ма дезий Ӏарбочо, кхетий хьо, нохчашна юкъа вахе хӀума дуй. Церан санна доцучохь, шичан мара ма кхетий бохуш долу хӀума тӀе а эцна Ӏаш нах ма буй вайн. Тахана цхьа хӀума тӀеоьцур ду вай, юха важа хӀума тӀеоьцур ду вай, юха уже вай бераш иштта хир ду, берийн бераш иштта хир ду, церан бераш уже ли цо ма боху зезагаш луш, вовшашна хир ду-кх уьш. ТӀаккха оцу хӀуманна ойла ян ма езий вай? Кхечу хӀуманна ойла еш ма дац вай, Дала мукъалахь. Макрон, хьо хӀинца цӀарахь иза езагаш дӀасадоькъуш ду-кх цигахь. Уггар Асан болу къонахий бу бохуш болу, нохчийн къомах бу бохуш, нохчийн мотт буьйцуш болу, хьох тера волчунна лур дара ас, хьан веача хьуна лур дара ас цхьа роза, цхьа дика, цхьа даккхий баьӀаш дерг дац. И лур дара-кх ас хьуна. Ва мичахь ву хьан дийца? Скажи, где ты находишься? Шайн кхоъ ю бохучара зезагаш дӀа а доькъуш лелаш ма бу уьш. ТӀаккха ас хьуна дала мегар дара-кх, роза а дала мегар ду хьуна, цхьа даккхий баьӀаш долуш цхьа роза хуьлу-кх, вот и роза дала дезара-кх хьуна. Иштта хьайн роза делча хазахетар дарий хьуна? Под наркозом вац хьо, Макрон? Макрон, Берсер, Бамбис перепутать ву ма цуна. Деш ду, къамел, хьо роза диш ду, къамел ду, деш дерг. Ас борш деган съёман ца делла, ас роза. Ас съёман, и сахьа даьккхина, ас роза догӀа дина, ас роза лу чула хаза, чу яхча, чохь шен доьзална дел, цхьа накъ хуьлу иза, я цхьа деши хӀума хуьлу иза, иштта хӀума лур ю ас розанаш, ас лура дац, делла дац ас розанаш, например. Роза. Вот неправильно, надо дарить розы женщинам. А малу, а ши хӀу де баха, я не пойму. Женщинам розы, чтоб сегодня, не, завтра, чтоб все купили по одной розе и женщинам подарили. Да, хьайн таро ялахь можно, да. Таро яцахь, памятник, чужой огород. Хуза цхьа мероприятие яра кхузахь, до, цхьа теракт жертвы сюда, сюда. От имени организации микрофон дӀа ца вуьйш. От имени организации, как бы, иштта дӀа а дахана, нохчийн цӀарах, там, туда-сюда, аьлла, тоже цига кадам беш, оцу метте там зезагаш, свечкаш, движение шу церан цига лечу. Юха оцу зудчо, короче, шегахь цхьа зезагаш ду, уже сарахь ду, и кара а дина. Короче, мегаш, уже пхьуьйра оцу юкъана ду ас, короче. Юха кхин цхьа зуда ца каруш дац, цига дӀа а йигина, уьш вахьа, короче. Цхьа окольными, цхьа машен, короче, цхьа тӀехьа запарковать дина. Иштта перебежками, да, и зезагаш эцна. Делан санна дага, цхьана зезагаш эцна, луьйчу прихочи эцна рукъах наам боху. Валла, Цел, цел, ма велла со, короче, зезагаш резко дадина, хьан, резко, вахти, вахти, сину. Ахар ма эцдойш дарий. Ибрахим, можно цхьаъ дуй, цхьаъ хьа а эцна, хьайн чета а доьллина дуй, да ца гайта, ца гайта, да. БаӀ болуш ма дуй, ма дуй, чета Ӏовжор ма ву цо, на, роза ма ду иза. Тюльпан дац, гвоздика дац. Можно перетерпеть ради своей, это. Ас за всю жизнь, наверное, тысяч 20 раз дарил цветы, начиная с первого класса, зудбеш. Школехь, день рождения хилча, кхерг хилча, учительница, кхечунна там. Короче, где надо, там цветы заходили. Не, жима волчу я этому Ленину пару раз дарил сам. А я не дарил, я наоборот у них крал там, и линейка чекъяьлча, да? Да, да, цул тӀаьхьа ю. Зачистка, да? Да, ю в вокзале, да, ой, дӀадухкура бабушкаш, они там сразу у нас скупляли. Да, вот видите, это золотая жила была. Дела, ажал и бизнес, и цари, но он сун, и круговорот я шла, конечно, одни приходят, ложат, другие потом назад на базарчик. Как Мекки Кораны, Ибрахим, как Мекки Кораны. Да, да. Интересный, короче, бизнес хилла низам. Но мы находчивые дети были, дети суровых времён, шестидесятники. Поэтому выживать надо было с достоинством и без слёз. Я, аса м и розанаш ши цхьа зезагаш дарийта деш черка, хӀума ца бах, просто суна цхьа иштта вообще цхьа. Короче, чӀогӀа цхьа страшно хӀума долуш санна, цхьа иштта ду-кх суна, суна цхьа везагаш яц иштта. Это у тебя потому, что в детстве, Ибрахим, деревянные игрушки были, и лисапета не было. Поэтому ты злой и цветы не любишь. А у кого лисапет был, те все любят цветы дарить. Ну, уггар интересно хӀума ду шу. ХӀара Ӏовдал хӀума кхетта а яцара дуй, вай нохчаша пример луш дуй, шайн зударшна делла езарш. ХӀара кхетийтара Ӏовдал хӀума, хӀара хӀинца кхетта а яц. Вай ситуация. Цхьа расплывчатый ма баха. И гӀазкхи мотт Ӏамочу хенахь, цунна и Россия, и стагарчу зезагаш лой ца хаийна цунна? Вистало, вистало, сэр. Цхьа хаза случай йийци шуна. Ну, шен гӀазкхаш тӀе а лаьтта, уьш дика ахьа а эхь. Чу веана накъосташца. Реально хилла случай. Юха тӀом болчу хенахь. ТӀаккха и цхьа хан яра-кх вай. Местное телевидение. Хьенера фамилия, цӀе а йоккхий. Иштта оцу юьртахь Ӏаш йолу, оцу урамехь Ӏаш йолу, и хӀара йоӀ декъала йо, и лоручу кӀант олий, иштта цхьа хӀуманаш дара-кх вай. Те хӀун яра уьш, я? Седа канал, цхьа хӀун наьхадина канал, короче. А хӀара пекъар догӀна, шен накъосташца гӀазкхиш таса а велла чу веана, и рас аьлла телевизоре хьоьжуш Ӏаш хилла хӀокхунна йоӀ яц чуьра зудабер. ТӀаккха как раз дӀайоьдуш хилла и поздравленеш, музыкальный поздравленеш хилла. ХӀокхунна адрес, хӀокхунна урам, хӀокхунна йоӀ цӀе а яьккхина, хӀокхунна фамилия яьккхина, и лоручу кӀант хӀара эшаран совгӀат ду аьлла, цо и музыка латошехь, хӀара отец ма вара, тӀемало вара. Шен накъосташка дӀасахьаьжча, шен йоӀе хьаьжча, и йоӀ ша йолччуьра хьалаиккхина, и эр тасийла, цунна тӀехь цо диттина герз. Дала, Дала, и тапча. И эца эр ца иккхина, да, цу юьйриг хилла яра-кх, до такой степени. Чуьра зуда ца елла, ца елла. Ша декъала йойтий, ша хӀун аьлла, ларам бойтий бохуш. Оццул цхьа бехлуш дара-кх и хьал. Моментально мел хаза цӀанделлера. Цул тӀаьхьа цхьа дама ца ваьхьира. ЦӀе яккха. Вайн просто алар, хӀа, ма дийна. Вайн мел цӀанделла хӀинца гуш-м ду и, дуй? Цу хенахь цӀандала доладелла, цо тӀехь тапча йиттина, да? 100%. Да. Дера тапча етта езар ма яц. Жим долуш, доьзал буй, нийса хьалакхиийчхьана, тапча еттар яц, езар яц етта. Да, хӀинца на 8 марта очередь, мехкан нанан очередь лаьтташ хуьлу, мел верг хьалавогӀу. Охо, хьара дуй. Не, наших отцов эти арабы, вай галбаьхна вай нах дуй, хьерабаьхна цунна и дуй. Аццаш ца баьхна, вай поколение, вай хьалайогӀучул, вай даьхна гал. Вай аццаш-м муха лело деза а хууш, хӀун лело деза а хууш хилла вай дай. Вай ду цара галдаьхнарш, вай доьзал бу цара галбаьхнарг. Вай берийн бераш ду цара галдаьхнарг. Кху чохь за 50 верг, в любом случае, шен заман, шен хеннахь кӀанта зуда яьллинехь, я хьалха яханехь, пхи шо, ялх шо кхаьчча, внукаш болуш бу, ду вай оха бетта чохь ду. Вай ду уьш, ден дай аьлча, уже, эй, дай, сан ден дай, дай бохуш долу хенан чохь ду вай. Вай бу бехк, вай дай бехк бац цигахь. Да, муххале бацара. То, что или мы не успеваем воспитывать своих детей, или же, например, больше кӀант валахь, хьан хӀусамехь, хьан доьзал. И хьаьнца дружить деш ву, и хьаьнца ву, где он тусуется или что. Хьан зуда бер, опять же, цуьнан подружкаш муьлш бу, в школе как она учится, с кем ведётся. И наблюдение еш йолу хила езаш ерг хьан хӀусамнана юй, на самом деле. ХӀара хьан дена дӀахаалахь, хьан гӀуллакх дӀадаьлла хьуна бохуш хила езаш ю нана. Вот в чём проблема, думаю. Да, вай дитина ма дац и гӀазкхаша отбиваться деш, Ӏарбоша отбиваться деш, дуй, нах Ӏеладаьхна, дуй, хӀора стагана киснахь герз долуш дац лелийта, церан бехк бу и, вайн кочара дӀа ца йолу и иностранец. Ака, чохь вуьту, хьажал, ака, иштта хьо бусалба ваша. Хьанца хьалакхуьуш долу шу кегий нах долчух тера ду, в любом случае, шу, возможно, шанс ю тӀекхуьуш йолу поколение кхио. Тахана деда, ненан да ву со, тахана ас сайн тӀаьхьакхуьуш йолу поколение, ас нийса дерг дӀахьоьхур ду, аша иштта нийса дерг дӀахьоьхур ду. ТӀаккха вай доьзал хаза барт болуш, нохчий болуш хьалакхуьур бу. Вай я хӀума, вай дайшна тӀететта, вай цхьанна хӀуманна цхьа вариант яц. Единственное, вай дайша даже вайн битина бух боллушехь галдевлла вай. Ларамал совнах даьккхина долу гӀиллакх лай амале дирзина бохуш долу хӀуманна тӀера девлла вай. Да, тӀехйолийта мегар дац. ТӀехйолийта мегар дац. ХӀумаш ма ду дуьнен чохь дуй, лара дийш дуй. Мы стараемся, а эти нас вниз тянет, кхетий, царна вниз тянет деш болчарна, коьрта герз а, иза тӀаьхьара баха ма беза. Тахана мы преуспели в спорте. Спорт осталось хьекъал, да? Я думаю, меттахӀотта, да? ХӀумаш бале ма йолий вайн, дуй? Зезаг делча хӀума дац бохуш стаг, стагана. Ош, иза, хьажа стаг, кхаа дӀа дац, тӀаьхьа вала аьлчи, кхета ма ца кхета. Хьай тӀом еза дуй, тӀаккха кхетар ю. Дена баьхча, нормально. А круг общения, юкъе ца бечча. Шаьш нагӀур. Тесла вац кху чохь, Тесла кху чохь ву йо? Значит, нету. Хатта гӀерташ вара со, Тесла кху чохь велахь хуьлу. ГӀазкхаша цхьа кема дина бах, МиГ-75 ду, я Су-75 ду. Короче, вообще, в ближайшие 30 лет ни одна страна ничего подобного не произведёт, бохуш дуьйцуш ду. Может, кто-то слышал про это? Очередной валар цунах. Ма яжжари. Фейк. Иштта и кхерамаш туьйш Ӏаш ма бу уьш, постоянно. Дуьне кхера а делла Ӏаш ма дай церах. Нохчий ву. Да. Бакъдерг дийцича, дуьненан кхерам дина хьуна цо. Только хӀуй, Америкин вообще по барабану ду-кх. Америка, Китай ца кхоьру цунах. Даже Пакистан ца кхоьру Россиях. Дика хир дара Пакистане, России тӀом баьлча, хьалелай ма хаза хир дара. Да. Там Иран сгорел бы в пламени войны. Я, хӀинца и питанаш дӀадоьлхуш ма ду церан. Иракина чу тухийта, я Иракега дӀатухийта. Дала мукъалахь. Вовшийн дӀай-схьай тухийла цара. Да. Я только буду смотреть. Попкорн эцна охьавогӀур ву со, как только они начнут мочить друг друга. Вовше тӀулгаш даьтта бохкуш, даккхий тӀулгаш. Да, да. ЦӀа ала царех. Вайн тӀехь веками латтош хенахь, вайн накъосталла дан дезачигахь, вайн, наоборот, цӀа а леташ, вайн тешам бехкаш берш хьайна Ӏамнаш ду уьш, цхьа грамм къа ца хета. Пускай почувствует. На своём собственном шкуре, ба? Церан шкурнах ам къа ца хетара, боюсь, что Израиль пострадает, царах къа хета. А, уьш бу юкъа баьхкина. Вот всё это, они в выигрыше будут, если не раздувать конфликт, да? Америко шен-шен метта вахавар ву. Алсам айавелларг ву. А так, равноправно цара дӀасатохахь. Израиль а ма боху цхьа пекъар ю, юкъа йоьллина Ӏарбоша. Къарам ца ло и бакъдерг аьлча. Нохчий санна. Европана чӀогӀа реза ма вац и Трамп. Ну, цуьнан цхьа жима мировой бизнес гал ма йолий. Сабур даьлла боху цо. Аша танканаш ма ло, герз а ма ло, ас аьллачхьана лур ду аша. Цкъа сан хьуьлла Уткинера цхьа жима ахча даккха волу боху цо. Бизнесмен ма вай большинство. Ну, да, им по-любому бизнесмен вар, он, конечно, в первую очередь о выгоде. И плюс то, что ты сказал, кто в доме хозяин, хой, чуй, Европе, на массо дуьненна. Но из-за его вот этих выходок и интервью, и законы, которые он там подписывает, из-за этого очень сильно весь мир страдает именно шадолу дуьне связаны ма дай, взаимосвязана экономикаш. И вот сейчас бизнес большой от этого страдает, от этих пошлин, которые он поднял. Соответственно, Америке тоже уже Австралия, Канада, Евросоюз, по-моему, я слышал, 25% поднял Америке церан товараш. И так это, и Китай там какой-то процент, не знаю, там тоже поднял. Короче, сейчас и Латинская Америка начнёт какие-то моменты делать. Мексика большой, это, йоккха бизнес ма яй царна юкъахь. Товарооборот между Америкой и Мексикой большой. И они там, он им тоже там гайки позакручивал. Вот. Поэтому и нужно время. Но времени какой нет. Большой куш, ну, Хан ма яц. Ты понимаешь, хан ма яц, идёт сейчас война в Европе, почти что в центре Европы. Идёт война. Европейцы забегали как тараканы, потому что чувствуют, что Украина, если падёт, Дала мукъ лахь, это не случится, и всё. Ворота — это Украина в Европу. Если эти ворота откроются, поверь мне, аппетит у русского медведя будет только нарастать. И он дальше пойдёт. Но я думаю, это не случится. Об эти ворота Украины зубы сломает этот медведь-алкаш. Степан, 45-го года аппетит хьалаьллера церан, Украина дӀалаьллалц. Они куда-то лезли на Европу. Если ты не считаешь, что вот эти с театральных подмостков и так далее, ну, через артистов и так далее, разные эти нападки на Европу, на оскорбления вот этих сценах, там, Comedy Club, КВН, любой, они ни одно мероприятие не упускали, чтобы не оскорбить западный мир, демократию. Уьш ам шайн комедианаш бу, бакъдерг аьлча, хьо хезаш вац. Со хӀинца вырубить йира кхахара, совнах дуьйцу бохуш. Я говорю, что Россия всё время, после Второй мировой войны, всё время эту холодную войну тоже начал Советский Союз, он бакъдерг дийцалахь. Именно война разведок начала вот эту холодную войну. Суна-м ца, хӀокху дуьнен чуьра и Россия, и пачхьалкх, как даже само слово, и хӀокху дуьнен чуьра дӀадаллалц. Вот так всё время будут войны. Один другого будет захватывать. Даже американцы не выдержали. Гой хьуна, тот же Кувейт, кхийолу пачхьалкхаш, жим, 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 жим. Я не удивлюсь, что Саддам Хусейн не просто так на Кувейт напал. Может, ему с Вашингтона и сказали это сделать. Промутим партию в покер, и все будут богаты и счастливы. И тут кидняк пришёл Саддаму. Отец с сыном напали на него. Буш боху. Вполне. Ну, всё возможно, всё возможно. Дукха хенахь дуьйна дӀа церан гергарло долуш хилла ма ву Саддам Хусейн. Даже элементарно, вот просто тебе скажу, дагадогӀу 11 сентября, когда в этом башне, Нью-Йоркере башни протаранили самолёты. Ты, не знаю, ты в курсе или нет, но тогда об этом говорили много, вернее, не так много, но упоминали это. Вот эта семья Бен Ладена, сразу, конечно, Бен Ладен виноват, там, что он там возглавлял, Аль-Каиду или что. Короче, сразу всё было доказано, что это Бен Ладен. И в этот же день вся родня Бен Ладена, двоюродный брат, дяди, шмяди, там, короче, чёрт-те что там, всю эту когорту, ихнюю семью, вот этих Бен Ладенов, в Америке, по всей Америке их сакъоьруш, там молодёжь где-то гуляла, их даже вылавливали, искали, всех в самолёты погрузили и отправили, я не помню, в какую страну, Бен Ладена родственникаш буй, его семью, чтобы их не посадили и чтобы на них никто не напал в Америке. Как это объяснить? Непосредственно вот этот Бен Ладен, дядя его или двоюродный брат, он с американским президентом Бушем имеет общий бизнес, этот, проекты, и они зарабатывают в Техасе где-то там и ещё в этих. Ты где-то РЕН ТВ смотрел, да? Да, РЕН ТВ, там, короче, «Комсомольская правда». Короче, весь этот букет. Да, да, тера ду, тера ду. Канадский яр-кх. Мила, Степан Бандера, да, да. Бохучара. Да. Ну, канадские расследователи, они это расследовали. Там дагадогӀу, журналист вара, вешан санна волуш, я забыл, он смешной такой. Ты на канадском смотрел, Персей? Нет, там перевод есть. Бля, можно не подкалывать. Можно не подкалывать. Там несколько фильмов, так и называется, «9/11», по-моему. И ссылка отошла, ссылка отошла. Лучше ты в Ютубе просто набери, сразу тебе все фильмы вылезут. И там каждое моё слово подтверждается, то, что я оттуда слышал. Я от себя ничего не выдумал. Да, да, на заборе ничего не было написано. Не-не, на заборе ничего не было написано. Ибрахим, всю родню Бен Ладена, которые на тот момент, когда вот этот теракт был, находились в Америке, их всех вызывали, их забирали и в самолёты грузили, и сразу их отправили в Мекку или куда, я не знаю, в Саудовскую Аравию. Ну, домой отправили, домой отправили. Ну, что тут такого? Их отправили всех родственников домой. Ну, что тут такого? Что они там совершили теракт, что ли? Так подожди, а почему тогда других в Лондоне, если какой-то дебил что-то сделает, или в Америке сделают, всю родню забирают? А говорит, а кого там родню забирают, бохуш? Ой, когда этот теракт был, там всех, которые даже вот куда на курсы, на курсы. РЕН-ТВ, Миша, смотри, там, РРВ, важа РРВ бохуш. Ну, не знаю, не на НТВ мир один сошёлся. Это мировые известные телекомпании и новостные телекомпании. Царь кино шух документальный. Расследование. Какие телекомпании? Симонян, Симонян, она вела там каналы, там кучу денег вкладывали, мировые киноканалы вела. Название ж, пока её не выкинули, тоже она там рассказывала, там, её каналы, они сидели американцы, англичане, они русские там сидели и рассказывали басни, написанные в Кремле. Да. Лёха, третий дом почему упал? Уже. От стыда упал, от стыда. А так и было. Третье, огромное здание само по себе, точно так же аккуратно рухнуло. Видимо, туда подложили. Да, да. Зачем мы там в Америку там и эти дома там смотрим? В России, Волгодонский дом взорвался. Сообщили в понедельник, а взорвался в четверг. В Москве, да, два дома взорвалось. Буйнакский дом взорвался. Нет. Почему это они взрывались? Нет, и почему-то виновные оказывались и чеченцы. В Москве там метро там где-то в своё время что-то подорвут. Появлялся Мильворий Соина, мэр вац, Лужков. Появлялся и сразу говорил: а, чеченский след был. Почему это было? Дийти, что ли? Вот это давайте обсудим. О, где-то арабов будем обсуждать, там, Америки, там что-то взорвали, там. Да, давай вот это обсудим. Почему на 75 лет засекретили взрывы домов? В Рязани попались конкретные люди, объявили, что вот они поймали этих террористов. Хьалаьцна берш милуш бу, работники оказались ФСБ. А потом Патрушев вышел. Не-не, не, разобрались. Где ты разобрались? На 75 лет засекречено должен. Мы разобрались, боху. Ты разобрался, а дело засекречено. А Патрушев вышел и сказал: это были учения, извините, это были учения, мы проверяли, боху. Вместо взрывчатки там были макароны. Хотя выяснили, где эти макароны, типа макароны, сахар там где-то покупался, боху. А чтобы русня не рыпалась, им показывают мультики, где небоскребы взрывают американцы сами себя, французы сами себе голову учителю отрезают, а потом чеченского пацана якобы ни за что расстреливают. Там какие-то евреи на себя нападают, какие-то в европейских государствах сами себе там теракты проводят. То есть вот эту вот мультяшку показывают и говорят: видите, это всемирный заговор, так что сидите, а то везде это так происходит, это нормально, в порядке вещей. Я думаю, что это не было засекречено. Мне про французского учителя понравилось, сам себе голову отрезал. И это самое, первый тӀом вай тахка выиграть бичи, кхин повод яцара царна, чтобы второй тӀом болабан. Арабию, из Арабию втереть дин Аллах, там всё, бойтесь, будьте рабами. Не получалось, не получалось, и тут им пришлось по ходу это создать. Патрушев подложил сахар, и два-три дома легло. И чеченский след. Так чубеан вайн шолгӀа тӀом. Да. А уж Татарстане зезаг луш арум шуй, аж замечать йо. ХӀокху Ӏарбо динехь, хӀокхуьнан коьрташ да аьлла ма дай. Вот Татарстане вуй ши гей-клубаш распространять. Это то, что замечать йо. Подход к некоторым внутри... В нашем случае Вай цӀа тӀом баьккхинарг уьш муьлш бу, хӀун ду, мы это всё прекрасно знаем. Ваххабизм создали англичане, Бен Ладен, это американцы его скрыли. Бен Ладен, Габнюковый проект, тут наоборот. Ща йолу точно, да, там раньше англичане это, когда там османов мочили и так далее, может быть, создали, да, вот эти вот идеологии. Но сегодня мир по-другому работает уже. То есть мир, наоборот, завоевывают правами человека, мир завоевывают там какими-то технологиями, условиями для... Вот на это переключилась цивилизация. Русня, она всю жизнь там мечтала, и тут резко там эта площадка освободилась, они теперь её заняли и начали вот так вот продолжать вот эти вот брошенные уже кем-то когда-то созданные там рычаги, да, там, будь это идеология, полностью ещё использовать, еш. Аккуратно там в Сирии ИГИЛы создают через эти партии Баас. Сейчас вот, кстати, то, что всплыло, тоже очень интересно. То, что сирийский лидер, его братан, бывший гинеколог из-под Воронежа откуда-то. Да, тоже что-то здесь подозрительно всё. Ибрахим, у всех свои братья Шмаковы есть, да, всё-таки? Да, да. И Талибан хӀинца цхьа Россия лелаш гиний шуна, да, Лавров сийна юххьаш цхьа. Бен Ладене организация Талибан. Гиний шуна иштта лелаш Россия. Да, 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 да. Бу. Уже они не террористы. Уже отменили закон. Прокуратура подала в суд, чтоб отменить, что они террористы. И хӀун дара, и хӀун дара. Например, вайн тӀехь бетташ ма бара уьш цхьана хенахь. Путин вогӀучу хенахь дагадогӀу, Бен Ладен, Талибан, цуьнца связанный бу уьш, нохчий бу. А хӀинца террористический организаци юкъара дӀа а яхьа, цигара Кока-Кола экспортировать деш. Иштта движение ю Российс. Но теперь, видишь, весь мир увидел, с кем они были всегда в дружбе. Не с чеченцами, а с Россией. Талибан — это друзья, партнёры там Кремля. Ну, и вот цу тӀе даьхки кхо, даьхки, цу тӀе даьхки кхо, и ма яри Талибан, да? Да, да, поэтому вот эта связка, да, когда Яндарбиеву взяли, втюхнули суданский якобы уголовный кодекс, а потом через Яндарбиева, чтобы талибы нас признали как государство, то есть это всё одна цепочка, 100%. А хӀинца цу тӀе даьхки кхо, конечно, да, мичахь йийца болу, хьен доттагӀа в конце. Они в любой момент могут переименовать. Вот щас что на Израиль напало? Хамас, пожалуйста. Аль-Каида яри дуьххьара, яри. Потом что было? Талибан и много у них имён. Это шайка вооружённых бандитов. Хамас как создавался и кем создавался? Нет, это шайка вооружённых. Хамас полностью русские вооружают. У них шесть видов Андропов. снарядов. Андропов вац. Андропов волу хан ю, цу хенахь создавать йина иза. Организация освобождения Палестины. Да, шесть видов ракет, которыми пуляет Хамас по Израилю, а их выпускают в Русне. Это вооружённые извращенцы. Ну, это чу вагӀуьйшина, жуьгтий шаьш баккха, оно создавалось против ООП. Шаьш кхоьллина ю иза, оно вышло из-под контроля. Какой хьакхоьллина? Жуьгтий шаьш чу вагӀуьйшина, буьйцуш бу уьш. Да, да, я тоже смотрел, Ибрахим. Есть эта документалка. Жуьгтий шаьш кхоьллина, а русский телевизор чохь. Американцы сами себя взрывают. Жуьгтий сами себя взрывают. Просто русский мир, он не может понять, что в западном мире, там, в цивилизованном мире, в том же Израиле, жуьгтий никогда себе ша вайтина не простит это какому-то президенту, какой-то заговор дуй. ХӀинца шуна, вайна кху чохь гина мультфильм шаьц, уьш полностью. Вайн, вай тысячами хӀаллакдина, вай тысячами цхьана тюрьмеш чу даьхкина, тысячами хӀу ю ца хӀугдина, тӀепаз байина. Вайна бен ца хетара, жуьгтичо дуьтур ма дац иштта, они свой Холокост не оставили. Они это не оставят так. Цхьа сказка, что ли, здесь что-то ты создал, будешь мочить, короче, своих, а потом из-под ответственности уйдёшь, да, как в Русне. На 75 лет. Там не пройдёт такое. Эй, не было, мы его придумали. Мы только можем говорить о ней правду. О чём? О чём? Столько убитого там сотнями тысяч, шаьш дагардо-кх цара оццул дан. Нет, тема не об этом идёт сейчас. Сколько там было, завысили цифры, занизили. Речь идёт о том, что в цивилизованных странах, вот как русское быдло, ты его можешь прихлопнуть, создать какую-то войнушку в Украине, закидать потом там целые сотни тысяч, короче, подкинуть каких-то этих солдатья. И потом я ши куьг тан уйти из-под ответственности, ещё там мамы нарожают в русне, и ушёл, всё, из-под ответственности. В цивилизованном мире такой существует. А чтобы вот это быдло, оно сидело смирно и дышало ровно, для него показывают мультфильмы, что американцы якобы сами себя там гасят. Американцы, у Америки, у других цивилизованных стран сменяемые режимы. Там нету диктаторов, которые захватили власть, и ты никогда его под суд не подставишь. Ни следующая власть его, чтобы потом, короче, на место посадили, чтобы их чтобы на место посадили, чтобы их там расследовали, там привлекли к ответственности. Такого в Русне такого нету. В Русне ты можешь всю жизнь быть царём, потом там резко, короче, да, непонятно, тебя отравили, подстрелили или что, и всё, тебя не стало. И всё это, вся, которая вот эта шайка всё делала, там какие-то преступления, это остаётся вот этом вожде. То есть всё на него потом вешают, это он, что он вообще в трусы набрызгали. Да, да. Странный ца хеташ, странный ца хеташ хӀума дац. Во всём мире, у всех, только Россия рупор. Все сами себя взрывают, Америка, Израиль, там всё. А в России, видите ли, Россию взрывают только чеченцы. Это странный ца хеташ хӀума. Да, потому что они самые сильные, самые мощные. Нас-то не взрывают. Почему, конечно, мы занимаем свои мысли вниманием? Почему? Алло, ца хезо, тебя не слышно. Ау. По-моему, мы его потеряли. А чуьра мультфильм сейчас гойту разный, там, ватникши, там, я смотрел вот этот фильм, а типа американцы сами себя там взрывают. Просто один понаблюдать дича церан ватниковский, вот чисто для русского зрителя, да? До того, ца тупо, ты ничего не проверишь, там, цара юьйцу хӀуманаш юй, ничего не можешь проанализировать, не подтвердить. Ца какую-то мульку, да, рассказал тебе кто-то, и всё, ты должен в неё поверить. РЕН ТВ юьйцуш ву, Ибрахим? А? ТВ юьйцуш ву? Вообще, РУ ТВ юьйцу в целом. В Русне, ты же знаешь, что такое средства массовой информации, насколько они зацензурированы? Нету ни государственного, нету ни одного канала в Русне. Арабы, да, видишь, там, почему они в дёсна целуются? Они насаждают демократию. Кто, кто, русские? Нет, цивилизованный мир. А что им надо делать? Бербок, там, фон дер Ляйен, Как русским надо захватить их или что им делать? Демократия хила ца еза дуьнен чу. Не, они в своё время полностью отымели весь этот Восток Ближний. Вот западные страны, когда они страдали вот этим имперством, не вот этим русизмом, а чисто во всей её красе империализмом вот этим. Они полностью вверх ногами поставили и Ближний Восток, и всё. Потом назад подарили всем вот этим проживающим там бедуинам, их вот так на карте тупо линейкой прочертили, вот это твоя территория, вот это твоя, вот так поделили и отдали им назад всё. Твоего знаю, Ибрахим, демократии почему там нету сейчас? Дуьнен тӀехь насаждать еш ма ю цара. Хьан еш ю насаждать демократию? Цивилизованный мир хочет, чтобы диктатур не было. Демократия не насаждается. Демократию только как масал можно преподнести. То есть ты можешь её как пример, чтобы от него пример брали, да, вот суна еза хӀара система, хӀара ма дика ю аьлла. Только так её можно распространять. Они насаждают это как раз-таки русский мир, диктатура, потом всякие там исламисты и так далее. Там уже с насаждением идёт. ХӀара нах хьалуьйцу машина чу бухкуш, арме дӀахьежош. Это демократия. Мича? В Русне? Украина. Хьаьлла хьоьга. Да, да, вот он. Такер Карлсон, Такер Карлсон, хьажа, американец. Ма хьажа, Русня, я лучше знаю. Иза Русня вуй? Хьажа, ас йоӀ бахьа вега. Украине насильно никого не забирают. YouTube чохь гусчул хӀума юй, где там драки, стычки бывают между военкоматом и человеком. Когда у него спрашивают, полицейский спрашивает его документ, он не предъявляет документ. И вот начинается, хотя он должен его предъявить, военное положение в стране, военный патруль, работники, не, служители военкомата, с ними наряд полиции, один-два полицейских офицеров. Короче, и человеку говорят предъявить документы, он не предъявляет. Может, он диверсант, только что парашют спрятал и идёт. Насколько я знаю, в Украине, чтобы собрать, как в Русне, пушечное мясо, которое никогда оружие в руках не держало, да, там даже пулять не умеет. Просто тупо вот это мясо закидывают. Такое в Украине, насколько я знаю, не делают. Но в Украине обучают ребят, которых Это невозможно, Ибраим. Это невозможно, чтобы здесь так было. Если здесь, когда тебя призывают, минимум до фронта месяца два-три гуляют и в европейских подготовительных школах специальные базы, и по Украине их много, этих баз. Ещё советских времён, школы сержантов и так далее. Шорт ма ю уьш кхуза. Никого тут не бросают сразу. Массо школу. И что тоже можно наблюдать, цхьа дукха уьдуш вот таких, чтобы бежали там молодёжь, мужчины призывного возраста из Украины, там такого массового какого-то бегства тоже нету, цхьа беженцы бохуш. Ибрахим, да, это есть там какие-то случаи, есть там какие-то случаи, но массового такого нету там вообще. Даже то, что в Русне. Ибрахим, я, хьажал, бехк ма билла. Я сейчас поясню ситуацию здесь у нас в Украине. Вот такая она, по поводу вот этих ухилянтов. Ну, по-русски как это будет? Короче, тот, кто отмазывается от армии. Были местами такие локальные такие прецеденты, где там пару человек захотело сбежать из страны, там молодёжь, там и так далее. В основном это такие, ну, как это сказать, там, ну, айтишники, вот такие, потому что, ну, я не знаю, молодёжь боятся, не знаю. Но такого, чтобы вот как, ну, в таких масштабах, такого я здесь не видел и не слышал. Вот реально, сайн хууш долу сурт бахьана, здесь такого нету. Допустим, если взять вот в процентном соотношении, взять 100 человек, да, дӀахӀоттийча, среди них ты максимум 10-7 человек наберёшь, которые не хотели бы идти защищать родину. Это не значит, что те остальные 97 или 90, 93 или 90 человек, мечтают идти воевать. Но в данном случае варианта нету. Враг пришёл на твою землю тебя убивать, насиловать, всё, что у тебя есть, ограбить, забрать. Поэтому люди осознают, что это ихняя земля, второй у них не будет, и нормально всё. В общем, я закончил. Бандера, ссылаясь на западные СМИ, ирхве, миллионов 15-20 уехали, осознавая, что надо защищать родину, да? Азал, вот сразу, пока тебя далеко не унесло, я тебе отвечу на это, а дальше будешь говорить. Украину покинуло больше 8 миллионов людей. Это преимущественно 70-80% тире женщины, дети, старики. И люди, которые нуждаются очень качественной европейской помощи медицинской. Да, там я допускаю процентов 10-15 разных ублюдков, воришек, которые наворовали и сбежали. Есть и такие, я ничего не скажу. Но вот остальной шлак, вот этот 10-15%, может быть, там есть, я не спорю. Но остальной контингент — это женщины, дети, старики, инвалиды и больные. Всё. Типа, Шенгена здесь нагадуел, Франция. Флаг в Испании. Остап. А? Остап, Шенгена здесь ТЦК нагадуел. Боху ю Украина, ТЦК боху ю. Территориальный центр комплектования. Степана, вот, посмотри, вот это ТЦК. Конечно, я знаю, чем он занимается. Хьажа, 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 хьажа. Франция, и зударий чул а дукха боху нах украинцы. Молодой, баккхий, да, цхьа дукха да. Вуй, Линкольн, вуй, Линкольн баса, Toyota Land Cruiser, хӀун украинский номер тӀехь йолуш, Гелендваген, да, тӀехь. Къаьда дукха Франция тӀе, да? Къаьда дукха, со волчу гӀалахь где-то 200 чем-то семья ю, отдельно базы отдыха и летний, цига Ӏаш отдельно. Царна деш воду, и больше нах, больше нах дукха бу цига, зударел, сайн гина дуьйцу. Салаш, чья бы мычала, но наша тут должна была помолчать. Вай цӀа первый тӀом болуш хенахь, суна сан накъостий болуш, шорта таро йолуш, майра къонахий, блин, тӀом баьллачу хенахь, массара тӀетаӀийра, я цӀа бахка дагахь бацара, дӀайса по всей России, Казахстан. Не, вай цӀа сравнивать ма де, вай сравнивать ма де. Я просто говорю так, хьажал, не суди чужую историю, чужих Судить ца до, а дуьйцуш долу хӀума нийса дац, бас, просто. Ас дуьйцуш дерг ас, я отвечаю за свои слова, всё. Вот и зударий хӀумаш, граница до, хьалуьйш берш ги бийца, Степан, ца зударий хӀумаш борш дагӀа даггон, хьалуьйш украинский. Кхинаг дийцийша, Микола, пропаганда, юха ладугӀа дог ца да. Давай, давай. Къаллур вац шуна, ма дийцийша. Вай нохчашца сравнивать бо вообще мегар дац и нах, вообще, вай нохчий цхьа да призвать вина вац. Цига. Цхьа да призвать вина вац. А сравнивать тобой нохчий, украинцы, я просто войну, саму обстановку говорю. Я о войне говорю. Цхьа жим разная ситуация шу вай, Степан, вот, вай территория жима йолуш, подряд человек мочить еш. Да, цхьа жим кхин яр вай уже ситуация. У нас тыла не было, там ничего не было. Тыла не было, это всё понятно. Это можно рассказывать кому угодно. Я говорю за другое. У нас даже 5%, 10% тӀом беш бацара вай къонахий, по сравнению с сколько у нас их было. Аренца дӀасаболу Ӏаш баркъ. Цхьаберш Далла бу хастам, гӀо деш бара тӀемалойш, къамел доцуш. Степан, лечение. Степан, не. Бина ас тӀом. Къийса ма ло, къийса ма ло, цхьана агӀо нийса бах, Степан, иза нийса ду, но вай цхьа сравнивать дан вариант дац. ХӀинца вай хилларш буй, уьш а тоьуш бара. Даже хилларш буй, оцу гӀаскхаша дӀаеш тоъ ма тоьура, вообще, 5% бен баца. Украинцы ша вег дуьхьал ваьлчи, украинцы ша вег дуьхьал ваьлчи, да, ум дац церан совсем европейским западным оружием. Ибрахим, а вай хиллал процент тоьура оцу гӀаскхашега дӀаеш полностью, дац? Просто и дац, и ца противовес нийса ца далина иза, Степан, ну, Просто и украинцаш дика ду иза, это показательно, что не бегут, это отлично. Но потом сразу на нас это проецировать. А садим пропустить шу тему, почему вы туда перешли, чтобы там с нами сопоставлять, да? Иза цхьа тема йолича, а мы, а они бохуш, цхьа цунна деш ма дац. Просто Украина. И тема яц, Ибрахим, и тема нийса яц, аса бах. Тахана вайна тӀехь динарг дац, вайна тӀехь динарг. Чуьра нах преследовать деш, зударий, бераш дӀалоьцуш хӀума хилахь. Украина цхьаьна дац дийр дац, да, да. Нас можно сравнить, вот нашу территорию можно, ну, или нашу войну можно сравнить с Крымом, с Донецком, с Луганском. Вот насколько в Донецке, Луганске сейчас не убегли, в Крыму не убегли. Сопротивление. Да, насколько там сопротивление. Свобода, высказать, валить. Ибрахим, Ибрахим, вот это можно. Сказал, я не сравнивал. Свобода. Висталетла. Просто если сравнивать, да, как бы напрямую проецировать, то вот Крым, Донецк, Луганск, что там ещё сейчас, Мариуполь, вот это можно на нас проецировать. Кто там, короче, убег, кто не убег, кто там сопротивляется или нет. А так, в целом говорить вообще о украинцах, в целом, в общем, как государство, как народ, чётко. Просто я даже вот не ожидал, что я думал, там будет послабее ситуация. Не знаю почему, но, видимо, из-за первого вот этого в 14-м году то, что было, оно как бы обманчиво такую эту создало впечатление. Да, Путин тоже на это повёлся. Да, да, да. Ну вот во вторую вот эту вот уже русско-украинскую, тут уже чётко, украинцы очень достойно себя ведут. Ибрахим, я для того, чтобы и ты, и другие, кто не понял, чтобы поняли, что я говорил, я не сравниваю национальности, нашу и украинскую. Я сравниваю ситуацию аналогичную. Вай цхьа тӀом болуш хенахь, шорта цӀера тӀетаӀира нах законно, со цхьаьнакхетар санна, да, да. ТӀетаӀийнаш бара. Ну, цига форма, цига тоьаш бара уьш, в принципе. Ибрахим, это всё понятно. Даже во вторую войну, даже во вторую войну, вот когда город в осаде был, вообще ненужные там были люди, которые просто цхьана подвал, что аж цхьана обороняться еш, как бы позиции даже бахка ца бохуш. Потом, когда город покидали уже, из осады вот этой выходили, прорыв еш. Цу хенахь вообще ненужный, цӀена хӀуманаш йоьхна, цӀена форманаш йоьхна, как бы вот это в массовости цхьа иштта важность яцара цига. А так, что вай иштта, то, что у нас было, да, вот в первую, в частности, русско-чеченскую войну, то, что силы, которые были, этого было достаточно, чтобы вверх ногами поставить вот русских, которые пришли к нам на нашу территорию. Не туда у них в Россию пойти, да, у нас таких силёнок нет. А вот те, кто к нам пришёл, там 400 тысяч или сколько у них армия была, вот их вверх ногами поставить всё-таки силёнок хватило. Согласен, Ибрахим. Оха чохь цхьа накъосто хаттар дира, цуьнга цхьа дехар ду со, юха иштта тамашийна хаттар ма де. А ты воевал, ас дакъа лаьцна первый тӀом болуш хенахь, 31 декабря 12:30 араваьлла дакъа лаьцна хьуна ас. И иштта вопрос цхьаьнгге юха, цхьаьнгге иштта вопрос ма ло кху чохь. Не надо указывать, что мне говорить, не говорить. Ма де, ма де, на личности дехар ду, тхойзан, хьоьга дехар ду. Степанник дехар ду, он указывать деш вац со, я рекомендую тебе настоятельно, чтоб ты такие вопросы не задавал. Thank you. Thank you, dude. Да, муха дара, начали за здравие, кончили за упокой. Да нет, ну чё? Эй, цхьа питана дац, цхьа хӀума дац, дӀадовлийша, Дела. Нийса ца кхеташ хуьлу, нийса ца олуш хуьлу, не всегда мысль можно языком. Человек может не сильно владеет красноречием и так далее, может как-то неправильно там сказать, даже ударение не так ставить. Это ерунда и мелочь, хьалаэца вай вообще оьшуш дац. Вовшийн сий тӀе ца кхийттачарна дуй, остальное всё къамелаш ма дай уьш вай деш. Вайга цхьаммо ницкъ дойтуш дац хӀара. Мы делимся каждый своим мнением. По-разному уж каждый воспринимает. Не, не, Вацаров, тебе просто показалось. Тебе просто показалось. Ты всех обвинил, что все разбежались, тому подобное. Я сказал, большая часть из тех, если ты помнишь, перемотай назад, я сказал, сайн накъостий даже дуй, оха Анди дегӀ мош долуш, майралла яа меттиг йоцуш, шорта шайн возможность йолуш, нах все разъехались, все вообще исчезли, все с республики, с Грозного. Вообще сам не стремился из Москвы или откуда-то там, Дальний Восток, хьабахка дуй, шорта шайн, ну, целыми бригадами ма барий, 10-15 саг. ХӀора меттигашка, сайн бойзарш бу ас буьйцуш берш. В том числе сан бойзарш, которые также там были. ТӀом болчина тха чу цхьа да цхьана метта вахана ваций хаьа суна, бечу тӀом беш, гӀо чу, гӀо деш тхо Ӏен хир ду, тхай доккха и тайпа мел ду. ШолгӀа тӀамахь со дӀа аравелира, хьуна бакъдерг дезахь. Я уже знал, и шолгӀа тӀом а сан тӀом боций. Дела, суна примерно охчул эс нехан цӀераш а ца лаьа, уьш хӀинца боцуш бу хӀокху дуьнен чохь. ЧӀогӀа законно всю жизнь гӀарчӀ аьлла хилла кӀентий бу, ала дош доцуш. Амма бакъ ду, и тӀом баьллачу хенахь, как они себя повели некоторые, мне до сих пор это и прискорбно, и стыдно, испанский стыд у меня. Царна-м Дала гечдойла шена лахь. Я просто говорю, эцу Нальчике ваха вай, шан сийна сан тӀеетташ бомбаш йолуш. Къаьхьа де доьдучу хенахь, эцу Нальчикехь хӀора суьйранна шайн дакъа оьшуш гостиница оккупировать йина Ӏаш бара-кх цхьаболу нах. Нахана вай къоман цӀераш хьахийча, цӀе яьккхича, бовза а бовзуш дуй. Царех цхьа действительно чӀогӀа къоман кӀентий бу, къонахий бу, хӀара ду, важа ду. Вот я за таких говорил, там их много было, к сожалению. А тӀом шаберг досталось кому? Простым сельским ребятам. Это не городским понтам. Хотя городской кӀентий шорта бара цигахь тӀом беш. Сан Украине бац оза безам. Сан хьаьнга бу хаьа оза безам? Я за справедливость. Вот и всё. Я за справедливость. Всё равно украинчу оза безам алс ма бу. Ну, хилийта иштта хӀун дийр ду, кхузахь 30 шо доккхуш ву со, хӀун дийр ду ас? Правильно, гражданин Украины. О, полжизни прожить дома и полжизни здесь. Здесь, получается, на пару лет даже дольше живу. Ну, сайн мотт биц ца бина у нас. Забарш йиц ца йина у нас. Дог хийца а ца хийцина, Дала мукъалахь, хуьйцур дац. Со нохчи ву, сайн нохчийн къам деза. ХӀара дуьне сийна цӀе а яьлла, Ӏункар хӀоттахь, со нохчи хир ву, суна сайн къам дезар ду даиман. А иштта дешан вас хилчи, иза, это всё ерунда, это настолько мелочи. ХӀора дара-кх цхьана, хьо северехь или цхьана Африкехь, сой, хьой бен кхин цхьа а ца хилча дуй ши нохчи. Цхьа ваша санна хир вара-кх вай шиъ. Кхетий хьо, ши ваша санна, вернее. Иштта хуьлу аренца нохчи, ша нохчи велахь. Со чекхваьлла шуна, дистхила шу, вежарий. Дипломати лелае вай, дипломати коьрта ю. Согласен. Дипломаташ, дипломаташ кӀезиг ю вайгахь, цхьа жимма дипломаташ еза. Дипломат. Долларов, долларов. Полный долларов. Дала дипломати нохчашкахь в крови ю моьттуш ву со, бакъдерг дийцича. У нас, по-моему, это на генетике заложено. Вай оха дуьненан массарна муха дойш ду, цӀийсех долуш буй, чуть что, сразу хӀара дой, тухий, оттий, герз ду, хӀара ду, важа ду. Нет, нохчий санна толерантный, дипломатичный къам ду моьттуш вац со. Мы нормально ситуацию сперва обговариваем, нагахь санна саг кхеттехь, кхетта, ца кхеттехь, кхето. Суна кто лучше нас? Дипломатия. Лет 30 назад хьоьца цхьаьна хир вара аса бохучу хӀуманна. Тахана-м иштта дац хьуна. И вай нохчий бусулба бу бохучара, уьш буй толерантный аьлла хетий хьуна? Тахана толерантный дац вай, хьалха дара вай иштта. Тахана совсем кхин къам ду вай. Ну, со ма вац таханлера. Со хьалхалерчарех ву. Ну, хьо бусулба ца хилар ду, хьан галдаьлларг. Хьо цӀена бусулба валахь, хьо хир вацара хьуна толерантный. Ну, ладно. Не каждому ця ноша по плечу. Шапка Мономаха баьхначу нин ден, шапка мусульманина. Бусалба хила хала ду. Хьо цӀена хьайн хила ма веза бусалба валахьара. Во всём виноваты евреи и американцы бохуш лела вара хьо, дуй? Да, жиды везде виноваты. Степан. Оу. И догӀа дӀа ма ца делла. Не, не. И дӀа ма лола. ХӀуъа аьлча ма дац, догӀа кхабла. Да. ХӀун деш ву, муха ву, могушалла муха ю? Дика ву, дика ву, Дела реза хуьлда. Далла ду хастам. Дала латтайойла вайн массарна могушалла, маршо. Амин. Амин. Америка не утихает, ма бах, митингаш, за всю историю первый раз бахара цо, такое количество собрали. Где-то под 40 тысяч митинг яра против Трампа и его политики. И главное, по всей Америке. Но не такие масштабные по явке, а иштта везде, короче, возмущены. Суна гина ца гина, ца суна. Сан ма-гаттий, эца Макс вогӀур ву, цо дуьйцур ду Америка дерг хьал муха ду. Мударий, Трамп сила, США мощь. Иштта эр ду-кх вай. Она, вы не помните, какой президент сказал, какой страны? Ну, по-моему, где-то в Латинской Америке, где-то это было, там постоянно сколько-то лет беспорядки были. И когда выбор шёл, шена, после волнений, всё там, правительство все в отставку, выбор шёл, ша цхьаммо элира кандидату. Ша президент хӀоттахь, если, ну, я так понял, цхьана меттехь, ну, имеется в виду, в любом месте, в любом городе или любом селе, населённом пункте, цхьа митинг хӀуттий, шен правлением реза воцуш бу аьлла шаьш. Ну, кто недоволен его правлением, президентством. Я в тот же мгновение, короче, отставку подам. Короче. В итоге его, по-моему, избрали. Я не помню, в какой стране это было. Ну, уже он власть не отдаст. Кхечу кепара-м хезна суна. Ши стаг митинг ю аьлла вовшахкхетахь, тоьхна-тоьхна охьаатий, дӀаваккха аьлла. Иза-м хезна суна. Маршалла. Больше трёх не кучковаться. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. Степанас аьллачунна эр дара ас, президент дуй, муха хила веза? Хосе Мухика варий, мила варий? И хезна хир ву-кх вай. Уругвай вара президент хилла. И санна хила веза-кх президент дуй. До того цӀена стаг. Вуно тишка машен яра цуьнан. На берегу живёт, да? Старик такой. И воккха стаг ву, хӀинца-м дийна вац, хьалха хилла. Вообще тишка машен яра цуьнан, от охраны отказаться динера цо. Гойтуш зуда болх беш яра цунна, шена зарплата дӀалуш дара цо. И цхьа вообще тиша Ӏаш дуй. Охрана всё равно цо ца оьшу бохуш, цара ларвеш вара. Цхьа тиша мачаш текхош, цӀахь цхьа гойтуш дац цӀа хьоьгуш. Поинтересоваться де, хьовсамил президент иштта хила веза, шен къоман бала болуш волу стаг вуй. Аса дарже а вахана, и халкъ хьийза а беш, цара бахам бууш дуй, шен гергара стаг мел вахана, иза президент вац, иза тиран ву. Хосе Мухика вара, Мухика вара. Вот. Уругвай президент хилла. Уругвай хилла. Вот. Иза хила веза президент вуй. Ветеран, президент Уганды верг санна хила веза, на завтрак человечина юуш, кхетий? Вот и он президент. Хьажа, цхьа хаттар дара сан, ветеран. Вот я сейчас назову несколько президентов, а ты краткие не характеристики. Ну, короче, по каждому слову скажешь. Мубарак, президент Египта, и Саддам Хусейн, президент Ирака. И ещё один президент, не Башар Асад, а его отец был Хафиз, яра цуьнан цӀе, цхьа дага ца йогӀу суна. Его отец. Вот эти три человека, ну, они принесли пользу своим странам и своему народу. И какое у тебя к этим троим отношение? Хафиз Асад. А Иорданиниг вуьйцу, я Сириниг вуьйцу? Не, не, Сирия вара Башар. Хафиз Асад. Цара аса оценкаш елла бакъдерг аьлча суна хуур дац, хӀунда аьлча уьш шаьш хилар боцург, и къам дуй, вот, и къаьмнашна оценка елла еза, кхетий? Именно царна оценка елча, и не полный, и къаьмнаш, хӀун къаьмнаш ду дуй, вот. Царна демократия езар, ца езар, уьш хӀун нах бара, эцу къоман дуй, эцу пачхьалкхан дуй. Уьш мел верг силовым путём Ӏедале баьхкина нах бу уьш, эцу Ӏедалера уьш дӀабойла а бац. ТӀаккха эцу Ӏедалехь болчарна демократия еза а ца еза, эцу цхьанна Ӏедалехь, вайн гуш ма дай. Царна тиранаш беза. И тиранаш царна бош бу, даиман хир бош бу, а перечислить дина пачхьалкхаш юй. Цигахь, кхетий? ХӀара вацахь, цигахь кхиниг хир ву. Асад вац, кхиниг хуьлу, тахана Гилани хир ву. Кхечанхьа Мубарак меттана тахана мила варий, так, Ас-Сиси варий, мила ву? И ву. Кхетий? Цхьа Мубарак вац цигахь. Ас-Сиси. И цул хьалха важа кхиниг вара. Там разницы нету, там имена меняются, царна и цхьа тӀехӀоьттина шаьш вахтаӀийна стаг вуй, вот. Эцу Ӏаьрбашца цхьа вахтаӀийна стаг ву, цунна аьлча уьш марш ба. Мубарак ваьлча, допустим, Ас-Сиси ву. Цул хьалха Садат вара, допустим, цул хьалха Кемал вара. Мила варий? Насер варий? Насер вара церан, мила вара хилла цул хьалха? Да, да, да. Насер. Царна и нах бац, и къам дуй, и къам нормально дуй. Царна и Асадар хир бац, цара шайн харжа хоржуш стаг хуьйцу. Цунна кӀур ца кегабойту цара. 4 шо я ши срок, 8 шо хуьлу, допустим, или 12 шо хуьлу, по 6 лет. Ду, эцу халкъ бехк бу, эцу нехан бехк бац и. Это. Хьажа, ветеран, хӀинца ас бийцинарш бац, Египет, Сирия, важа, короче говоря, цигара гражданаш бац, Ӏарбой. Я с ними имел разговор, общение, гӀазкхийн мотт хууш, кхузахь доьшуш, болх беш, иштта бара уьш. В разные времена, в том числе ливийцаш бац, Муаммар Каддафи волу меттигера. Короче, все как один, они ещё до того, как и арабская весна йолаелли, до этих пор, короче, хан йолу ас юьйцуш, когда там всё у них в шоколаде было. Всё равно цу хенахь дац, ца везара-кх царна шайн правитель, и Муаммар Каддафи ца везара. Ас бах, у вас медицина, всё бесплатно, короче. Ша долу хӀума бесплатно ма ду церан Ливия, как я слышал. И там настолько, там, короче, там разные рекламные киношки гина суна про эти страны, про ту же Ливию, цхьа чӀогӀа разрекламировать. Кхуза веанчу хенахь вообще реклама яра цуьнан чӀогӀа. Он же в Киеве был, шен шатриш дӀа а хӀоттийна, в центре Киева. Короче, все вот эти арабские страны, все на своих правителей были недовольны, называли их палачами и убийцами. Да. Цигахь хӀун ду, жа дуй, жа. Бывает гражданское общество, адам долуш. А бывает гражданское общество, понятие гражданина, права, гражданские права, ши адамийн бакъонаш, цхьа бала йоцуш, цхьа лай хила гӀерта, цхьа жа дуй, жа. Сирехь жа, Иракехь жа, ах царна цхьа у веза царна. Вот и цара ах у волу-кх царна, и дола деш стаг вуй, и вахьа и жа дац. А нормально пачхьалкхехь шайна цара шайн шай хоржу. Шайн цхьа понятие гражданина бохург дуй, ара Ӏарбийн паччахь цхьа хьайн хӀун ду хууш бац. Ах Нохчийчуьра дӀайоккхуш ю и, гане, маршо бохург дарий вай? И де дош дӀадоккхуш ду вай, маршо хила боху дӀадоккху, кениг даккха, маршо, марша пачхьалкх боху дӀадоккху. Цунца мел йолу ма, марша волу боху меттан салам дуьллу, марша пачхьалкх боху халифат дуьллу. И мел ду-м ша нохчийн хӀумаш подменять деш, вайх жа деш ду. Маьрша нах хилла вай. Вайна и хӀокхара хӀиттош бу Асадар санна, нах вайна хилла бац дӀа ца бахалуш дуй вай, хӀунда аьлча вайна хууш хилла цхьаъ хӀоттийча дӀаваккхалур воций. ХӀунда аьлча цо шен го кечбой, шен го жӀаьлеш гулдой, и жа дуй, держать дой жӀаьлешца. Нохчашна и хууш, и хӀумаш вай ца леладайтина. ХӀетте, цундела эцу пачхьалкхашкахь гражданское общество яц цигахь, жа ду и. Цига шайн бакъо хӀун ю царна, мила ю, уьш лайш бу вахьтиэш. ХӀунда аьлча цигахь аьлла ду, мила хӀоттийний тумсос баллара, ницкъаш Ӏедал хьадаьккхиний тумсо ша ма баха. А цигахь цхьа я йо, Асадар, Саддамар Ӏедал хьадоккху, Ас-Сисияр. Ах ду, Ливехь муха ву и, хӀун яра и? ХӀоьттина, йисира-кх суна и, восточный аьлла, Триполи йолу, Триполи аьлча важа. Восточный Бенгази йолу аьлла вара. Это юм шуьца Ӏедде йо, генералш, до Суданехь санна генералш Ӏедде йо, цара и жа дуй и, кхаъ царна, и жа вахьа дой, и жӀаьлеш дуй, гол дой, и жӀаьлешца и жа латтадо цара. Цундела ва гражданское общество ю и, шайн бакъонаш ларъеш, сабар дел, о, хьо хаьржина вуй, так, цхьа срок йо, диъ шо, хьо дика валахь, шолгӀа срокан оха вуьтур ву хьуна аьлла, кхин хьо ца хоржу, хӀунда аьлча кхечуьнан бакъо ю цига ваха. Хьуна ши шо делли, ши срок елли, воккха беш, хӀара паччахь хьуна кхоьллина ма яц вай. КхидӀа, кхиниг ву, кхечуьнан ваха бакъо ма ю, ши срок хьада яьлла, хьо дика валахь, шина срокехь вуьту, хьо дика а волуш, эцу пачхьалкхех кхин ву, хьо санна кхин ван волчу пачхьалкхех тиш ду эцу пачхьалкх. Эцу кхечуьнан бакъо ю-кх цара. Цундела жа дуй, и долчехьа, Саддамар бойр бу, Асадар бойр бу, Ас-Сисияр болу, кхетий? Вот иштта положение го-кх суна. И адам дуй общество, царах тасадела. Саддам дӀаваьлла, но жа хиллийтар цигахь хӀун хилла? Жа дуй цига хиллийтар, и къу дӀаваьлча хӀун хилла? Сирияхь и жа хиллийтар, Асад дӀаваьлча хӀун хилла? Иштта кхечанхьа хӀун хилла? Жа дуй хиллийтар? Жа дуй, адам дац, жа дуй. Кхетий, акха хӀумаш. Ну да, худоба. Да, нийса ба, нийса ба. Ну, а бакъ дуй цига Ливия при Муаммаре Каддафи, что эцу чохь дуьйцуш дерг, ну, новаш бац, эцу кинош яц документалкаш, что там всё бесплатно было, коммуналка яцар, цхьа хӀума яцар. Да, бензин, бакъ ду. Да? Показывают, как у нас дома показывают кино. А, всё, я понял. Церан население дукха ца хилла церан. Там, эцхенам, до 4 миллионов. Там больше населения не было. А цунна, эцу нефть дуй церан, долу хӀумане хьаьжча, цунна и миллион, даже 4 не было, 3900 дуй те иштта хилла кхин население. ХӀинца цунна долу нефть хӀума цунга хьаьжча, иза вуно дика, шен, цунна хӀун ду и население кхаба иза? Цунна возможность, я понимаю, до Алжире ма ду, нефть, газ хӀума ю. Но население там побольше уже. Хьуна кӀезиг хилча, до Катаре муха газ ю, кхаба аьтта бу. Катаре эцу газ, допустим, иштта 50 миллион балахьара хала хир дара. Цундела цунга иштта кхаббелла, но он мог бы эцу Россина тӀехьа а ца хӀуттуш, нормально дӀалеллехьара ба, иза Ӏедалехь вуьсур вара кхин ма и тӀемаш ца беш, теракт ца еш хӀума хиллехьара ба иза. Адам кхин дика Ӏаш хир дара. Но цо вахьтаӀийна латтийна адам. Дика Ӏаш бала хир ду уьш, но вахьтаӀийна латтийна цо. Дика Ӏа йиш йолуш, вахьтаӀийна а волуш. Ветеран, а хӀинца, вот только что в голову мне мою пустую брело. А, допустим, сегодняшняя Чечня, она же тоже может жить чуть ли это и не работать, просто дома сидеть, говорит, марш вехш. Если исходить из того... Вай до, дика хӀума дац хьуна, вай до, Нефть дуй, лам чохь вай ду. Минерал, железо дуй, хӀара бу иза дика хӀума дац, цхьаммо вай кхобур дац, вай не, не, не. Ветеран, я не про это, ты не дослушал. Иштта Москвано 370 миллиардов хӀора шарахь хьалуш хилча, то, я думаю, должно хватить на всех. Ты что думаешь? Раздели, раздели, узнаешь. Чё, не хватит? Раздели, узнаешь. А чё, не хватит, да? На год на республику. Не хватит. Нах болх ца беш, къа ца хьоьгуш, хӀума ца деш. Ма цхьа кхабалур вац хӀуъа хилча дуй, цара 10 миллиард делчий доллар, 20 миллиард делчий дуй. Эте. Адам хӀума ца деш, адам Ӏовдал долуш, дебилаш долуш. Хьуна хӀуъа элчий хьо дебил елла, хьуна ваха хуур ма дац. Хьайн долу-манца ваха дезаш ма ду хьуна. Хьайн долу-м дуй, цунца выкручиваться дац. Деша деза, кхин хӀума дан деза. Эте, туризм развивать деза, допустим, бахам бац, а туризм. Бахам бац, а кхин хӀума дац, туризм развивать дан, кхин хӀума ду, хьайн мел йолу агӀор, но нету, хьекъал долуш нах деза. Эте. Да, кхетий со, Ибрахим, я понял, Ибрахим, бас, ветеран. У тебя, короче, на всё есть ответ. Сейчас я тебя в угол загоню, бянчу, своим вопросом. Хьажал, вот у нас дома, в Чечне, уже коммерсанты настолько оборзели, что скупают земли, это пастбища, которые были, села, там коров держат, бычков, телят и так далее. Эти бизнесмены набрались наглости, хитрыми путями выкупают земли, что у сёл негде скот выпасать. Понимаешь, вот как вот тут понять, как, что можно тут сделать такого, чтобы этим бизнесменам не продавали эти земли, чтобы люди могли спокойно выпасать свои эти, как их, коров, бычков, баранов и так далее. Потому что это очень сильная проблема на сегодняшний день, насколько я слышу и вижу. Тахана муха ду, со Ӏедалехь вуй, аса сайниг префект хӀотто, префекто шенаш ярташкахь хӀиттабо, ярташкахь хӀун ду, тӀаккха до лакхахь болчарна хӀун деза, цигахь я микаш яцахь заправка йоьллийта, хиза заправка йоьллийта. Нет, сабар дел, ала деза. Заправок у нас хватает. Заправкаш йош ю. Заправка мича-мичана я йиш яц. А хӀун дай? Вайна къоман оьшуш долу хӀуманна, вот ты вложи эти деньги туда, заправок у нас хватает. Ну, хьо до того я лууш вуй, значит, мы тебя лишними налоги обложим, а лакхчун выгода. Кхин хӀума лаха. Это, ну, заправкаш еш мел еш веш, муьлш ма хууш ма ду вайна. Иза хьан нах кара а дерзийна, гой хьуна, иза хала латта дац, юьрта латта хала хене болуш болу. Цхьаволу стагана шена латта цӀенош дан кусок ца яккхало, 10 соти ца яккхало, шуьгара хьайохар ю шуна, хӀара ду шуна, важа ду боху шуна, даиман уьш кхераваш бу. Я те, кехат ца даха бохуш. Эцу стеган кехаташ даха, ахча а дац. Пекъар вуй. Цуьнгара участок дӀайоккху бух боьттинехь. Вукхунна ахча ду. Цунна дапполи 30-40 соток заправке хӀу я дӀалокху цунна. Но и мила ву хьажа? Эцу Ӏедалехь ву, цунна соответственно Ӏедалехь хилира ахча ду и ла хуьлу, цуьнга заправка ялло, цунна 10 заправка хуьлу, кхин хӀумаш хуьлу. Он эцу Ӏедална уллехь ву и. Хетий? ХӀара пекъар вуй, цунна кехаташ дац олий, я цунна я им луш яц участок, я яц уже. Цхьа нах кара а берзина хӀара махка вуй. Вот. Харцо, ну, гражданский общество. Я понял. Нохчийн юкъе хьалха муха хилла? Хьалха. Хотя адам кӀезиг долчу, латташ долчу. А цхьана меттехь латта хьалоцуш дуй до, бух важа латта хьан дӀахеца дезаш хилла. Хетий, хьалха. Хьалха хӀокху эццахь летучул, хӀара хьалоцуш делахь, важа дӀахеца дезаш хилла. Иштта хилла вайн юкъе хӀумаш дуй? Ага. Ветеран, эцнал кхийтар со, хьажал, цхьа хаттар дара сайн цхьа, и заправкаш хьахийна, аса уьш вообще хьахийна яцара, но ты сказал про заправки, я вдруг вспомнил. Кхузахь Украинехь муха ду аьлча, цхьана юрт уллехь или на трассе цхьа заправка хуьлу. Короче, там, где заправка, на какой территории громады она находится, громад боху ду, ну, юрт, короче, вот живут, село или там район, вот где вот эта заправка находится, цигара сельради, короче говоря, вот эта заправочная компания, Будь это BP, British Petroleum или там ещё какой-нибудь там, без разницы. Они должны хӀора баттахь отчисляют вот этому селу, вот этой громаде, ну, голосу, громада муха хетаро. Короче, нах бац юьртахь шайн Ӏаш болу, два-три села, вот этот район, дуьйцу шайн район. И, короче, на ихнюю сельраду отправляют, перечисляют на ихний счёт деньги. Потом вот эти хозяева этих заправок, специально у них там выведены разные мероприятия, и когда необходимость есть там дорогу построить, там что-то ещё сделать для людей, вот эти фирмы крупные, короче, та фирма, которая заправка находится там, они очень сильно выделяют деньги и участвуют, короче, в быту вот этих людей, которые в этих сёлах живут, где у них заправки и так далее. Интересно, у нас дома есть такое? Потому что у нас дома, говорят, тоже много заправок, я уже давно не был. Короче, каждая заправка поддерживает там, где она это, находится, местное население, эти сёла и так далее. Юрт латтадой ахчана, юьртан, юьртахь цхьа бюджет хила ма еза, юьрт хӀумаш кхочушдан. ХӀунда гӀалара кхочур дац, кхочур дац, хӀун кхочур ю, цигахь бууш хилча, допустим, бац, хӀун кхочур. Юьртахь шен бюджет, юьрт хӀумаш кхочуш неӀ табан безахь, кхин хӀума далахь, юьрта шен цхьа бюджет. Ах, значит, эцу заправкан далахь, кхечу хӀуман далахь, цу тӀера цхьа процент ю, важа гӀала дӀагӀур ду, но цхьа процент кхаьчна, юьрт кхача ма езий, эцу юьрта цхьа бюджет хила ма езий. Но вай дан ма даций, цу тӀе а вахана, и ахча аьлла ваьлла муьлх массара до, еха тапча оьлланчера ма е, мел йолу ма дер ю-кх. Яц аьлла вай. Хотел бы я на этого героя посмотреть, ба, с его возмущённым требованием десятину от заправки отдавать. Шелвин, охьавиллар, сразу. Да, понятно. Но вообще, это нормально, когда в нормальной стране бизнес, если у них завод находится в каком-то районе, то этот завод поддерживает и финансово, и всячески участвует в жизни вот этих граждан, на чьей земле у них завод. В виде даже, что они на работу людей и так далее. Не забываем. Я хозяин, я за рулём. Бандера. Жимма кино хьажий хьо? Жимма кино гиний хьуна? Да, гина суна, «Пой, Джимми», нет, да, на гуьйсех. Уьш тхуна, иштта хьажа ма хьажа, цуьнга хьажий. Тайла ницкъ хьажийтина со цуьнга, хьуна бохург дийца. Вообще индийский кино гичи хезчи мегаш вац со. Да, дош дац, да, цхьа индийский кино еш вер вацар тен бохуш, я английский шайла кинош йийца, жимма кино ца йийца, сама. Это мичахь яьккхина ю хаьий хьуна индийский кино, жимма? А, суна тенга Мадрасехь ца яьккхина? Таджикистанехь яьккхина ю. Таджикистанехь, хьий? А. «Али-Баба 40 разбойников» яьккхиний хаьа суна Таджикистанехь, потому что там совместно Советский Союз йолуш хенахь, индийский кино, Болливуд и советский Таджикистан фильм. Цхьаьна сотрудничать деш. «Али-Баба 40 разбойников» там снимали. «Танцор диско» яьккхина хир ю цигахь. Неудивительно. Может быть. Только где они в Таджикистане вот это всё брали, вот эту музыку? Кстати, вот. Ну-ка, дукха болу артист, ша берш таджикаш бу-кх уьш. Да. Вот молодцы, молодцы. Вай гӀала Ӏийна ма ву хьо, вуй? Да. Оцу гӀалойн цхьа индианкаш деша баьхкина, хьуьйла, минутка 12-шка олура-кх вай цунах, самый первый яккхий этажаш, автостанци йолчохь, 12-шка йолчохь яра цхьа общежитие, дагайогӀу? Да. Ну, А? Я туда не ходил, но знаю, что было. Ну вот, общежитие чу баьхкина бара уьш, деша баьхкина студенташ бац, индианкаш бу аьлла. ТӀаккха кино чохь чӀогӀа хаза ма буй уьш, Зита-Гита чохь, и там. Брат. А? Ташаббих хилла хили, ну что, хотели увидеть. Дела, Дела, да, дер уьш гича алан Дела йоза ма вайла. Дала дуьнен тӀе цул ирча къам, Дала дуьнен тӀе къоьллиний те аьлла. Схьа царна юкъахь цхьа тӀехьаьжжина цхьа ца ву, цхьа жиммала дагум догӀур дацар те аьлла. Давай, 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 давай. Эц и дахкинчул да, оцу индийский кино чам беларх са. ТӀаккха цунна эбж бу. Аса нуьцкъа хьажийтаро, бодаг дис. Ла, ла, во, метка яцар уже. Все смотрели, и мне пришлось. Клуб яра Мичурин посёлке, цхьа, олу цунах, цхьа летний клуб олу-кх вай цунах. Оцу клубе яьнера и кино, Джимми кино яц иза. ТӀаккха тхо иза тхойна тӀе дича товла хьаладовлий, хьовсар чу ваха, билет а дезар, тӀаккха билет ца каждый ден цу чохь летам баь кино крутить еш яцар. ТӀаккха зударий вай, ша болу зударий гулло, зударий хиларх цу кино хьовсий. Ара болчарна цара обсуждать деш, Дала мукъ лахь, юха билет кхана предупредить дина, ас ейтар ма яц цу нана олий. Юха жолгӀазна билет иза, Джимми, хьан ма еза лаьа гитара, ма ло лаьа хьайн нениг олий, мохь бет, да, да. ХӀинца шаьш мохь тоьхна, спасибо лур бу моьш, да то, иштта хьекъал дара цу хенахь, всё равно. Ну, эмоциональные были. Внушительные, эмоциональные были, поэтому так. Да, да, ча, хӀинца ас телевизор чу хьагош дерг хӀинца царна, хӀинца вайна санна, хӀинца телевизор юкъа, сар ду-кх, важа ду-кх аьлла болу кхетам буй, хьабаза барх адамна, цу заман чохь, даже ас юьйцуш йолу хан, гена хан ма яц, ну, примерно, ну, 40 лет хьалха ду-кх иза, цу вайна, 10-15 шо долу хан ю-кх сан иза. Иштта хьекъал дара-кх, тахана муха ду хӀинца, Къуръано вагор ву хьо бохуш, хӀинца тӀера цхьа хӀума хилахь вагор ву хьо бохуш долу вай муха теша оцу хӀуманах? Иштта хӀинца оцу чохь предупредить дича, хӀинца и кӀелхьарвер ву аьлла ша мохь тоьхна, хӀинца ша кӀелхьарвер ву олий ша, оццул таро яцахь, шолгӀачу дийнахь кино боьлхура-кх и цу нана кӀелхьараяккха, ток ца тухуьйтуш цунна. А хьуна, гитара бан. Хьуна, вай цӀахь вообще, чтоб ты понимал, может, ты и знаешь, вай цӀахь мел дукха яра, хаьий хьуна, и открытый кинотеатр. Сейчас под открытым небом. Но самый сан любимый меттиг муьлханиг яра, хаьий хьуна, и Бродвей олу меттиг яц, Исамбаева олу цунах, от театра иштта охьавоьдуш. Спорттовары туька яц. ДагайогӀу хьуна Грозный? Дера йогӀу, дера йогӀу. Цига хьалакхиъна ма ву со. Второй школа юххьара. ДагайогӀу хьуна. Диетический столовый, спорттовары туька цхьаьна яра-кх в одном доме. Йо, йо, второй школа юххьара, второй школа йолчу урмехь яра. Напротив, прям по этому Исамбаеву нынешнему. Нийса спорттовар, спортивный магазин хьалха, напротив, короче, летний кинотеатр яра, под девятиэтажкой прямо. О, ма чӀогӀа меттиг яра, короче. Ва, столько воспоминаний. Олимпийский яц вай, олимпийский. ХӀинца маьждиг дина-кх цара цу меттехь. Цу меттехь яра летний, тоже йоккха летний кинотеатр яра иза, ну, под открытым небом, летний клуб олу цунах. Да. Цигахь яра. Дукха яра вай уьш, да, действительно, дукха яра. Любой, хила школьный подругаш оьций воьдура ву со кинотеатре. На последний сеанс. Со со школы. Цу хенахь вай хила болу ларам, зудберица хила болу ларам. ХӀинца суна, тхайн одноклассникаш яц, никогда вовшан одноклассникаш царна тхан яа яцара, бакъдерг аьлча, тхан нохчий кӀезиг ма бари, дари, хӀинца класс чохь, у нас мало было, если 10 человек, 15 человек в классе, нохчий, 45 человек класс чуьра, ца суна муха яра. Тхо долчарна зуда Мичуринехь хила йолу. То же самое, по 40, 45 человек. Там пять-шесть человек только чеченцев. Хуьлура цкъа цкъа классехь одноклассницаш йолу положение йолуш, цкъа цхьа муха дара, цхьа безаман къамел дуй, цхьа вовшашна цхьа вот ирахь латтар бохуш долу хӀума, и хӀумаш абсолютно дацара, даже хӀинца параллельный классерниг даже хӀинца йоӀ царна ирахь лаьттачу хенахь, обязательно классера йоӀа, кӀанта, примерно, дӀа а хӀоьттина, цу шина тӀехь, цу шина юххехь лаьтташ хуьлура тхан. Ма чӀогӀа гӀиллакх дара тхан. Всё равно цу хенахь лелийнарг, хӀинца вешан, йишан ма кхета, ма шайгахара ма гош ву, примерно. Цу хенахь одноклассницаш царна иштта дара, хӀинца олу, хӀинца цхьа, хӀинца ховшах ма кхетий, одноклассникаш иштта ховшах кхаьчча. Хьалела доккха хӀума ду-кх, цхьа одноклассница дац, одноклассникиг ца яха-кх олий, да, цхьа кӀентий йолу, Ӏажа оццул дика йолу, хьо яло хьекъал ца кхечара олий, хӀинца йолу политика ма юй, коьртачу всё равно ега. Цу хенахь ма эхь дара-кх даже, одноклассницаца цхьаьна цхьа иштта дӀахьажа, примерно, уже поздно пить боржоми, поздно пить боржоми. Шен хенахь дан дезаш долу хӀума ца дича, пайда бац цунах. Не, хьаьжкъа, шериш. Дохко ца ваьлла, хӀунда аьлча тахана дийца, кхетам бала, всё равно цхьа человеческий хӀума дисна и бахьана долуш, вуьш дуьсур ма дацара иза. Адамалла дисна. Олу иштта цу хенахь вай хӀинца санна галдевлла, вай хьалакхуьуш йолу молодёжь санна галдевлла делахьара, дӀадаьлла дара-кх иза. ХӀинца вай дейша йоӀ ю, Урус-Мартановский районехь шица цу телефон тоьхна, цуьнан связехь вара со, дӀадуьйцуш, хьадуьйцуш. Цо боху, шен чохь долу, шен марвешин бераш дац. ХӀинца уже, уьш уже, представь, цӀахь уже, там, девешин йоӀан мара ма кхетий, чуьра ара ма ялий бохуш долу хӀумаш уже ду боху шуна хӀумаш вай цӀахь. Суна хезна, Мичуринехь гинера суна. Вообще, Белла, кху чохь постоянно дуьйцучу хенахь, да, ну, я так серьёзно не воспринимал это. ХӀинца вай цӀахь и хӀума юкъадаьлла делахь, у меня вообще слов нету. Я не знаю, что с нашим народом. Юкъаваьлла вара, Степан. Цунна мара кхета мегаш дац боху, и дика хӀума дац, ларт дац боху, тамашийна хӀума ду, но и яло мега лартӀах ду боху, и ду вообще тамашийна хӀума. Цунна мара кхетар дика хӀума дац, гӀиллакхех дац, но и ялаяр, и нормально ду бахар, вообще тамашийна хӀума ду, до того хӀара хӀумаш подбинуть дина-кх вайна тӀа. Цунна мара эхкар лартӀах дац, но и ялаяр лартӀах ду бохуш, иштта хӀуманна нохчийн хӀума хуьйцуш ду, юкъа, в корне хуьйцуш нохчийн хӀума, хьовсийша. Цунна клевать деш волу стаг уже нохчи хир вац суна, цунах тахана валах. Тахана яхье нохчи хир яц суна. Мага деш волу стаг вуй, хӀа, бохуш, мегаш ду бохуш волу стаг уже нохчи вац. Цунах тӀехь нохчи воций иштта къасто дезаш, хьо мегаш дуй? Ду, хьо нохчи вац суна, всё. Кхин цхьа кхо-диъ вопрос вайш, 100 вопрос стагана дала дезаш дац, диъ кхин вопрос, важный долу диъ кхин вопрос, хьуна, хӀара хьуна муха хета, сабар, ма-дарра хьаэр ду ахь. Хьуна мегий хӀара хӀумаш? Я даже про это не подумал. Вайна хьегӀаниг ас эр ду, сайн нанас кхиочу хенахь, сайн нанас бина болу хьегӀам эр ду ас. Вешин, йишин кер юкъа йиллина а йолуш мара кхета мегаш дара, хӀунда аьлча хьан ма юй хьан йиша, девешин йоӀ хуьлу, хьан дейишин йоӀ хуьлу, ненайишин йоӀ юй, иза кер юкъа юй, оцу кер юкъа йиллина а йолуш, иштта аьлла мара кхета мегаш дара. Накъостий зуда хуьлу иза, я накъостий йиша хуьлу иза, всё равно хьо веача хазахетий, хьуна мара ма кхетий зудабер тӀехь, вай иштта кхиъна ду-кх вай. Кер юкъа ерзина йолуш, хӀинца, ну, как бы, хӀинца хьуна куьйгаца гайча ма ду, хӀинца хьуна кхета хир ву-кх ас боху, кер юкъа йолу мегаш яра хьайниг. Иштта кер юкъа йолу, иштта мара кхета мегаш вара хьо цунна. Кхега кер юкъа ерза а йой, иштта оьзда мара кхеталахь олу, иштта кхетам бара, суна беллиг буй, сан нана суна белла болу кхетам, иштта оцунца нисбина бара. КхидӀа дерг дас могуьйтур дац хьуна бохуш хӀумаш дара, ша аьллиг, дас могуьйтур дац олу, кхерам бора, тхан Дела добрый, оказывается, адам ца хиллера. Суна тхан нанас вуьйцучу хенахь, суна моьттара, цо къаьхьа де, соьгара цхьа хӀума деш, со вен цо дӀавоккхур ву аьлла, стопроцентно уверенно вара со. Ну, тахана нана яц сан, да волуш ву сан, до того добрый адам хиллера, иза шен жизнехь цӀа тоьхна суна тхан дас. Иза хӀунда тоьхна, цхьана воккхачу стага, ну, тхан ден хеннара ву-кх и цу хенахь. КетӀа бӀаьршлахь деш, араваьлла, мийра тоьхнийра цо суна, чӀогӀа а ца туьйра, я гӀитта кхузара аьлла, иза мийра тоьхнийра цо, сайн оьгӀазвахана, цӀа а вахана тхайн дега. Иштта, иштта положение ю, иштта цо мийра туьйра суна аьлча. И метте оторвать вира со, тхан дас просто так ца тоьхна, хьоьгара цхьаъ даьлла доцуш, ахь бӀаралахь динера аьлла, хьуна тухур яцара, хӀун дара ахь, хӀун ду ахь лелийнарг, хӀун ду ахь, хӀун аьлла оьгӀазвахийтинера ахь бохуш, оторвать вира-кх со. А тахана шина вешин, ахь вешин беран тоьхча, нус а хьоьх лата, хьан ваша а хьоьх лата кийча ду тахана бераш дийнахь, ма чӀогӀа барт бу хьуна. И вообще опасная ситуация, слушай, ахьа вуьйцу. Бераш, бераш. Хьо цӀахь хиларш, хьо дика хан ю хьуна иза, хьо тахана шина вешин бераш, нес хуьлу иза, цхьа мо дан, туа човгӀа тахана хьан вешин бер ду аьлла, ахь човгӀа, и нус хьуна жӀаьла санна дуьхьал йолуш меттиг нисло хьуна, ваша жӀаьла санна дуьхьал волу хийла. О, Ӏавдал хьекъал ца хилар ду-кх цунах, хӀун дер ду цунна? Ӏавдал ю-кх иза. Ду дер, дер дуй, дер дуй, но тем не менее, цӀенна, тахана хьо ислам динан хьо левойтуш, хьо лекхаш Ӏуьйдан вуьйр ву хьуна цо. Понятно. В общем, мне понравилось то, что ты сказал. Вернее, ветеран аьлларг дуй, то, что он заметил, это что-то мне в голову не приходило даже. Со сайн шича ваша кхечаьрца, не то что нус, шича, сайн накъостий, сайн нус лора, сайн жимагӀо йиш санна лора-кх сайн накъостий хӀусамнана. У меня другого отношения к ним не может быть. Ты мужчина, не может быть. Мара а кхетта, даиман мара кхеташ, и суна-м цхьа ма чӀогӀа пайда боцуш доккхуш ду. Они чё, арабы судят по себе и нам предлагают, навязывают. Вай нохчийн Ӏедал дӀалелича дойла вай. Я вообще в крайней степени возмущён. Но ветеранас ма-аллара, хӀинца мара кхета мегаш дац ши шича. А кхана Ӏуьйранна и дола яккха мегаш ду. Дуй, дуй, а? Ма оьзда дуй, ма хаза дуй иза. Да вообще бред, вообще, суна цхьа, это каким нохчи надо быть, чтоб такое принимать вообще? Ему надо срочно ДНК сделать, провериться, нохчи вуй те, со нагахь санна, если для меня это нормально, я Ӏарбош бохуш дерг тӀелоцуш дерг. Это ихний законы, ихний обычаи. Цхьа абсолютно с религией связанного ма дац, они просто это ихний, ну, устав ихней жизни, ихний адаты, ихний эти. Вай нохчашца догӀуш хӀума дац, соьга хаьттича, по крайней мере. Я вообще не понимаю, как такое вообще, как мы докатились до такого. Всю жизнь вовшийн мара а кхетта, де дика а дина, суьйре дика а йина. Валлахь, ца, сон. Онда ма, чӀогӀа холчахьана бу уьш, валлахь, бу. Дала бойла уьш, вай коча ма гӀо баьхкина, Ӏарбой кхиберш. Дала дикан кочара бойла уьш вайна. Амин. Веза воккхун Дела. Билеташ ца доьхкина космос кинотеатр, юбилейна билеташ духкуш боху ца бина. Космосе а доьхкина, цирке а доьхкина, юбилейне а доьхкина, Родин кинотеатре. Короче, да, было дело. А где ещё? Вовшин гича вовза ме, где 12 лет заработать деньги? Ас мел духу 25 копеек. Родине ай, эци ай 25 копеек дьор. Космос, юбилейный, самый есть кинотеатр, юбилейный. Юбилейный, самый 40 копеек, навар, юбилейный, навар самый лучший был. Да, да, потому что ты там мог за 40 копеек купить и за рубль 20 продать. Йоккха кинотеатр, чохь, ша цирк санна, всё равно чохь кафетериш, мафетериш йолуш, йоккха кинотеатр ма яра иза. А кхин хӀун дара, хьан, хьан студенташ бац, мне тогда было лет 10-11, студенташ бац, нефтяной, Чигаур, иштта, короче, гӀазкхи парочки, нохчий, гӀазкхи йоӀ хуьлуш, иштта кино хьабаьхкина. Не то, что там сразу йоӀ, кӀант ма аьлла, что они за руки, не, вай цӀахь хӀумаш дацара, даже гӀазкхи за руки не ходили. Иштта хьадогӀу, но я вижу, что билетов нету в кассе, мы уже с кассирами на пару работаем. Там, по-моему, девять касс было в юбилейном. Цхьа, короче, премьер, цхьа кино иностранный. О, и билета уже нету, потому что со санца и тех беспризорников и у каждого в кармане минимум по 30, по 40 билетов. А в кассе нету билетов. И мы тут, короче, вычисляем вот этих студентов, парами которые пришли. Билет деза шу. Бечар бохуш, иштта Ӏела сан цӀе, Межевин посёлке тоже постоянно юбилейный билет, стабильно. А сон ши дагбогӀур бацал, я сейчас уже, мне уже сколько лет. Короче, хӀун яра сар. И студент, а юста озой, короче, цо, короче, билета 50 копеек йоьху, короче. А он с девушкой. И тут уже по полной программе начинаешь его обрабатывать, короче. За 3 рубля, короче, ши билет дӀалур-кх ас. За рубль эцдол. И 1 рубль уходил в кассу кассирши, 1 рубль мне оставался. Иштта барт бара-кх сан. Юбилейно обычно простые билеты там 40-60 копеек там стоили. Да, самое дорогое. Да, в зависимости, какой прокат привезли, какой фильм. Нет, там серии, две серии, если она добавлялась, как бы, если одна серия, да, одна цена была. Индийский кино, конечно, вообще катастрофа была. Ава, ава, на 3 часа. Кинотеатре 10 копеек бен ма ца доьгӀира цига билет. Да, да, да. Самый навар Юность кинотеатр, 18 школан дуьхьал хиллиг яри. Новый на Гюся. Юьйцу хьалхалерга Ленин памятник йолчу цхьа подвал санна, цхьа жимма яри. Жимма яр вообще цхьа буцка санна. А, яр. Кавитер тоже, тӀехула кавитер. Юха уже лер сехьара 18 школе, и волчунах, и Юность кинотеатре, уьш почти цхьана шарахь йовлар ма яц цунна, уьш они как бы вместе закончились, они. Да, да, да. Да. Суна юбилейный кинотеатр йо хан дагайогӀура ма ю гӀалахь, суна-м дагадогӀу и даже, хьайоьллуш открытие йолуш дагадогӀу суна. Дера йо, дера йо, дера йо, дика дагайогӀу. Цунна гена долчу заброшенный цӀено дагадогӀу, его так и не могли достроить ещё, со жима бер долуш дуьйна, там 12 или 14 этажей напротив Министерства внутренних дел, не, напротив КГБ. ЖД вокзале сразу выезжаешь, когда сразу дом там был. Напротив, короче, дага ца хаьа суна, ну, юбилейный йолчу хьо тӀех ма ваьлла, хьо направо чу висча, с левой стороны цхьа долин, оцу МВД, КГБ яр, юха МВД яр, цхьа подряд хьадайогӀуш яр-кх уьш. Да, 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 да. Уьш юьйцу ахь? Ну, они там это построили, а дом был там построен специально для работников КГБ и для этих ментов. 12 или 14 этажей. Коробка стояла, и потому что он начал очень серьёзную осадку давать, этот дом. И, короче, его должны были разобрать. Но его 20 с лишним, 30 лет он стоял, цхьа хӀума ца деш. И закончить нельзя, и не разбирают. Это там столько кирпичей, столько бетона было. Ну и дом-то просто, я не знаю, как его, ты не помнишь. Помню, помню, иштта дера дага ма йогӀу. ХӀара дагайогӀу хӀара здание, умрём, но не сдадим бохуш, цхьа тӀехь кора тӀехь яз а дина, стройбат строить еш, Родин кинотеатрин против, хӀинца йоккха торгово-развлекательный центр йолуш, чӀогӀа яккха движение, на хӀинца баьлча, даьттина яц. Дера дагайогӀу, сабар де. И дагайогӀу суна, да. И ма яра заброшенный, сколько минутки хьалавоьдуш с правой стороны цхьа сооружение яра. Его стройбат строил, так и не достроил, там цхьа миллион дембелей ушло. А цунах ца йинера, тӀаьхьа умрём, но не сдадим аьлла, тӀаьхьа яздина, да, тӀаьхьа яздина, да, да. Я и что-то подшутил там, да, было такое. А чё, его закончили, что ли, этот дом? А, йоккха торговый центр, развлекательный, вот чу а да, чум дац, это йоккха торговый центр. Со напротив хилла зданеш ванах делин, Родин кинотеатр царна лаьтташ хилла, царех хӀун олура, ванах делин, те иттелла. Тоже чохь хӀумаш доьгуш, иштта йолуш. Дом быта, дом быта. А, дом быта, вот, вот, вот. Да. Оцу меттехь то же самое, йоккха развлекательный комплекс ю, цунах развлекательный, товар, хӀумаш юхкуш, там, движение цунах и развлекательный комплекс дукха ю вай, только разница хӀун ю хаьа хьуна? Хьуна Нальчике вахана, такси лаьцна, хьайн бераш царна, такси лаьцна, Нальчике вахана, Нальчике хьайн хаза доьзална, аз хуьлу шашлык яош, хьайн са а кхера, аз Нальчике, сарахь хьайн газель тӀехь, хьо цӀа веача, бухахь ахча дуьсур ду хьуна, Ну, хьо оцу развлекательный комплекс чу, хьо тахана вайнин ма ю уьш, вай доьзалан, вайн бала болуш вайнин ма ю уьш. Хьо цу чу воьди, ты максимум там 3-4 часа ты выкинешь, максимум, минимум ты там 10-15 тысяч ты там должен положить. Макрон, президентский дворец латтар меттиг яри? Цигахь ийна, цигахь кхин хӀума ян мегар дара, цхьа дуй? Цхьа уважение хилла дуй? Цхьа символ йолуш меттиг яра, цигахь дуккха кӀентий, зудабераш, дуккха адам дӀакхелхар меттиг ю. Цигахь и центр йиллина. ТӀаккха и чу ваьхчарна цига дукха болчарна хӀун хилла цхьа а бала бац, дуьйцуш дац, тахана кхин истори ю вайна юьйцуш ерг. Только не наша история. ТӀаккха вай истори цхьа керла кхоьллина, переделать дина хӀокху луучу кепара. Или русская история, арабская, нохчий ю боху хийца а хийцина, цхьа шайн луучу кепара кечйина, только не настоящая история. Иза цхьа тишдина, мел долу подменить дина. Вот цхьа ду бохург да, доцург ду бохуш дуй. Цхьа иштта хьал тӀе а даьккхина, тӀаккха къамехь хӀун хир ду, представьте. Доцург ду бохуш, дерг дац бохуш, иштта цхьа мел подменить дина. ТӀаккха получается, нохчий ма ца хуьлу вай ду бахахь, хӀунда аьлча хьан кийрахь и нохчалла юй, хьуна хьан истори, гӀиллакх, гӀуллакх ахь леладойтуш ца хилча, хьуна хууш ца хилча, кхиниг хьо ву бохург хьо ца хуьлу. ХӀунда аьлча доцург ду бохуш тӀехӀоттийна ду вайн, дерг дац бохуш ду вайн, тӀаккха и нохчи ву бохург ма ца хуьлу нохчи, цунна я гӀиллакх, гӀуллакх шен и подменить дина хууш ца хилча, цунна ма хууш ца хилча, цунна хӀун нохчи хир ву? Он не знает, что его подменили, всё. ХӀара ду шуна гӀиллакх, шарамаш ду шуна цхьа Абу Ваккъас, Къуддус бохуш, уьмаш дуьйцуш, и сех шилей. ГӀазкхий уличаш баьллинчу дӀахӀиттийна, схьахӀиттийна бан иза. Хьан нохчалла кӀажа а таӀийна, тӀаккха и нохчи ца хуьлу нохчи. Ткъа ву аьлла, тоже подмена ю, иза и вац цӀена нохчи. ХӀунда аьлча цунна гӀиллакх, гӀуллакх ца хаьа. Шен цхьа хӀума довза а ца довзу цунна. Шен до подменить динарг хьаделларг хаьа цунна. Цхьа доцург дуй ду бохуш, предлагать до. Эца валлаш волу, цундела цунах нохчи ца хуьлу, хьаллера нохчи ца хуьлу цунах. Вели со. Ветеран, и псковский десантник хилийна бахьа хьуна хаьий? Я аргӀоттийна. Я за две недели. Ши кӀири дац со цига дехьа ваьлла. 2000 тӀемало сацвинах. ХӀинца эцаш дехьа ваьлла со, эц Улус-Кертахула со царел жима хьалха ваьлла, со дехьа волчу цигахь уьш бацара. Со и шуьйтар хьагуллучу, со шуьйтар берашца, окху шуьйтахь Ӏийна дома дац, цунда аьлча мел верг цига хьагуллуш ву, мел меттигаш дан ваттеш хьалуш, тӀаккха цига мича баха беза, хӀун дан деза ца хууш хьагуллуш бара, тӀаккха сан берашца вай вахьа доьлху кхузахь, вай дома дац. Цигахь уже до Итум-Кхал боьдучу дукъ тӀехь гӀазкхий бу хойшина Ӏаш гуш. ХӀора дийнахь шуьйта чу етташ яра. И все туда собирались. Со эццахь сеццехь ву, кхаьца вахьа ван иштта кӀур хир бара, но со сайн берашца ю, кхин цхьа шиъ, кхин берашца тхо вахьа до. Му цхьа жима хьалхо дехьа доьлху тхо Улус-Кертахула дуй. Ош вовшахкхетталуш, вахьа бохуш, ош уже мел беш кӀадбелла мацалла шай. Кхин бан меццалуш, цхьаьна эзаршкахь вовшахкхетташ вахьа буьйлабелла Гилаев цхьаьна вара, Хатаб-эр вукъа вара. Тхо царел жима хьалхо, ткъа итт яа дехьал иштта дехьа доьлху тхо царел дуй цига йолу. Улус-Кертахула дехьа ваьлла со берашца, уьш бойла меттиг. Но со волчийн бацара уьш. Вахьа ца веана, цигара хьала воьдуш хуьлу, вахьа вогӀуш хилча, гӀала чу вогӀуш. Ас бохург, царна памятник йина бахара аса, дац, царна памятник хӀоттийна вайна. Царна зезагаш луш кӀа де ма ду иза, иза вайн дицдан йиш йолуш дац. Ну, вай агӀор помнить. Церан дай нанвай барий, церан дай нанвай суна гина а вуш. Церан дай нанвай бу псковский детнатникаш. ЦӀа а балийна, мел метта йолу чекхбохуш. Ю гӀала юккъехь дина долу маьждиг дуй, эцу чу а буьгуш, церан дай нанвай бу псковский десантники. Эцу маьждиг чу а буьгуш, мел метта йолу чекхбаьхна, царна до того приём йина дуй. ХӀетий шу? Царна дуьхьал тӀом бина кӀентий боьха хӀуманаш йош. Вот нам подменяют так историю. ТӀаккха хьуна хӀара истори, хӀара, тӀаккха тӀекхуьуш берш иштта кхуьуш ма бу, хӀунда аьлча важа ма-дарра дийца йиш йолуш вац. Вай ву махкара вада веза я вийна ву. ТӀаккха хӀокхара подменить деш, цундела псковский десант дай нанвай, Нохчийчу боху, шен мел метта йолу чекхбохий, царна гостиницаш тоьллаг яа а еш, маьждиг чу а буьгуш, схьа а буьгуш, иштта дела а бой, дӀабоьлху всё. А вай истори иштта кӀажа таӀийна дуй, пайда боцуш яккха хьеш дӀаяьккхина дуй. ТӀаккха доцург ду бохуш, дерг дац бохуш волчу, тӀаккха и нохчи эцу хӀуманна тӀехь кхиъ хилча, изий ма ву, цӀена нохчи изий ма ву, и ву бохуш волу нохчи ма ву изий тӀаккха. Цунна иза ма ву подменить дина, уже не тот чеченец. Цундела и до хьакхуьуш долу ма дуй цунна, мел дерг иза ма ду. подмена йина долу дац, цу тӀехь кхуьуш ма ву и. И ма вац, но цундела хӀара нохчалла дӀайоккхуш ма ю вайгара. Эцу Кошманца аьлларг и ма ду. Чеченцев скоро не будет. Чеченцы будут, но это будут не те чеченцы. ДӀадоккхуш ма ду хӀара нохчалла. Цундела хӀокху канал чохь санна и юьйцуш, я ма яц, хӀокху сагатдеш дуй. Оцу канал шу ю бусулба дин дуьйцуш. ХӀун чӀогӀа ара дийнах буса и дин дуьйцуш дац. И туьйранаш дуьйцуш дуй. Но туьйранаш тӀехь муха кхуьур ву стаг? Туьйранаш тӀехь пачхьалкх муха кхуллур ю? Представьте, туьйранаш тӀехь пачхьалкх кхоллар, туьйранаш тӀехь къам кхиар. Вообще догӀу хӀума ма дац. Вели со. Геройш буьйцу хьуна цу чохь, дин дийцина ца Ӏаш, Герой Россияш буьйцу цигахь иштта. ХӀун ду аьлчи, вай дай, просто вай дай кхерина цара дуьххьара. Кхерабар хӀун ду, хӀинца вайна хӀинца вайна, хӀинца хӀара долу Ӏедал дӀахӀоьттина 20 шо, 25 шо хан ю-кх вайна примерно Ӏедал, с 2000-го хьаьжчи, 25 шо хан ю вайна. Оцу 25 шарахь, например, 25 шо хьалха, например, 25 шо, 30 шо долуш кегий нах хилла ду вай, например. ТӀаккха цу хенахь вай дай кегий нах бу, всё равно 60-70 лет долуш ву вай дай. ТӀаккха Делахь, доьзал хӀаллак хиларна кхоьруш, ю кхидерг хиларна кхоьруш, цара вай ца юьйцу, хьалха йийцина йолу, вай дай-дайша йийцина йолу истори йовза вайна, вайна йовза иза. ТӀаккха уже вай хьалакхиа доьлла делчи, цхьаммо цхьа хӀума уже коллективный ответственность йина, Ӏадина вай, къам Ӏада а дина, и бан яц цу чохь шен доьзалиг дийча, доьзало ара а даьлла, арахь юха цхьаьнгге дийцахь, тӀаккха хин цара хӀун до шаьш, хиндерг цара гойту, тӀаккха таппа багош дӀа а къевлина, и адам Ӏада а дина хӀума ду иза. Дала мукъалахь, жимма паргӀат ма даьллахь адаман вай хӀара хӀума, хӀинца хӀокху чохь вай дуьтуш долу хӀума, вай делла дӀадагӀахь, вай лахь, тӀаьхьо, тӀаьхьалона, интернет мел ю, любое время ладогӀа йиш йолуш, охьадуьллуш ма дуй хӀара хӀума. Вай кхана тептар тӀехь хьагайтал, мичахь ду аьлчи, вайна дӀагайта истори ю вай, вай охьавуьжуш, вай дийцар, вай хӀокху чохь долу хьалхалера хӀума, вай хӀуманна дагаоьхуш, гуш, ша долу хӀума дагадаийта дезаш ду, цхьамма дуьйцучу хенахь дагадогӀу суна а хӀума хилла долу хӀума. ТӀаккха цхьа вовшашна поддержка а еш, вай хилла долу хӀумий, хьалхалера битти, там, ваша йиша бохуш долу хӀумий. Ора каждый день дуьйцуш ду аьлча, каждый день дийца деза иза, хӀунда дийца деза, хӀунда аьлча каждый йолу эфире хьожур вац, может, цхьацца цхьана эфире а хьаьжча вай дуьйцург, эццахь вай машки, ашки, дашки, зезагаши вай дуьйцуш йолу метте хьожур ву иза, нохчалла юьйцуш йолу меттиг он пропустит. А вай массо а хенахь дуьйцуш хилчи, и вай хилла долу дика долу хӀума всё равно оцу хӀуманна диканиг дуьйцучу хенахь тӀе нислур ву и стаг ладугӀучу хенахь. ТӀаккха дийца деза, диканиг дийца деза, вониг дийца деза, мегаш дерг, доцург вай дуьйцур ду, вай хоуьйтур ду. ТӀаккха Дала мукъалахь вай тӀаьхье-тӀаьхьена хуур ду, тӀаьхьакхуьур бу уьш, вай дӀанислур ду аьлла Делах тешна ду-кх вай, Дала мукъалахь. ДӀаваха моьтту суна, оцу дӀано цхьа а подтверждение ца юккху вай мел дуьйцу долу хӀуманна, иццал сих-сиха йистхуьлуш яра иза. Дера, нӀаьна ма яц йистхуьлуш хезаш. Урс ца хьаькхна ахьа цунна? Не, машен чохь ву со. Цхьа загнать йина тера ду хьо. Цхьа загнать йина хьо. Не, нана, е дагадагӀахь, эцунна ахча дӀаделлаш дуй вай, ахча дӀаделла, всё, и хьан яц суна аьлла дуй, ахча дӀаделла. Всё, хьан е бакъо яц. Цунах жимма тӀе хӀума эца, кхунна е дагадагӀахь, барас. Кхунна долар дӀаяккха еза и нана дуй. Цундела ахча дӀа а делла, всё, и нана хьан бакъо яц суна тӀегӀерта аьлла дуй. ПаргӀат яхуьйтур ю хьан и нана аьлла дац. ХӀокхо и цхьа ши ден догӀу, дӀакарчийний те бохуш, да, жижиг дийний те, шек ву шуна со, да. Да не, живой козёл бегает. Шамил иштта вен атта ма дац. Степан, забар еш олу, со кхугара цхьа ледарло яц чуьра, вукхо зӀок тухахь, вай етам буй, кхетий? Да, да. Цуьнгара ледарло яр яц со кхугара. Ледарло яц шена, ваха таьӀча даппале коьрта хецарх звук тухур ю цо, кхо-кхо дог даьтта, и юьйр йо, кхунгде ца яйта. Ахча дӀаделча, сабар ял накъост. Ай, дӀален сурт хьадаийтал, юьхьац гайтал, ехийтал олуш дуй. Кхунгара спрос ян еза. Вот. И да. Ветеран. Ветеран. Вообще, с детства у меня к петухам, короче, плохое отношение. Со жим волчу хенахь вай лулахой бац. Беша, короче, волуш ву со, огород у нас тоже большой, огромный. А штакетный и керт яц вай лулахош. Ну, короче, церан тхо хьаьжкӀаш ю дӀайийна. А юкъахь керт ю тхуна, да, цхьа невысокий. Юха, короче, тхай хьаьжкӀаш юуш вара со, молодой, да, цхьа жим волуш. В школе вогӀуш вара со, там мне 5 или сколько-то лет было. В общем, сай оцу пхьарс дехьа керт к соседу запустил и пытаюсь и хьаьжкӀа хьаяккха, да? Эциг я ел, вай петух яц вукхо, нис. Короче, ниже спины как клюнет меня. Цхьа шийла мохь хьоькхуш, паника яр, велха велхаш, дӀатосавелла со, короче. До крови он меня, прикинь, клюнул. Сволочь. Русский солдат олу-кх тӀаккха. Но первое преступление шёл. У соседей хотел кукурузу украсть. Марзой. Петух вычислил, ба? Да, да. И ас даьхни кхобучу хенахь, цхьа фермехь даьхни кхобуш волчу хенахь устагӀа дара сан. Короче, иштта царна хьалха яма юьллуш йолуш, цхьа чӀогӀа тӀехьа малхаш туху суна. Юха хьаьжча, юха боьдуш бу-кх, юха суна тоха дац. Ну, йоза ван со, но всё равно юха боьдуш и гаьггина дац тоха, цунна хӀун бехк бу. Вай цхьа йоза ван, хьажа, юха хьан бай тӀе байта хьастий аса. Всё равно самукъадалар, кхо цӀера валлий, котамаш яра сан, ши инкубатор яра сан, инкубатор чохь коьрнеш наха а дохий, айса выводить а дой. ТӀаьхьара ас бедаш ийцира ас базарахь. Юха айса и москалш, инкубатор чохь москалш вывести йина юха. Кхин цхьа 200 москал кӀорнеш а этта. Хала болх бара и мел дерг валла. Ну, цхьа коьрто цхьана а вара. Цхьа ойла ян хан хилар кхайца, даьхнига а хьоьжуш дац. Но факт хӀун ду, хьан цхьа стаг тӀе вон гӀертар вац со, нехан хьакъ тӀе гӀертар вац со, хьан юьртара латта хьадаккха гӀертар вац со, цхьана хьагара дуй, цхьана и юьртдена кхечунна сом делла, хӀума делла. ХӀетте хьо хьайн къа а хьоьгуш, хьан ойла, дага ойланаш цӀанло хьуна хьан. Но хала хилар болх бакъдерг, болх сагатдан дезаш хӀума дуй. Иштта инкубатор чохь кхиочун, вообще там, и следить надо, иштта хьадевлчун, ца далийта, мел йолу хӀуманна молханна, зок ца еттийта. Ну, ас бахьа, труд облагораживает олуш ду-кх вай, къахьоьгуш волу стаг варий, цуьнан дог-ойла мел волу ма цӀена хуьлу цуьнан. И хьега а ца хьоьгуш, нехан чоьтехь ваха гӀерташ волу стаг вуй. Иза шен къоман тӀе а гӀерта, къоман цӀарах ваха а гӀертар вуй. Къоман цо нехан стаг вахтахьа сом даккха а гӀертар, балхо хьийзор ву, цо хӀуъу дийр ду, цо мотт ду, хӀуъу. Он старается за счёт кого-то. Только ша къахьоьгуш. Цундела шен бере дешийта деза, деш волчун коьрта чу хьекъал хир ду, цунна дуккха варианташ хир ю, пайда боцуш ца волуш, пайда боцуш ца лелаш, шен действительно сом даккха дуй. Цундела бере дешийта деза шен. Хьайн къахьегарца ван хьажахь, ахь къахьегарх. Нахана цхьамма даьхни кхобуш волу. Яа хӀума хир ю, жижиг хир ду, кхиниг хир ду, важа латта лелош волахь. Эс латто цхьа хӀума хьало, ялта ло, хӀума хир ду, иштта цхьа хӀума лело вай хьайш ба иза. А вайна молланаш жӀаьлеш ял дукха бара, но молланаш яхь вайна хуьлуш дерг гуш ду вайна. Эццал вайн молланаш ца ешара, иттех цхьа ма-дарра дуьйцуш, дин дуьйцуш, ма-дарра дуьйцуш волу итт стаг туьйр вара вайн, ма-дарра дуьйцуш хилча. Хьовсал, адам, хӀара дин иштта ду шуна, хӀара-м гой шуна, хӀара гуш дуй шуна, суна хӀара иштта го шуна, хӀара-м суна а хӀара ледара хета шуна, хӀара вай доху дац шуна хӀара. ХӀара шуна муха хета? Иштта ду шуна хӀара дин. Бохуш, хьо цӀена стаг валахь, иштта дийца дезаш дара и дин. Но цхьаммо стага ма-дарра и дин ца дуьйцу, ну, уьш вуно дукха а бу, представьте, царел мел зе хуьлу вайн. А уьш мел бен содержать бан безаш бу. Вай мел дукха нахлебникаш, нахлебник, хьо, нахлебникам цхьа зе ца деш хуьлу, там это бездельник, можно сказать. А хӀара зе деш нах бу уьш къоман, да? И мы ещё вынуждены уьш кхаба безаш бу-кх вай. Не просто. Шина юьртахь цхьа молла волчу хенахь дара дика, шина юьртахь цхьа молла бен воцуш хан дагайогӀу хир ю-кх вайна, массарна дага ма йогӀу вайна, хенаш дагайогӀуш ду-кх вай. Я цхьа юьртахь вара иза, максимум ши молла хуьлура юьртахь. Так шина юьртана цхьа молла хуьлура кху хьалха. Тахана санна бехаш бацара, уьш шайн нах санна Ӏаш бара. Эца елларг хилар царна. Просто суна дагадогӀу тхан ненас, куьг лоций дуьгара тхо иштта. Муха ненан йолчу вахчун, юьрта вахчий, цо куьг лоций, молла волчун кертахь асар дан дезаш хуьлу, я хьаьжкӀа дӀаен езаш хуьлу, цхьа иштта хӀуманна дуьгара. ТӀаккха со санна берш, со тхан ненан санна бахкийнаш хуьлура, кертахь гӀо деш цунна. ТӀаккха араваьлча аса элира: «Да, баба, йоккха ма хилла, со а хир ву молла», аьлла. Суна хаза ма хета всё равно, тӀаккха ша век кертахь хьуна гӀуллакх деш волуш ву, свободный. ХӀан-хӀа, кӀант, элира, вайх молларчий хир дац. Вай и молларчий леладан хуучуьнгахь дуьтур ду вай, олий, олура-кх цо, цу вайн Дела, цо хӀунда олу те, олий, хетара, хӀинца иштта цхьа хӀуманна, вай дуьйцучу хӀуманна иштта цхьа тӀаьхьакхиа волавелча, хӀара хӀума хууш хила хилла-кх оцу баккхийчарна цу заман чохь. Делан дуьхьа, бакъ ма ду хьуна, ветеран, хьо гӀала чу вогӀучу Грозный аьлла яздина, дехьа-сехьа ши ор дара-кх, право-лево карьераш яра уьш лаьтташ. Тхо лийча тахана Берда кӀелий, Орган тӀе лийча доьлху, Аргунерий, тхо иштта лийчина хьадогӀучу хенахь, чохь болу баккхий наха дуьйцура, гӀала иштта оцу ор чу гӀур йолуш ю бохуш дуьйцура-кх цара. ТӀаккха цара ор чу гӀур йолуш ю бохуш дуьйцучу хенахь, тхо охьа а дуьсий, дехьа-сехьа оцу ор юххехь цхьа комари дича, цхьа даккхий комари дича долуш йолу цхьа иштта движение хӀума дара цигахь. Оцу тхайн комарш ю, юха приходаш еш, доьшуш тхо, иштта зданеш расшириться а дина, иштта хьайогӀур ю, иштта чугӀур ю, хьуьца цхьа игрушкаш бунтанут, нахаленакин дӀайоьлхура-кх и игрушкаш. Вот оцу тайпана иштта, короче, хӀума хир ду бохуш, приходаш еш Ӏийра тхо, Делан дуьхьа, йо, шаьл, гӀала яхана. Ас приходаш йитина, ас цхьа хӀума мер ду, я хьоьга аьлла воккха саг ву, цхьа хӀума хууш аьлла, я тоже слышал жима волуш, Соьлжа-ГӀала хин бу гӀур ю бохуш дуй, цӀенош, всё там. Ор чу гӀур ю бохуш дуьйцура. Не, не, хин бу гӀур ю бохуш хезна суна. Тахана хьажа, ещё есть такое, короче, кто на крови там становится богаче и счастливее, ну, на чужой крови, тому оно потом аукнется. И на протяжении всей его жизни, кто виноват, как бехке вегу, и дина виш, а цунна дукха мел ю, цунна проблемаш хуьлуш. И харцо лелош болу нах бац, царна всё равно хьовзе хьакхочуш бац церан харцонаш, ю цара лелош йолу. Сардам болуш вац, но бакъо толийтина чӀогӀа лаьа суна. Чтоб справедливость восторжествовала наконец-таки. Не на этих лозунгах, а на деле, по факту. Цхьа узбек кино яцара, шестой яр я муьлханиг название дага ца йогӀу суна, цигахь митинг хӀоттийна, советский власть дина, басмачаш йолу дӀабехира уьш. Короче, свободные женщины Востока, долой паранджу бохуш мотт беш. Цунна дела, и молланаш бац иштта халкъ ара а даьлла. Бакъдерг дийцалаш бохуш ду, цхьа митинг ца хӀоттахь. Они так и будут арабскую ересь навязывать чеченскому народу. Ну, лет 10-15 будет, а дальше, если вай дуьсий, вайга ладугӀуш нах хуьлий, максимум 10-15 шарахь, вайна тӀейогӀуш йолу поколение хийцаеллачул тӀаьхьа дӀанислур долуш хӀума ду-кх и, Дала мукъ лахь. Просто дан ма-дарра дин ца довзу, тӀаккха дан ма-дарра и дин дӀадуьйцуш стаг вай волуш ву, вайна дин ца довзу, тӀаккха тӀе пӀелгахь меттехь ду шуна яздина олуш, дӀаолуш стаг вай волуш ву, дӀа ма нислур ду и, Дала мукъ лахь. Просто олуш стаг ца хилча, нислур дац иза вайна, дан ма-дарра и дин дуьйцуш ца хилчий, неправильно будет. Тахана тешочуьнга дӀадийца а ца дуьйцуш, шега деша деза, хӀара меттехь аят, меттера хьадис деша, хӀун боху хьажахьа цо, ислам динехь ду яра аьлла. Макрон. О, Макрон. Несмотря на, вот если отбросить такой фактор, как ислам, ну, вообще религию, не только ислам, и остальные религии, всё, вот я за всё говорю. Если это убрать в сторону, пока про неё не говорим, а говорим про современный, то, что куда мир катится. Мне кажется, скоро религия, это настолько она будет, ну, неинтересна вообще обществу на земле. Уже, короче, многие, многие нохчий санна шайн Ӏадат, шайн эсун тӀехь буьсур бу, А касаемо вот христианства, ислама, иудаизма, буддизм, да, там совсем другой этот случай. А вот эти три канонические вот эти религии, там, короче, самые массовые, они настолько обесценятся, что, короче, ну, тергал йийр яц наха уьш. Вот я так вижу, лет через 20-30 уже такого фактора религиозного вообще нигде про него даже говорить не будут. Тахана, да, тахана все вот эти попы, шейхи, муьлш бара уьш, раввины, они сейчас на коне. Это ихний вообще золотой век, я тебе скажу. Вот этот 21 век, для них он такой хороший. Но эта песня недолго будет длиться. От силы 20 лет. Я так думаю, потому что нах идёт глобализация, люди по всему миру спокойно пересекают границы, общаются, знакомятся, видят другие страны, другие народы, другую культуру. Все так, короче, дукха хӀумнаш дуй, нахана бӀаьргаш хьаделлалуш ду. И, допустим, вай хилла йолу интерес юй, баккхийчеран, в 10 лет, когда нам было. И тахана 10 шо кхаьчча берийн интересы, а сопоставить я. Там перед тобой современный 10-летний мальчик, это вундеркинд по сравнению с нами. Муха, Степан, и дин дац, муха хила дезаш? Чокхара санна кхерош корта баккха безий, хӀара дан дезий, жежолла туьй, вагор ву ца бохуш, а? Дин ахь ма-дарра довзуьйту гой. Цуьнан диканиг, вониг ахь хаза ду баха, стаг и вон ду дац къастор. Вайна окхара хаза дахь, мегаш ду бахарх, сацитинский гергарниг ялера бахарх, вешийниг дика ду бахарх, нохчаша къаста ма дой, шайна и мегаш ду дац. Ахьа тхуна мегаш дац и, хьан навязывать хьан гӀуллакх дац. Ца хьан до, цо лелийний, хьан, аша хӀунда ца леладо бохуш ду. Цо лелийна тхуна ца мега и, лартӀа доцу дела ца мега. Цундела и дин ма-дарра довзийта дезаш ду эцу нахана. Уьш кхеро ца гӀерташ хӀума. Эцу наха ахь ма-дарра довзуьйту, хьо дин дан дуьйцуш волу, ахь ма-дарра дийца ма дезий, хьо ма-дарра дуьйцуш вац, хьо пича буттуш стаг ву, хьо тешаме стаг вац. Ма-дарра дуьйцуш, цӀена олу-кх, цӀена хьан дийцахь, ма-дарра стаг цӀена хила веза, хӀунда аьлча хӀума лечкъош доцуш. Ахь ма-дарра хьан дуьйцу, эцу наха шаьш къастадо-кх. И къоман юкъехь сто дезаш дац, иза къоман юкъехь. И лартӀа ца хетарг варий, цо хӀара суна ца мега эр ду, шена и мегаш ду аьлла хетарг варий, цо шен леладо. Но эцунна тӀехӀоьттина Ӏедал доцуш и лелочун. Маьждигаш эцу халкъ ахчанах маьждигаш ца деш. Юха и мегаш дац бохучун корта баккха а ца гӀерташ, кхин хӀума дан а ца гӀерташ дуй. Шен луучо керстдина нормально гой, цо керст лелор, хӀунда аьлча юха нормально ду, цу хӀокхара санна до, хӀара леладе, важа леладе, гергарниг ялае, хьийзаве, корта баккха бохуш хӀума дац и, вукхо, вай хӀара нормально ма ду, хӀара-м къахетаме ду. И лелор. Но и дин дуй до, Ӏеда а кхаьчча, цхьа дин дуй, цхьа дин. Уьш Ӏеда тӀехь доцу и ислам Ӏеда а кхочий, цо ах кӀедам вахьа а таӀа дой, и цхьа а агӀо ца йича бац иза. Цхьа а, я хӀара дин, важа дин Ӏеда тӀехь хила дезаш дац. Шен лиъчо, шен луъчо лелор и. Вот иштта хила дезаш. И ма-дарра хьан дийца, и дин, цо шена мега ца мега хьожур ву. Суна и боьхалла гой, ас ца хьажа, мне не подходит. ХӀара хӀумаш суна мегаш дац. А до мегаш дуй даций, ну, суна хӀара хӀумаш ца мега, суна хӀара цӀена ца го-кх, всё. Цу диканаш хир ду, но хӀара хӀумаш, хӀокху хӀумано, эцу керста динехь ма ду дика хӀумаш, буддизмехь ду дика хӀумаш, цига вон хӀумаш ду цигахь. Ветеран, цхьана Къуръан тӀехь яздина дуй вообще, это разве может быть такое, Къуръан чохь, шича аьлла, магийна, и хӀумаш, разве может быть такое в Коране? И нах шайгара придумать дина. Степан. Да. Сура 4, аят 23. Вот чохь ду яздина. Балба мега. Иза вай гӀиллакхехь ца хилар сов, шича ялийча, цомгуш хуьлу адам, и Делера хуьлийла а дац, иштта кхетий. Получается, адам хьекъал долуш ду, Далла ца хаар санна ма хуьлий, кхетий, и аьттехьа дац. Тахана гучу ма даьллий иза. Тахана медицина ма ю открыто. ТӀаккха перепись еш. ТӀаккха и къам ша бусалба ду бохург, кхечу пачхьалкхе дахана, цара через больницу пропустить ма бой уьш, адам цомгуш хилчина, и зафиксировать до. Представь, да, а муха хуьлу, как это получается, что англичане знают лучше, чем Аллах? Вот так получается это. Это нельзя делать, боху. церан факты цхьа шеко йоцуш. Со и стагах тешар вацара, ала дешна боху хьуна ас. ТӀаккха вацахь ас ван проверка езар яра, но суна сайна ю шиъ семья ю. Шиъ семья ю сан. Кузинаш бу, ши чой бу. Суна сайна иштта Дала цӀа, Делан къинхетамца иштта цу хӀуманна со цхьа хӀумаш тӀе валийна-кх со дуй, со доггах дӀахӀоьттуш волу дела хир ду аьлла хета суна, бехк ма билла иштта аларна. Шуна хьалха, ну, со действительно доггах дӀахӀоьттуш вара для себя, да, чисто для себя. Цхьа Ӏе вогӀуьйтуш вац, цхьанна навязываться дина, цхьа хӀума для себя, да. Иштта. Со наггахь ламаз дечунах дац, бакъ ма ду шуна. Имамо олура соьга: «Э, дӀавала цигара, хьо таравихьан вац хьо», олий. ХӀинца до, цо ма-дарра дан дезаш хилча дац, кӀаш делхаш бара, къаьхьа дан дара бохуш хилча. ХӀинца деха ма дай, аса чохь аьллачунах, и мичара даьлла, олий, аьлла-кх соьга Музиттазо, аса тӀехь ду-кх иштта. Ламаз эцчи, ламаз деччина, того дукха хӀумаш ду цигахь олуш, рукъехь ду, сужудехь ду, ткъа цо хан дӀайоккху. Цхьа дийнахь суна хезира до, ГӀалгӀай чохь верг мила вара, Хьамзат Чимаев ма вацара. Чумаков. Чумаков, хӀа. И Хьамзат Чумаковс, аша ламаз ца до, 2 минотехь, 5 минотехь дича къаьхьа дан ду олуш. Ас 20 минотехь дора и хӀумаш олуш дац ша дерриге. Кхетий, тӀаккха йо хӀинца, хьайна и хаа доладелча, ойланаш ма ю, Дела, ши чой балош хилча, цомгуш ма хуьлуш. Ойла йо-кх ас, муха хуьлу и бохуш. Бала бен ца боху аша, и хӀума ца хууш верг вуй, цхьа галдаьлла адам дац. Ну, ас иштта эр ду, галдаьлла ма хуьлий, тӀаккха цо Далла тӀе кхуьуш ду, и Дела галваьлла бохуш, ца ваьлла иза, цо ца аьлла яли, цо ца боху. Ца шайгара дина и. Ас хӀинца хӀума дича отмазкаш ян хетта-кх со. Иштта и эмаш лелош бу-кх уьш. Отмазкаш еш, бехке ийвеш. Хьан ван цуьнга хатта йиш ма яц, а аьллера, дели, иштта дарий. ТӀаккха цундела цуьнан тӀе а тоьттуш, адам дурит деш, дӀайоьдуш система. Не просто гӀиллакх гӀо-м дуй, плюс цамгарш ю цу юкъахь. ХӀинца церан кӀант дац хӀинца, до того нормально куьг, ког, дерриг хӀума тӀехь ду цуьнан, но хьекъалца галваьлла ву-кх. А вукхеран йоӀ ю. Иза а ю тӀехьаьжча нормально адам ду, цхьа хӀума дац, а генара тӀехьаьжча, дац, и цомгуш ду, но юха тӀекхаьчча вист ма хилла, тӀаккха уже эцна дӀадолий. Кхетий, иштта положение ю. Цхьанна йоӀ йолчеран да велла аварийна. Лор вара хьуна ша, лор вара хьуна. А важа а воллор, важа волуш ву. Иштта ду-кх, а буьйгӀа а ду и гӀиллакх юкъе даьккхича. ХӀинца аша дуьйцучунах ладугӀуш Ӏаш вара со, дӀадер ду, дӀасабо, а вай гӀиллакх дӀадала йиш йолуш ма дац, керста цхьа религи дӀаялахь, а вай гӀуллакх, вай гӀиллакх, вай доьналла и мел долу хӀума цхьа религи ма ю иза, цхьа иштта агӀор даьккхича бахьа аса. И дош дац, просто аьлча. ХӀунда аьлча целая система ма ю цигахь ерг. Аша ца бахара школера цхьа йоӀ аса ца ялийна шуна. Тхайн классера цхьаллиг цхьа йоӀ ца ялийна, цхьаллиг цхьамма кӀант а оха яла ца йина, муха нисделла ца хаьа дона. Мел хаза дика йоӀарий бара, ханна кегий долуш дуьйна бойуш, гӀовша дойуш, кхетий, и почти характер полностью церан еш. И так получилось дона. Наггахь промах йина аьлла хета суна, ойла а йой, Дела Ӏажахь, детство дойзина долу адам дона. Иштта дӀанисделла кхара вай. Иштта хӀума ду, и вай хӀума дац иза. Къуръан тӀехь яле ца боху. Но цара лелош хилла-кх, церан дукха дуй, церан бездарность дукха, церан боьхалла юкъа доцца аьлча дуй. Сан сингаттам ма бу, хьажал, цара лечить беш бу хьуна церан нах. Постоянно молланаш тӀехь бу хьуна уьш, физиотерапия еш беш бу хьуна, и цхьа межеш галвелла бу хьуна, коляски чохь школе, бакъ ма ду, сайн бӀаьргашна гайнамаш дуьйцуш ву шуна со. Коляски чохь, царна инвалидный коляскаш ло хьуна, царна машен йо хьуна специально, йохь школе кара а оьций, кара а оьций, оцу чуьра хьаоьций коляски вукху чу вуьйр дӀавуьгу бераш гина суна. Бусулба нах бу хьуна уьш, бакъ ма ду, хьан. Со цхьанне тӀекхуьуш вац шуна. Сайн генарг боху шуна аша. Ойла деш йо-кх Дела. Дала муха магуьйтий хӀара хӀума олий. И ошибаться деш ву, хӀара адамаш хьекъал долуш долуш. Муха хуьлу англичанаш? Умный, он ошибается. Нет. Они навели, ца ора со навет на Аллаха, цара тӀекхоьссина хилла-кх Далла. Иштта хӀума ду шуна, вели со. Я вообще не понимаю, зачем эта извечная борьба этих религий между собой. Ты в Аллаха не веришь, всё, тебя надо убить. Ты в Иисуса не веришь, тебя убить надо. Ещё кого-то не веришь, тебя убить надо. А вообще не убивая, просто жить можно, никого не трогать. Самому, и тебя не будут трогать. Каждому своё и своё не каждому бохуш, ба? Ну да. Стефан, в мире нужно время от времени жертвоприношения делать сатане. Поэтому жертвы нужны. Я думаю, ни один народ не хочет быть агнцем для жертвоприношения. Все хотят жить спокойно в мире. Ну, кто-то... Ситуация. Вай лаахь а ца лаахь, вай жертваш ю, тахана вай жертваш ю, вайна лаахь а ца лаахь, это так. Вай дӀабахана долу халкбинарш, кхинбинарш чисто через эти религии бахана ма бай уьш. Представь, дойла ахь цхьа хӀума, и 14 тысяч кӀант вац, гӀазкхи чу вахана, цара лийгӀа а лоьхуш, вай коьрташ лергаш даьхна болу нах байинехьара, цара хӀора-м цхьацца бай ца вийча, 14 тысяч доккха хӀума дийр дара цара, кхетий? А уьш через религию просто так дӀабахана-кх уьш, дуй. Плюс цхьаболчу бераш, зударий бисна. Доккха хӀума дара дон. Шайн къоман цхьа а пайда а ца беш, бала боцург иштта дӀабахана-кх уьш. Бакъ лоьху. Тумсо дайнера, если взяли, подняли руки и сдались, элира-кх Тумсос, бух бисинчара иза дира. И вай къам полностью вай нохчий эс тӀе балош бу цара. Бин Салман ву вай, кхин цхьа а да вац, хьан йиша яц, хьан йиша вац, хьан цхьа а вац, и бен вац-кх. Цунах Делан мин лела дезаш ду-кх вай бин Салманах. Ай, яссум ю. И Ӏарбло и яссумаш. И яссумаш яхарчу вай къахьоьгуш бу-кх уьш, дуй, через наших дац, Будулаков дуй, Ӏовдалан сан вахе. Мера вайга хьан соьл жима вуй, суна сайн шича, сайн даже хьан вай гергара ю хьуна боху, жима волчун аьлча, хӀаъ, гергара ю-кх вай, всё, аьлла дац, даг чу сайн дап болий, печать ду, всё, по сегодняшний день гергара бу бохуш. Хьан вайна воккха хилча бан хиъна дац цунна, даже тайпанехь а ца хилла и нах тхан, просто семья, Сибрех бигчу нах вовшах бойзина хилла-кх царна дац иштта гергарло лелош. Иштта хӀума ду-кх вайн тӀехь лелош цара, дуй. Велишин. ХӀинца селхана бехк ма белла, хӀинца селхана цхьаъ связь ваьлла соьца Германе. Ткъа хабарш дуьйцуш, хабарш дуьйцуш, дуьххьара шен бала буьйцуш вуй. Цуьнан кӀант хилла цомгуш, цӀахь волчунна. Ткъа и кӀант вон хилла, кара а эцна, иза цуьнан хӀусамнана дед больнице дахана. Ткъа больнице чу ма девлла 10 метр дехьа а ца ваьллера боху. Цхьа чӀогӀа боьха мохь хьаькхна шега, боху шега, шен хӀусамненега, бахийлаш бохуш дӀа, шо бара хьокхуш, хьайогӀуш яра бахийлаш, шо бара хьокхуш. Бахийлаш дӀасала, шен хӀусамнана, шен кӀантех вон хилла, и хӀума хилла, цо хьаькхна мохь гӀап аьлла, гола юьйжура боху, чохь дац охьа цо аьллачу нах. Вай ша собар де аьлла боху цуьнга, цара лоьра тӀе вигийтахьа шега дӀаса аьлла. Бахийлаш тӀейогӀу бохуш, мохь хьаькхна боху, юха. ТӀаккха дӀаяла аьлла, и стаг дӀавахана, 4 сахьт даьллачул тӀаьхьа велира шен кӀант боху цо. Юха ша ара волчу нах ца гира шена зуда боху, оццул вон ситуацехь ша Ӏадавина гуш вара цуьнан тӀаьхьа боху ша, шен хӀусамнана. Через 4 часа велира шен кӀант боху дон. ТӀаккха юха кара а эцна ара волчу нах цӀа вигаш ца гира шена боху, тӀаккха боху, И цӀахь цхьа хӀума ца ло, цуьнан хӀу алара, пейслип ма яц, и цхьа кехат ло кхунна бесплатно хьожа кхуьга. СНИЛС юй, СНИЛС. И СНИЛС яра шайгахь боху. И СНИЛС йолуш шайгара ахча даьккхира боху Нохчийчохь. ГӀазкхичу дахча ца даьккхира шайгара боху. Ша олура боху шен накъостега, шен гергара стаге. Цаьрга оццул дукха лечение ма е ала, вайга ахча ма дац аьлла. Цара и чек хьалахь кхин кӀант ву хьуна уже хьуна. Кхин кӀант иза а ву цомгуш. Важа велла. Иштта ма е ала цаьрга, оццул дукха лечение ахча ма дац элира боху. ТӀаккха вукхо тӀе а вахана, элира боху, дас, Ставрополехь дара бахара цо. Иштта шега иштта аьтто бац хьуна, дас, ши нохчий ма тамашийна нах ду, элира боху, Ставрополь лоро. Хьоьгахь СНИЛС ма йолу, цхьа а капек яла езаш ма яц аьлла. Цецвеллера ша, боху, шен гина ма дацара, боху, и десехь лелла вацара, боху цо, ша нохча таксовать деш, иштта семья кхаба гӀерташ, иштта Ӏаш вара ша, боху, ша цхьа арахула лелла вацара. Вай муха аьлла, Нохчийчохь СНИЛС хилча ахча ма доккху, дӀа массо а хӀуманах, марханах, цхьамма 800-х бухкуш, вукхо 1500-х бухкуш, иштта коррупция хилла, и гучуяьлла цуьнан Нохчийчохь лелош. Иштта ма дарий аьлча, аша яла ца еза ма, са ма гатде, дерг молха ма хир ю шуьгахь СНИЛС аьлла. ТӀаккха хьажахь бохуш ю, соьга дуьйцуш вай бусалба ду бохуш вай муха дара боху, и вай гӀазкхий, вай ца безаш болу, вай дайина болу, церан тӀаьхье муха ю хьажахь боху вай царна, иштта дуьйцуш ву-кх цуьнан дешнаш дуьйцуш. ТӀаккха Ленинграде вахара ша боху, Питере, цигахь иштта дара боху. ХӀинца Германехь ву и. Аллилай, боху цо, салам, шен кӀентан царна больница чохь ву и. ЦӀена ялсамани ю кхара боху. Цуьнан дешнаш дуьйцуш. ЦӀена ялсамани ю кхара боху. До того йиъ зуда гона дӀа а яьлла, цхьаъ корта хьоьстуш ю боху шен кӀентан, важа когашна массаж еш ю боху, важа важа деш ю боху, цхьа шлангаш яьккхина, цуьнга яа ма ца яалора оцу берега. И бер суна гина, догӀу гайчу зонтик а догӀуьйтий, багахула ца яалора цуьнга, и чухула чу юттуш яра цуьнан яа ма дац, жидкий цхьа яа ма дуй. ТӀаккха иштта положение ю, даса, хӀинца отказной кехат а деана шена, цӀахь шу до того массо а ма дика ду, больница дика ю, ша дика къаьхьа де ду, шу санна дона, оборудование шел, шу ма да дац бохуша, кехат гайтина шена бах дац, тӀе цхьа печать тоьхна бах, дӀаваха веза, депортировать ван веза ша даса. Ша хӀун дийр ду ца хаьа, шу ша бах хӀинца царна цӀахь и хӀумаш гайтина бах, на самом деле, бахийлаш, махийлаш бохуш, иштта массо а мел долу хӀума, ахчанаш дахар, мотт-гӀайбех, молханаш духкуш дац, коррупция ца хаьа царна. Ну, делахь кехаш тӀехь дерг ма дай хӀокхахь лелаш. Иштта положение хӀокху ша бохуш дуьйцуш вара дац. Иза Макронас муха дийцара шега, до того дика хьажар бохуш. Иза кӀант ша ялсаманехь хеташ ву шена бах, яам чу йохь, банан еза йохь, хӀара еза йохь, важа еза йохь бохуш. Даима чу кхоьхьуш яам ю боху, шена-м шен тӀехь хӀусамнана йогӀу бах цо. Иштта хьал дуьйцуш вара-кх тӀаккха. И бусалбал дац коьртачохь хьийзаш дара цуьнан. Дера да, шена ша цецваьлла а ца волу боху цо, хӀинца ма цхьа за 30 хир ду цуьнан. ХӀара керста нах адамаш ду бах дона, вай бусалба ду бохуш дерш, цхьа дикараш санна, цхьа бегӀо, цхьа вовшах дууш. Иштта нах ма ду вай бохуша, соьга селхана дуьйцуш вара. Ас бах тӀаккха цуьнга: «Хьо до радио Свобода чохь вац хьо?» «Вац ша», бах. ТӀаккха иштта цхьана группа чохь ма вац хьо бах. «Вац», цуьнан бакъдерг аьлча, хир ву ала ца хета суна. «Вац ша», бах. ТӀаккха ца вуьту аса. ТӀаккха ас боху, ахь цхьаьнгге цхьа хӀума ладоьгӀна дац, цхьа нах ма бу хӀинца цхьа хӀумаш дуьйцуш, ислам цӀена ма ца хилла, вайн Ӏехийна ма хилла бохуш. ТӀаккха хала вуьту тоьу аса хьуна. И цхьа накъостий ладоьгӀна ша бах. Мила ву и бах, ца хаьа шена мила ву. ТӀаккха ас бах, антитеррор вуй и бах. А, хир ву хьуна бах, иштта и накъост ву. Бакъдерг цхьадолу хӀума шен реза ву ша цо, нийсдерг дуьйцу бах. Вукху агӀор, хӀун вукху агӀор дуьйцу ахь бах ас. Вукху агӀор хӀун дуьйцу ахь? Цхьа хьала хьоьжуш цхьанхьа доьшуш ву-кх и бах соьга. Ас бах, хьажал бах ас, тахана целый Къуръан дуй хьалха книга йолу, и компьютер чу онлайн тӀе охьадиллина ду хьуна бах ас, ас тӀехь ду хьуна иза. И дерриге хьадисаш ас тӀедехкина ду хьуна, массо а пачхьалкхо. Англехь болчара шайн английский маттара чу диллина ду хьуна, вукхара ду хьуна, иштта хьал ду хьуна, цигара доьшуш ма ву бах ас. Цо хьоьга доьшучу номер ца олу иштта. 145-й, 5471 бохуш, олу бах. Вот эс тӀера доьшуш ма ву, боху, шигара доьшуш ма вац. Эс тӀехь гӀазкхи маттара. Вай деша баханарш буй, боху ас цуьнга, сайна гина дела. Суна хаа а хаьа, цига вахана гина суна, шаьш иштта Ӏамийна аьлла. Цара муха Ӏамадо хаьий, боху ас, муха гӀазкхи маттара. ГӀазкхи маттара ерриге падежи, сем ю уьш мел винительный, дательный, творительный, существительный. Уьш юьйцуш Ӏамош бу хьуна, уьш ша, боху ас, перевод деш. Кхеташ вуй хьо, боху ас, ву. Цо цӀа веанчу хенахь хӀинца уже цигахь Ӏабин мотт Ӏемча хьо нохчех дуьйций, боху ас, дуьйцу. А тхоьга кхузахь английскех дуьйцу хьуна, боху ас. Вукхаьрга французский дуьйцу хьуна. Так что хьо хьай-хьайна цхьа коьртачохь хӀумаш ма хьийзаде, боху ас, дуй. Со бакъдерг дуьйцуш ду хьуна. ТӀаккха ши чойш тӀевели тхо шиъ. Цо боху соьга, Германехь цхьа накъост вара, боху цо, цӀе а йоккхуш. ЦӀа ваханера, боху. ЦӀа вахана дукха самукъадаьлла шен нах гина хазахетта дац. Шен нус, шен жимчу веший, шен нана эцна уьш шайн юьртахь бахара, цо ловзар бахана уьш буьгуш. Нисйина хазахеттера боху ша цӀа веана, гуттар а самукъадаьлла шен иштта. Но ваша цӀахь вацара боху, и зуда ерг жима волу ваша цӀахь вацара боху, тӀаккха шен нана, шен нус эцна ловзарга вахана, юха цӀа веана, шайн сакъера цӀа баьхкина, юха нус гина боху, до того вон, цхьа настроение йоцуш, да, цхьа ойланашкахь, да, са, тӀаккха хӀун хилла, хӀума ца хилла аьлла, тӀаккха хӀун боху соьга, иштта кӀант вац боху, тӀаьхьара вер вац, ца хаьа ца хиъча, шена дерг хӀун ду. ТӀаьхьара ца ваьлла, хьан дийцийтина, хӀунда до, иштта хӀунда хьо аьлла. Иштта хьоьца цхьаьна хӀунда деана аьлла шен ваша аьлла. ТӀаккха вешица цхьаьна дов даьлла боху хьуна. Ай, хӀун ду хьан дуьйцург, ахь хӀун леладо дӀа аса? Вукху бохура боху, бусалба динехь мегаш ма дац аьлла. Вай хӀинццалц стенгахь дара вай аьлла, хӀинццалц вай да-нана вай хьалакхуьучу нахь мичахь дара вай? Вай хьалха са хӀусамнана уьш болчу нахь мичахь дара вай? И бусалба дин бохуш. ХӀумаш дийцара боху. Иштта оьгӀазвахана боху, ши ваша дац. Воккхаверг, в общем, оьгӀазвахана боху цуьнан цо и хӀумаш шега аларна дуй. Шен цхьаьна тхан шинне нана ма яра боху, нус яра цхьанне дагӀа а дахана. Иза нес гергара нах бара боху уьш. Цуьнан самукъадалийта, шен дагахь Германехь цӀа вахана цуьнан самукъадаккха иштта гӀиртина, а получилось наоборот. Хьоьца цхьаьна машен чу хаа йиш яцара цуьнан бохуш, хӀумаш дийцина вукхо. Иштта вай хьекъалш галдохуш ду-кх эцу наха дац, вайчаьрга хуьлу дуй. И хӀума хӀуъа дина сацо деза, и боьхалла тӀе кхочур ду вай, чӀогӀа ирчам ду вай. Бехк ма билла аша дукха дийцина, вела диса. Маршалла ду, кӀентий. Маршалла ду шу. Тахана и хьал дан а ма ду вайгахь, хӀинца нохчийн хӀума дилча, муха, хӀинца соьга хаьттича, муха хир ду иза? Суна муха го и хӀума? Раз вали моде хӀума ца долу вай. Цхьа мода хуьлу-кх хӀуманна тӀехь. И мода сразу прихватить йо вай, да раз вали дӀа ма йолу иза. ШолгӀачу дийнахь, кхоалгӀачу дийнахь иштта. Ну, ас боху, примерно боху ду ас, бутт балахь, ах шо далахь, шо далахь боху ду ас. Иштта цхьа модный хӀумаш ду уьш, дац. Всё равно бух болуш хӀума дац иза. Лелар дац и вайна юккъехь. И вайна юккъехь, ну, эр ду иза, шайн ма-хуьллу пихать дан гӀерташ бу уьш, дукха хан ю уьш пихать дан гӀерташ, пихать деш а ду цаьрга, бакъалла дийцича дац. Ну, и чекхдевр долуш хӀумаш дац. ХӀунда девр дац, соьга хаьттича тахана? ХӀара 21 век а ду, вай а ду хӀокхахь. ТӀаккха вай санна дехьа-сехьа гучубевр бу, вай тоба а тамлур ю, вай дуьйцур ду, хоуьйтур ду, эр ду. Кхана Ӏуьйранна юьхьӀаьржа хӀуьттур бу уьш оцу хӀуманаш тӀехь, дац. ХӀунда аьлча вай вара дас лелийна долу хӀума бен я хӀинццалц чекхдаьлла дац. ЮьхькӀам хилла а бац вайн. Хир бу аьлла меттиг а бац вайн. Вай цкъа а Ӏаьрбош хилла лелла а дац. ХӀинца тахана и нах иштта хӀара мегар дуй, хӀара мегар даций боху. Кхана Ӏуьйранна юьхьӀаьржа хӀуьттур бу уьш, юьхьӀаьржа ца хӀиттахь дац, цӀера бовла безар бу церан. Нохчалла вахкхосса дезар ду церан, а нохчалла нохчичуьнга бен лелалуш а дац, и вахкхоьссича вайн новкъа далуш хӀума а дац цигахь. Шен хан, зама а ю оцу хӀуманна тӀехь. Ну, цхьа масал вайна. цхьа тешалла дан йиш ю вай. Вешан хӀуманна тӀехь, вешан бух цӀена хилар, и хаза хилар, и товш хилар, Далла хьалха юьхькӀам болуш и хилар, иза тӀехь тешалла дан йиш йолуш ду вай. Иза ларам болуш ду я гонахьа болу нехан наха а, лулахоша а ларам бо оцу хӀуманна тӀехь. Адамалла ю иза. Эцу адамаллий тӀехь. И важа хӀумаш цхьа временный хӀумаш ду, вайна юкъахь хӀетте-ветте. Тахана пхьармат санна, пхьарматий шен накъостий хир бу юххе бевлла. Вай а ду, дистхуьлуш ду, олуш ду, хоуьйтуш ду, чохь болчарна а хоуьйту, берашна а хоуьйту, луларчарна а хоуьйту, накъосташна а хоуьйту, Францехь далахь, французашна а хоуьйту, вешан адамалла юй, немцошна хьалха вешан адамалла юй хоуьйту, цара лелош дерг хӀума доций хоуьйту, и хоуьйтур ду, и чекх а даьлла, чекх а дер ду, цу тӀехь вайн юьхькӀам хуьлу, цхьа просто цхьа модный хӀумаш ду-кх уьш, дац, Дала мукъалахь дац, вай эцу тӀехь къа а хьоьгур ду, алсам хьега дезаш дара иза, селхана хьега дезаш дара иза. Томар хьега дезаш дара эцу хӀуманна тӀехь къа. И цхьа, муха эр ду иза, вайна и цхьа, ну, всё равно отмазка карайоккху вайна эцу тӀехь дац. Далахь дуьтуш ма даций, дуьтуш ма дацарий, Ӏа а даха дуьтуш ма дацарий бохуш дац иза. Да, действительно, паникехь дара вай. ХӀокху агӀор дӀакхуьйсуш, дӀоге дӀакхуьйсуш, беженцаш девлла, хӀара девлла, важа девлла, и тӀемаш, и чӀогӀа чам боцуш хӀумаш дара уьш эцу тӀеман юкъехьа, стаг гӀиллакхах вуху, оьзда воцуш волу, чам боцуш волу, массаьрга ца лало и хӀумаш. Делахь, баккхийчарна эцу хьокъехь, хӀара делахь иштта ма дарий, иштта ма дарий ала йиш яц тахана, дийца а ала йиш йолуш ду. Европехь шорта бу, баккхий нах бу, шайн берийн бераш долуш нах бу, Европа мел яьккхина, за 300 тысяч Ӏаш нах бу цигахь. Церан маршо тӀегӀерташ нах а бацара, шайн цӀахь болчарна тӀегӀертар бу олу вай. Да, иза а ду, и вайна ган а гина. Ну, хьан цӀахь болчарна, хьуна цхьа муха эр ду, хьо вистхуьлуш валахь, вацахь, всё равно тӀе а гӀерташ, оьзда дохуш, лелош дац вай. Дойуш далахь, дайа а дойу цара. Хьо вистхилчий, вуьш ву, вист ца хилчий, вуьш ву. Какая разница там? Разница ю иза. Оьзлонаш ю-кх вайн, гӀорра тӀехоьхкуш дац, мел йолу агӀо. Ахь и лелийчий, ца лелийчий дац, разница яц цигахь. Вайна ю и разница, вайна адаман. Цул и ала а аьлла, дийца а дийцина, и дӀа а гайтина дац, иштта хилар и нах, иштта цара вайна и довхалла дахь, кхидерг дахь, вай дайахь, вай халкъ дахь. Иштта дайтар гӀоле дац те олий, ойла йо-кх эцу хӀуманна дац. И гӀоле хир ду аьлла а хета суна. Так и так дойуш дац вай. Вай бераш тахана дойуш дац цара. Дера ду. Селхана а дайина цара. Тахана а дойуш ду цара. ТӀаккха и вай дистхуьлуш, вай хаа а хоуьйтуш, вай меттах а довлуш, вешан гӀиллакхаш дуьйцуш, и кхана Ӏуьйранна юьхькӀам хир боций хаа а хоуьйтуш, эцу молодёжна, тӀекхуьуш болчарна, вешан накъосташна, лулахошна, царна гонахьа лаьтташ дерг йоккха атмосфера ю, йоккха система ю царна гонахьа латтош ерг дац. ХӀинца цунна, эцу кӀантана ца лаьа, эцу стагана ца лаьа, шен нохчалли тӀехь чекхвала лаьа цунна. Йишийца, вешийца, я кертара, я хьан доьзалхо тунцхошца, я йоӀе марзхошца Ӏоттаделла хуьлу и хӀума. ТӀаккха и система хьо ницкъ бо хьуна, хьо дӀатаӀо цо. Хьо хьайн нохчалли тӀехь ца лелийта цара. Ну, факт, временный хӀумаш ду уьш. И временный дуй вай хаийта а деза тахана, шуна ма хаьара массарна а, эцу пхьарматто а, вай хӀокху чохь дуьйцуш долу хӀумо, и хоуьйтуш ду, и дуьйцуш а ду, и ша дерг а временный бай хӀумаш доций, а вай вешан вара дегара дуьйна дӀа тысячами летами хьалха дуьйна бух болуш нах а ду. Эцу бух тӀехь чекхдевллаш вайн юьхькӀам а хилла, хӀинццалц а хир бу Дала мукъалахь кхидӀа а. кхидӀа а хир бу вайн. Ца хила йиш яц вай. ХӀинца и чӀогӀа новкъа догӀу вайн. Баккхийчарна хӀетте-хӀетте новкъа догӀу и шичех лаьцна, маьхчех лаьцна. Ача, иштта бусулба динехь мегаш дац и бу. А и вообще бусулба дин это, цуьнан представление йовзуш а йоцуш нах ду вай, а тӀаккха и вай дайша лелийна долу иза, вай нохчалла, адамалла эр ду-кх цунах. И бакъдолу дин ду иза, Дала кхоьллина. Уьцнах ца дашар леладо вай, дац. ТӀаккха мо вайн нохчий бу бохучарна юьхькӀам муха хир бу? Кхана Ӏуьйранна юьхьӀаьржа хӀуьттур бу уьш. ЮьхьӀаьржа ца хӀиттахь, вайна юккъехь Ӏам Ӏийр бац хьуна уьш, дац. Ӏан йиш яц церан. ХӀунда аьлча, цара лаьцнарг кхин некъ бу, бохкабалар лаьцна, слабый хилла уьш. Шайн хӀуманна тӀехь чекхволуш воцуш волу таг, и слабый ву иза. Иза цхьа эгаме ву иза. Цунна и атто еза. Далла тӀе а тевжина, Мухьаммадина тӀе а тевжина, и атталла дац эс тӀехь чекхвала, цунна тӀехьа лачкъа лаьа цунна, тӀехьа лечкъина чекхвала лаьа цунна дац. Цо аьллера бохуш дац, цо аьллера бохуш. ТӀехьа хӀотта лаьа цунна, цунна ца лаьа юххе хӀотта ца лаьа цунна. Шен накъосташна юххе хӀотта а ца лаьа цунна, цунна тӀехьа хӀотта лаьа, да лай амал ю иза. И лай амал нохчаша признать дина а яц иза, иза тахана всё равно пихать еш ю, и признать дийр ду аьлча, иза бакъ дац. И нохчий бу бохуш берш, церан шайн некъ лаха безар бу эцу хӀуманна тӀехь, и цхьа модный хӀума ду, и тахана и кхаьрга чу кхуьйсуш долу и хӀумаш дац, шадерг а дац. Хан-зама еха ю, ну, кхана вайна гур ду и Дала мукъалахь. Гур дац теша, сатесам ву, дийне а волуш гур дац теша вай нохчийн хӀума даппаьлла дӀа а хӀоьттина. Вешан государство а йолуш, вешан конституци а йолуш нах хьалар вайна. Вайн къа дацара, ма Дала делли вайна, ма юьхькӀам бен эца Дала вайна дац. Мел йолу агӀо дац, Сибрехара арадаьхча а юьхькӀам хили вайна, цӀа даьхкича а юьхькӀам хили эца Дала вешан хӀуманна тӀехь вай лаьтташ долун дела. И первый тӀом болуш юьхькӀам бира вайна, хӀара шолгӀа тӀом болуш хенахь, хӀара варшна, хӀара кхоршна юххе вай хӀитта а ца хӀиттира, цара шайн тӀехь хӀитта, и вай бераш дӀа а дигира, цара уьш хӀаллак а бира, царна юьхькӀам а ца хилира. ХӀара 30 шо хан дӀаели, цара и шариӀат дуьйцучий, и бусулба дин дуьйцучий, цхьа меттиг йийцахьара цара дац, шаьш дина борша хӀума, хаза хӀума, дика хӀума, юьхькӀам болуш, я Европехь юьхькӀам болуш, я Западехь юьхькӀам болуш, я Азехь юьхькӀам болуш, я эцу Ӏаьрбойн махкахь юьхькӀам болуш, шаьш дина цхьа хӀума гайта йиш хилира церан, дуьйцуш делира цара, дина цхьа хӀума дуй, цхьа хӀума хотя бы дац, цхьаъ дац цара дина. Цхьа хӀума дац цара, юьхьӀаьржа хӀиттийна-кх вай. Европехь долушехь вай юьхьӀаьржа хӀиттадо цара, Западехь долушехь юьхьӀаьржа хӀиттадо цара, цаьргара ца долуш хӀума дан а дац, борша мел доцург, тешнабехке мел дерг дац, нохчашкахь ца товш долу хӀума дац, и шадерг та товш дац, а уснах баккхий беш а дац, и бусулба дин тешнабехке, и санна тешнабехке хӀума дан а дац, и боршал цуьнан хазалла ца гойтуш дац, и тешнабехке борша мел доцуш долу хӀума я. Эс бусулба динехь шиший тӀе хаа мега церан, кхидерг а дан мега церан, шиший мехчой хӀинца, ветеранас ма-аллара дац, и цунна маракхета ца мега, яло мега кхеран шича. Хьан? Хьан кхеран ма чӀогӀа дин ду. Вай Дела бахкалла шайн луучийн бахкане. Цхьана меттехь хӀокху 30 шарахь вайна биний нохчашна, вайна мичахь бина хӀокхара юьхькӀам, хьан тӀехь бина хӀокхара юьхькӀам? Я кхана бийр бу аьлла, цхьа а меттиге дер яций. Цундела, Дала мукъалахь, вай вешан нохчийн хӀума юха а, юха а Ӏама а деш, керла а доккхуш, эцу хӀуманна тӀе а дохуш, вешан государство а юьйцуш, вешан конституци, вай Ӏедал а дуьйцуш, вешан Ӏедалехь муха хила деза, муха хир ду а бохуш дац. Вешан вовшийн Ӏама а деш, муха хила дезий а, керла а доккхуш, юха-юха дийца а дуьйцуш хир ду вай, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, кӀентий. Амон Ра вахархо, марша вогӀийла. Массаьрга доккха маршалла. Аса Делера маршалла хуьлда. Хьо йистхуьлуш хезчи, хазахета, хӀокху чохь бо массарна а дац, о, тхан йиш еана, со олий дац, мел верг а хазахеташ, самукъа долуш хуьлий хаьа суна. Марша йогӀийла хьо, марша лоьлийла хьо. Делан маршалла хуьлда массаьрга. Дени марша вогӀийла, француз, обарг, Булат марша вогӀийла. Турпал Пхьармат, наш неповторимый Пхьармат. Маршалла хуьлда, Лейла, хьо йогӀийла марша, иштта, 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 аьлла. Вот, вот. Со кху чохь ца хилчи, соьга олуш дерг иштта аьлла, со даже чохь ца хилчи, хьахаве со. Маршалла. ХӀун ду, массаьрга а салам маршалла ду шуьга, лаьрдой кӀентий, зудбераш. Дела дика. Ара ду, вахархо санна кӀентий мел бу вайна юккъахь. Чётко, коротко, по теме, точечно вахархо всё озвучил за один раз. Весь земной шар охватил. Булат, марша вогӀийла, хьо муха ву, Булат? Обарг Зелим, марша вогӀийла. Ламаз эца баханчух тера ду. Наушникашкахь вара со, микрофон яц, Заза, марша вогӀийла. Марша вогӀийла, Булат. Дика ву, дика ву. ХӀокху чохь хиъна Ӏаш ву-кх, Ӏуьйранна. Пхьармат ву моьтту суна гучувелла, марша вогӀийла, чу мел веарг, марша вехийла. Маьрша а, маьрша а, Булат. Дера ду, хӀокху чохь оборона держать деш Ӏаш ду-кх тхо. Иштта хаза тов-товрг дуьйцуш, вовшашка ладугӀуш. Дала кхачам бойла, массарна а Дала аьтто бойла. Иштта хилша. Макрон, марша вогӀийла. Сири дика. Дала везийла. Булат вистхилалц бохуш, Ӏаш вара со. Хьо йогӀийла, марша. ХӀун деш ду шу, Заза? ХӀун дало шуьга? Доьзал муха бу, цӀахь хӀун ду, всё нормально у нас? Всё отлично, шик, блеск, красота кругом. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Дала дика дойла вайн, везан Дела. Нохчо, марша вогӀийла хьо, нохчо. Делера марша хуьлда, Заза, хьо йогӀийла марша. Муха ву, нохчо, хазахета хьо гуш. Делахь, нийса муха эр дара, Заза? До Азербайджане, Армени тӀом баьлла хан яц, до 89-й дарий, 88-й год дарий. Оцу хенахь кхалурахь вара цхьа рафик тӀехь болх беш цхьа накъост. Ткъа оцу хенахь хӀинца и связь, и телефонаш, и пал боцуш, короче, новостеш, и вара центровой. Шайн ураме иштта дӀавилла веанчу хенахь, цуьнан лулахочо мотт тоьхна, хьанех иштта, короче, хӀун ду дуьйцуш, хӀун бакъ аьлча, Рафик ши, Еразик ши бу вовшах леташ, элира цо. Цундела Рафик, Еразик вовшах еча, ла а доьгӀна, Ӏаш ву Заза, кхидӀа доцуш. Иза доккха гӀуллакх ду ладоьгӀча. Маршалла ду шуьга массаьрга. Дела маршалла хуьлда. ХӀун деш ду шу, могуш Ӏай массанхьа? Бу хастам, дровосек. Яра Макрон больницехь ву бохуш иштта ладугӀуш Ӏаш вара со. Макрон, хьан могушалла муха ю? Оле хилий хьуна? Реза хуьлда хьуна. Дика ву, дика ву, Дала мукъалахь. ЧӀогӀа дика метта вогӀуш ву акхара, межийн дӀаяккха еза аьлла, межийн тӀехь йиси суна пока. ТӀаккха операци еза аьлла, операци и четвергехь повязка хьаяккхича хуур ду шайна аьлла, иза нисделла иза. Дала мукъалахь, шу доӀанаш санна, со дика ву-кх, Дела реза хуьлда шуна. Дала бу хастам, ладела хьай и меже, и цхьацца мена яц хьуна вайн ела Дала. Дела, аз дуьйцу хьуна еза зазига, рогӀалчунах дӀаяккха еза аьлча, буьйсанца иштта куьг хьокхуш, Дела реза хуьйла хьуна бохуш, иштта ког хьоьстуш хьуна, 28 шо хьалха дӀабаьккхина хила безаш бара сара, 30 шо хьалха лазийна вара со. ХӀара ког хьастахь Ӏаьттина, дӀавижа со Ӏуьйранна самаваьлча хилла болу хецам царний, цхьа иштта улучшение боьдуш бу сара, Делахь хьо велла хьо дӀавалахь, цхьаьний лийр ду хьуна, вайши дисахь цхьаьний дуьсур ду хьуна бохуш, хӀинца соьца царний тасабелла, сан дегӀах дӀабала ца лууш, тасабелла кхара соьх хӀинца. Ахьа гой хьуна, хьуна хаа ца лууш, хӀинца онда болх бина хьуна. И ахьа хӀинца динарг дуй, иза цхьа жима суна а сайна хуучара а ду ас, хӀара вай меже йий, вайн Дала делла-кх хӀара дех. ХӀара дех лело ма деза лелича цхьа а хетарехь. Минимально 150 лет спокойно дӀалело мегар долуш ду шуна вай дехнаш дуй. Вай халкъдеш ду-кх укх. Вай юучунца укх, вай нервашца дукха ду уьш вайн бахьанаш. Но лело ма деза лелича, дола дича, деха минимально 150 лет дӀалийра долуш ду-кх шуна. Сильнейший механизм ю. Цундела ахь цуьнца цхьа хьайн внушение йина онда болх бина-кх вон, хьайна хаа ца хууш, между прочим. Бер муха хьостур дара, цхьа вешин бер хуьлу иза, иштта цхьа дуьххьара цхьа чу веана волу доьзалхо муха хьостур вара? Оцу тайпа бакъдерг аьлча, сан чӀогӀа хьаста ма хьаьстара, дан ма дара дийча, валлахӀи хьаьстара, ца хьаьстара, цхьа валарна кхоьруш, хӀинца тӀера дӀабаьлча хӀара хир ду-кх аьлла дагахь хӀума дацара суна, ну, должное надо отдать, ков керта дина, ялх доьзалхо кхиавайча, берийн бераш а гича, тӀаккха уже ли всё равно хӀокхо хьаьгга инзаре къа ду-кх суна, диниг доккха накъосталла ду-кх, иштта кхунга сайн бина долу диканна хӀокхунна иштта хӀокхунга хьаста а воьллуш хӀокху когиг бита беза-кх хьо аьлла хьаставелла со дӀавижара, ас хьоьга боху Ӏуьйранна самаваьлча, на все 90% сан хийцаделларх сан долу хӀума дуй иза. Цу тӀехь къамел дац. Ахь цунна пусар дина, цундела Дала хьуна гӀо дина-кх цу тӀехь. Вай Дала-м чӀогӀа къинхетам беш бу шуна вайх. Цхьацца берш кхета а ца кхета цу хӀуманах. Цхьацца долу нах буй, вообще кхета а ца кхета долчу хьалех. Дела боху онда хӀума ду. Кхета а ма веза цунах, ас ма гуттар со. Гур хьекъал долуш а ца баха делахь сайна цхьацца. Сайна, вайн массарна гинарх цхьацца хӀумаш дуй. Хаа ма хаьа вайн. ХӀоранна ду. Делахь дика кхаъ бохьу, Макрон. Дала цомгуш мел волчунна могушалла лойла-кх. Амин. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, дукха шу долуш. Шу царна, шу дойзучу хенахь дойзан ду суна, сайн дина, сайн Дела, вовзан вовзар суна, АллахӀа сайниг ву бохуш, иштта АллахӀий, Делий цӀераш цхьаьна кегош вара со, ну, тахана хаьа суна, сайн Дела Дела вуй хаьа суна, АллахӀ АллахӀ вуй хаьа суна, суна оцу АллахӀий лайша а хаийтина иза, АллахӀий, Делий цхьаъ воций. ТӀаккха вайн тахана гуш ду кхара картина. АллахӀ, Делий цхьаъ воций, цхьаъ ву бохуш, кегам во цара иза, ну, шиъ цхьаъ ам вац. Вайгахь гӀиллакх дуй, вай нохчашкахь, и ду вай Ӏалашдан дезаш. ГӀиллакх, гӀиллакх массанхьа дуьйцуш. Хьал вай больница чохь, поликлиникашкахь массанхьа чохь цхьацца дӀахӀиттина, цхьа высказыванеш ар ду вай, цхьацца пайдехь, цхьацца могушалла муха хила еза, в общем, цхьа рекламный цхьацца хӀумаш дара-кх, и рекламный щиташ массанхьа дӀа а яьхна. ГӀиллакх, гӀиллакх леладе, гӀиллакхехь хила бохуш, вай нохчийн гӀиллакх бохуш, иштта иза коьрта чу детта дезаш ду вай цхьачу нахана. ХӀунда аьлча и ду вай иггу цхьа сильнейшая сторона у нас, соьга хетча. Лелорх тиша ца луш, Ӏилларх дарка ца луш аьлла, хӀун ду аьлча, гӀиллакх ду аьлла. Вовшан бу ларам. Вай лараме, вовшан ларам, иза тахана хӀокху чохь ларам бу вай, массерца чу веанчунца бу вай, ара волчунца бу вай ларам, Дала мукъалахь. Вай вовшан лараме хилча, дин юкъе дӀавуьйла бохуш, дин бахьана долуш вовшан дайа ца гӀертача, вай кхетам хила вай, хьо оцу динехь вуй, со хӀокху динехь ве везаш вуй, дин дитиниг ве везаш вуй бохуш, и осал къамелаш, и ойхьазлонаш юкъара дӀа а евлла, вай ДӀагӀуьттий тӀаккха нислур ду вай, вуьшта нислур дац вай, дин хӀунда аьлча, дин бохуш, массо а шен-шен вайна бен дац, керста делахь, кхидерг делахь, вай дайша лелийна долчун Дела цхьаъ вечара тӀе, вай Дела ву вай вуьйцург, оцу Дела цхьаъ винчарех дойла вай, везан Дела. Цхьа а ве а ца боху, вай Дала цхьанна корта баккха а ца боху, цхьаьнца тӀом бе а ца боху, вай Дала вайга, вай дайша вайна хьадеаниг, диттица а лараме хила ду вай, бецаца а лараме хила ду вай, любой ца долу хӀумаца а ларам болуш хила ду вай. Вай оцу тӀе юхадогӀий, тӀаккха адамаш хир ду вайх, тӀаккха нохчий хир ду вайх, тӀаккха пачхьалкх кхуллур ю вай, ша дика хир ду-кх вайн тӀаккха. А вуьшта хилахь, хилийла дан а дац, хӀунда аьлча и Къуръана, и хьадисаша вайна санна дезаш, оха керстанахана а ма ду иза, ма любой маттахь перевод дина, охьадиллина ду иза. ТӀаккха цу тӀехь долу хӀума дешча, цигахь бохуш долу хӀума вайна санна ца хууш ма бац, хӀорш якхара, хӀара важа йолу, дера айдалийтар дац. Чу са муха до айцунна, если чу са деача, ве-ве, дӀаваккха бохуш, цу тӀехь дерг хилчи, чу са до айтийла дан а ма дац вайна. Тахана цу динехь ду бохург, тхо дайа бохург санна долу хӀума ду-кх тхуна, чу са ма даийталаш, тхо кога ма гӀиттийталаш, тхо голашкахь латта делалаш бохуш, кхайкхам бу-кх вай беш берг, ислам дине чу вола бохуш, оцу хьадис тӀехь дерг, Къуръан тӀехь дерг бакъ ду бохуш, вайна деш дерг. ТӀаккха и Къуръан хилчи а, Делахь хӀара хастиг, хьажийна хӀара санна долу хӀума, пайхамарера хуьлийла ма дац хӀара санна долу хӀума, АллахӀера хуьлийла ма дац бохуш, вайна хьехам хотя бы, хьалакхуьуш йолу хьехамана, оцу АллахӀах тешаш болу наха, оцу АллахӀо бохург хӀара муха чохь са долу хӀума, хӀара санна дерг олийла ду, хӀара санна дерг АллахӀера хуьлийла ду олуш стаг ца волу вайна. Цу тӀера цхьа элп хийца йиш йолуш даций, дагахь хууш дарий, массарна вай муха хийца галдала йиш йолуш дацарий олий, ма дуьйций вайна иза? Тахана иза ца дуьйцу цара, хотя бы тахана хӀокху чохь оцу пхьармато цӀанвеш, АллахӀ цӀанвеш ву иза, бех ма ве бохуш ву-кх иза, суна цуьнан кхайкхам муха хета цо беш болу. ХӀара ма вийцара сел боьха хӀара иштта, может, вац чунна хӀара бохуш санна ду, хӀара иштта ву, иштта тӀе ца лацахь, ши кортанаш догӀур ду бохуш хета-кх суна, и со стороны ладугӀуш как обыватель, аса ладугӀучу хенахь сан хьекъало иштта тӀелоцуш ду-кх иза оцу ислам дино дуьйцург. Вай цуьнца ямарта дац, вай цуьнца оьгӀазе а дац вайна, вай дин дӀадаккха бохуш, нохчалла дӀаяккха бохуш хилчи, тӀаккха вай тӀаккха реза дац цу хӀуманна. Нохчи хилла бусулба стагана а со реза ву. Бусулба хилла ша нохчи ву бохучо нохчи аларна со реза вац, бусулба хила веза иза, нохчи хила ца веза иза. ХӀунда аьлча нохчи тахана терзан тӀе хьал охьадиллина, бусулбалий, нохчаллий охьадилличи, и нохчалла хьаъ эцна оцу бусулба динан букъ тоьхна ас. ХӀунда аьлча соьца догӀуш дац иза, суна са ялсамане яц иза. Со даже оцу АллахӀ дуьхьал вахчи, и валахь а, оцу АллахӀ дуьхьал вахчи, оцу ялсамане ца воьдуш, оцу жоьжахатехь вага реза ву со, хӀунда аьлча суна ялсамане юьйцуш хезна кхара, вай далийцина йолу ялсамане, вай дайшийцина йолу ялсамане, хаза газ болу деда хуьлий, ненада хуьлий, ненаваша валахь, ненаваша хуьлий, цхьа гергара нах дӀакхаьчча, иштта цхьанний, цхьа хаза майданахь, цхьа хаза дитт бухахь, иштта Ӏаш, иштта цхьа вовшах тӀе дӀасадаха а йиш йолуш, цхьа хир ду бохуш, ялсамане ю суна хезнарг. А тахана суна йийцина йолу ялсамане ца карайо суна, оцу хьадис тӀехь ца карайо суна, цхьанна меттехь, аят тӀехь ца карайо суна и ялсамане. Хахара юьйцуш йолу ялсаманена реза вац со, бакъдерг аьлча. Дика элира, дика элира. Иштта дан а ду-кх иза. Вай нохчашна юкъахь коьртаниг эхь бохуш долу цхьа дош ду-кх вай, эхь. Цу юкъе догӀуш хӀума шайна хаьа-кх. Цхьацца осаллаш дуй, вообще мы не приемлем. Цхьацца лелош, иштта леларх эхь ду, вуьшта леларх эхь ду бохуш, вай цхьацца гӀиллакхаш долуш, дан а долуш, Дала мукъ лахь. Иштта хьадогӀуш къам ма дуй вай эзаршка шарахь. Цундела кхара тахана яла юьйцуш йолу шича вай ялий, ца ялий дан, вай хьахийча эхь хета-кх. Ванах, бакъ дуй те яла, дуьйцуш ду те яла бохуш. Чу цаьрга ла ма деха, ахьа хӀунда доьхуш ду цаьрга ла? Ла ма деха. ТӀаккха Ахьа и деш хӀора метта тӀехь ма ду аьлча, Къуръан ма дуй хьуна охьадиллина. ТӀаккха Къуръан тӀе ваьлча, Къуръан тӀехь ламаз ма дац аьлча, хьадис ма дуй хьуна охьадиллина бохуш, цхьа двоякий хӀумаш дац, чӀогӀа ца лало соьга. ХӀун цунах, тахана Къуръан тӀехь цхьана меттехь ламаз муха эца деза, дац поклонение аьлла ду цигахь, ну, цхьана хӀуманна тӀехь суна и муха дан деза, куьг муха дила деза, ког муха била беза аьлла, цхьа хӀума дац. Ну, вай дайша, массо а хӀуманна тӀехь, цхьа каждый меже тӀехь ошшад доьшуш, чекхбовлу иза хье тӀе куьг хьокхуш, меш йолчу юккъе куьг хьокхура, Аллахумма хьаррим шахьрин ва бишрин Ӏадабин олий, кхузза хьокхуш и куьг дара, например, суна Ӏамадина долу ламаз. ЦӀена иштта деш дара, кхин деш хенахь, оцу ислам динехь дина долу вай ламаз иштта дара. ТӀаккха тахана просто хьайн хи тӀе а вахана, бисмиллахӀ аьлла, хьайн раз, раз, раз аьлла, меженаш тӀе чекхваьлча, даже бухара, когаш цӀандан а ца гӀерта, тӀехула хьайн мача тӀехула куьг хьаькхна, хьайн дӀа а вахийтина, ламаз дича волуш карадо хӀара дин, тӀаккха тахана кхара боху, ислам дино боху вай дича. Даже цхьа абсолютно цхьа цӀано ца карайо вайн цу юкъахь. Вай лийча а лийчина, ванна чуьра лийча а лийчина араваьлча, юха а ламаз оьцучу хенахь, и хи доккхуш дарх тӀера. Ламаз оьцу, лийча а лийча, ара а волу, юха ламаз оьцарх. А тахана дӀа а хӀума, и хӀумаш дац-кх уьш, цхьа ислам динехь ца хилла кхин хӀумаш. Хала хета просто царна. И санна долу хӀума тӀаккха хӀара деш хьо вацахь, тӀера тӀуьск дӀаяккха йогӀуш ю, квартира йогӀур ю бохуш, и осал къамелаш вай маца хиллера, и цкъа а вовшийн корта боккхур буй, вовшийн вуьйр вуй аьлла долу дош. Суна дагадогӀуш, ас дуьненан йоккху замий, тхан дега кхаьчча, тхан ден дуьненахь йогӀуш заманий ма яц иза, инзаеана йолу вайн зама цкъа а цкъа хилла ю моьттуш вац со. Макран, цхьаболчеран бӀаьргаш къовса бахьа, бакъдерг алий вай. Но и Ӏарблой, и религи, и цара чутоьхна пропаганда яц, уггар дукха Къуръан даг чохь хаьаш берш, хила безаш болу Ӏарблой уьш бац. Но марокканцаш бу, пакистанцаш бу. А ахча Ӏарблошна хуьлуш ду, бизнес церан ю. Шаьш уьццул Ӏамош бац хьуна уьш хӀинца. Уьш хила безаш ма барий, вообще, ша мел верг вуй те аьлла хила везаш. А уьш бац, до пакистанцаш бу цхьа хала миска Ӏаш болу, марокканцаш бу. А ваша Ӏамош бац кхин. Ну, ахча хӀокхунна хуьлуш ду. Иштта и пропаганда чу а тоьхна, шайн сакъоьруш бу и нах. Лешинца. Юкъахь керста хилча а мегаш ву, милла хилча а мегаш ву цара, керста, бусулба а бу, Ӏарбой шина тайпана, в любом случае, вайна буй хууш, шина тайпа бу уьш, цхьаьний барт болуш Ӏаш бу уьш, а вай, оцу цхьанна тӀехь, оцу цхьана нохчалла тӀехь, нохчий а хилла, бусулба хила ца лаьа вайчарна. Бусулба хилла, нохчий хила лаьа. И нохчий а хилла, бусулба хила царна лууш хилча, вай гӀуллакх дӀанисдур дара, вайн цхьа а церан пропаганда новкъа хир яцара, хӀунда аьлча, хьо нохчалла дацахь, хьо бусулба вац хьуна хьо бохуш, иштта царна далахьара иштта хир дара иза. А хӀинца муха олу вай? Хьо бусулба вацахь, нохчи вац олу вайга. Хьо нохчи вацахь, бусулба вац аьлла хила дезаш дара вай къамел, долуш хенахь, и вайца деш волу, и бусулба боцучу, бусулба ву бохучу, ша къамел деш, иштта дезаш дара аьлла хета суна. Магрон, хӀокху до марха дохучунна хьалха до Къуръан ма доьший до таравихь дац? А имам вон чӀогӀа хууш верг ву, ничуть ли Google олуш цунах дац, от Google шайхо бохуш. И Google шайхина Къуръан дагахь хууш ца хилла, цо тӀаккха цхьаъ вало, валош верг пакистанец ву. Ткъа пакистанец вала а вайа, цуьнан царна до, а вуьшта хьалха волчунна имам ву. Кхетий хьо со боху, и вайна иштта чу а тоьхна, и наха къам дойтуш ду цара, а шаьш Ӏамош дац цара, и дац. Но ахча царна хуьлуш ду, по-любому. Ахча царна хуьлуш ду. Церан бизнес ю, да, цхьа шеко яц, хаа мел хаа. Ца тешачо ЮНЕСКО чу язъе, уггар дукха хьафиз Корана мила ву чу язйича, хьуна пакистанцаш дӀахӀоьттур бу хьуна, суна мишта хаар уьш буй. Акха до, марокканцаш хӀоттур бу хьуна. Уггар дукха Къуръан запоминающий къам и шиъ ду аьлла. Ткъа арабаш бац аьтта я юха. Велиса. Дела, хӀинца-м нохчий бу ала мегар ду хьуна, хӀунда аьлча нохчий хьафизаш бу бохуш, оцу дӀа а гойтуш, бовлуш болу хьафизаш, инзаре хьафизаш бу вайн бовлуш, вац цхьа а цхьаъ ша доьшург хӀун доьшу а хууш, ша дуьйцург хӀун ду хууш ваьлла, цхьа а да ца хаьа велла суна. Ну, дешам доьшу цара и Къуръан вай, вай а ма буй хьафизаш, дагахь Къуръан хууш хьафизаш бу вай. Ну, ша хӀун дуьйцу а хууш, Къуръан доьшуш нах ма бац вай. Макрон, ас и доьшучунна хӀун доьшура ца хууш деш ас. Ас хьалха а элира шуьга, со школе вахана цхьа букваш Ӏамош, букварь цхьа элпаш Ӏамош, иштта тӀаккха кхин книгаш йоьшуш дӀавоьдуш. Юха Къуръан хьалха а диллина сайн деша волавеллачу наха дон. Эццахь дон, хӀо деша волавелча, цо хӀун боху хьажа перевод. Представь де, со Къуръан хӀун ду ца хууш ваьхна адам дон, со санна целый юрт дон, 15 эзар адам Ӏаш долуш. Цигахь ца олу хьоьга, хьайн нана ма ялелахь, хьайн йоӀ ма ялелахь, вовшийн цхьа тамашийна гӀо ца хета и дешнаш хьайна гадоладелча. Цкъа а хьайн дуьнен чохь еш яц иштта книга. Понимаешь? И тӀе кхаччалц хьала а кхиа, хьайн дерриге гӀиллакх-гӀуллакх дӀаош хьавогӀуш вогӀу, дай кхетий хьо. Дерриг гергарлонаш хаза лела а деш дац, гӀиллакх долуш хилча, хаза а хеташ, гондахь болчарна, хӀокхахь и хӀумаш дийца волавеллачунна, вовшийн Ӏада ца во. ХӀинца ас и цхьа жима волуш деш яхьарам, цхьа кхечу кепара хила там бара сан, воккха волчунна дешна, о, хӀара хӀун ду хӀара, суна тен оьшуш ду хӀара. ТӀаккха сайга ца боху, тӀе ца дуьту ас и, соьга ца боху и, тӀаккха дӀасала доккху, кхечаьрга бохуш ма дай и. ТӀаккха до хьайн ден зуда ма ялелахь, хьалхе нагахь санна и хилла дацахь бохуш, да, и юкъа мел ду бохуш, ца хета цхьа коьртачохь хьийза-кх и хӀумаш дуй, цхьа тамашийна, Ӏалли, лимат био нах хилла. ТӀаккха ойланаш ю ас, до цхьа интернет юкъа яла цхьа хьуьнан чу боьду нах, цхьа аборигенаш болчиге дац. И цхьа нет адам нисло-кх иза юкъе цаьрца контакт карой, и чӀогӀа рисковать деш. Цигахь дац иштта шен нана дӀаса, вау, вали, цец вали. ТӀаккха цхьаьга арабашна яздина, арабский закон ма дай. Йо, наш иштта лелаш хилла-кх уьш, лелаш ца хилча, и муха эр ду, и хӀума ма де аьлла, дац, и вообще ирча ма ду, тӀаккха йиша, хьайн ден йиша ма яле, хьайн ненан йиша, вау, бохуш, цецвуьйлуш дац, деша мел доьшу, ва хӀара ма доккха хӀума ду бохуш дац. ХӀунда аьлча, ас боху хьоьга, любой книга хьаеччи до даже, Ромео и Джульетта чисто эцаьршинна дуьйцуш ду-кх и дона, эцаьрши цӀа юкъахь долу хӀума. ХӀокхахь хьоьга бохуш, суна оьшуш дац хӀара, ас сийцал ца лелий, нохчаша цхьаммо ца лелийна, хӀара хӀун ду бохуш. До цхьа, до и гӀуллакх цхьа стресс йолуш санна дац, ца кхеташ дац, цунах, эццул боьхалла муха хир ю бохуш дац. Именно эцу чохь бен гина дац цунна бахьа сан. Вай лелийна ма дац, вайн Къуръан ца девзина, амма бахара, Аллахумма аьрим шаьрим бешарин аналари бохуш, коьрта куьйгаш хьокхуш лелла вай. ХӀума хиъна дац вайн. Цхьа переводчик ца хаьа, цхьа ма ца хаьа. Но тем не менее, оха деза гергарлонаш лелош хьалелла ма дай вай. Цара дуьйцу тӀаьхьа доцуш. Башарин, башарин, цу перевод, в смысле. Ца кхийтара хьуна со. И башарин, башарин боху, юм дац. Цу перевод. Ю, я смысл, ца смысл вообще. Ца общий абракадабра. Муха ду ца, просто Ӏамадина дара-кх иштта, чайла меже ошшад доьшуш чекхволуш вара, аьтту куьйга тӀера дӀаволалой, я меженаш цӀанъеш чекхволура, тӀаьххьара метта хьайтӀа иштта куьг хьокхуш, кхуза Аллахумма хьарим, шахьарим, ва бишрим, Ӏадабин олий, единственный хьай цӀанбеш хенахь. Иштта хьайтӀа куьг хьокхуш, иштта олий, масжид ду-кх вай, хьажал лекхахь, иштта хьайтӀа куьг хьокхуш. И хӀума олура, вуьшта хӀун ду хууш, муха ду хууш, хӀинца дийцина, кхидӀа дерг ошшад доьшуш, каждый меже ошшад доьшуш чекхйолуш дара-кх вай. Аса Къуръано Ӏамош хьадаьхкина дацара, бахьа сан вай. Царна даийта дезаш хилла-кх и, цаьрга ала дезаш хилла-кх и, вайга ала дезаш дац. Наоборот, и муха хила дезаш яра соьга хаьттича, догахь цхьа нохчийн къам ду шуна, чӀогӀа гӀиллакх-гӀуллакх лелош шайн гергара нахашца, шайн лулахошций дӀаса, цаьргара масал хьаэца ала дезаш положение яра цигахь, и вайна аьттехьа догӀуш ма ца хуьлий, цо хоуьйту и вай доций, вайна ца догӀий, вайга и дийца оьшуш доций. Иштта нислуш ду-кх цигахь дерг. Но, юха бац, и тайпа хьаэца, иштта хӀумаш яздина долуш сайн дуьнен чохь йоккхучу хенахь цхьа книгина ма яц суна. Со цецваьлла ца волу, оццул боьха къам хилла-кх и. Тахана хьажа шаьш хьафизаш хила безаш берш, дукха ма бай пакистанцаш, Макрон, миллионами ма бай уьш, вай-м цхьаъ, шиъ вай дац. А важнаш бу дукха. Уьш бу, а ваша шайн копейкаш лозуш, шайн чам хьайоӀий, и дӀайоьллий, и зударшна тӀе ахча а кхуьйсуш Ӏаш бу. Иштта шайн бизнес юкъа цара зуда ма яц, зударий бош нах ма ю, церан зударий хӀумаш йоьхна, лерг чӀаьргаш ваьккхина, чохь иза Ӏагуш ма дуй вайна иза. Борш ю ми бохучарна, гӀовшина тӀехула уьш кхуьш, гӀовшина зезагаш луш Ӏаш бу-кх уьш. Иза юкъа зуда, юкъа иза зуда ма хуьлий, цу гӀуллакхе. Зудтаг олура цунах, я таг зуда олура цунах, хьалхо иштта цхьа базарахь, цхьа иштта зударша оьгӀазбохча олуш дара, кхин цхьа борша воцуш таг, царех ву хьо олий. Делахь, дӀа ойла йича, хӀинца борзий, жӀаьлий, хӀинца а нажаз ю олуш хезна суна и борз, хӀинца бусулба наха олуш хьалха, хӀинца нажаз ю олура, и разница, муха нажаз ю, борз, борз ю, важа иштта ду, иштта аьлла, кхета, разница шина юкъахь, хьуьн хьакхий, кӀай хьакхий лелош, оццул разница ю олура. ХӀинца хьо оцунна боьхалла, оцу хьакхана санна, жӀаьлина санна вай шиъ оцу берзан тӀе вахча, оцу берзо шен вешин йоӀ царна, я нана царна, я йиша царна гулатта деш яц, уьш хьуьйра цхьаъ доьлхий, цхьа кхечанхьара шайн се борз хьаяьлла цара оцу стае, я дӀа а йоьдий, шена керла семья а кхуллий, дӀа а йоьду иза, хӀожахь а кхуллий, примерно. Оццул долу, оцу жӀаьлина, цара жӀаьла ду ма боху, оцу жӀаьлин долу хьекъал ца хилла те вай? Оцу тӀе хьадуьйцург-м хӀоцунна, оцу жӀаьлин долу хьекъал ма дац церан, если ахь иштта сравнить дича бохург ду-кх сан хӀуманах, ойла йича дац. Оццул цунна оцу берза болу ларам, шен йишица, вешица, къанвелча да лелаво цара, нана лелайо цара шайн, и даллал царна тӀе яам кхоьхьуш лелайо. Сениг дӀаяьлча, боьршниг гелалле дӀайолу, боьршниг дӀаяьлча, сениг ле иза, тӀаккха суна-м ца хаьа, тамашийна хӀума ду хӀара дан. Дала кхетам чу бахка бойла вай уьш, везан Дела, вай нохчийн къоман, нохчийн кӀентий. ХӀинца представь де, буракх тӀе а хаийна, цӀа бен хилла яц и случай. До, Далла тӀе вуьгуш хӀокхара, мел доккха хӀума ду и. А цига дӀа а вига, цигахь хиъ ду и ламаз хӀума. Ткъа Къуръан тӀе язло ца дезара ша дерриге, хьо говрахь воьдучун эцханахь кеманаш, машинаш ма ца хилли, иштта дийр ду ахь, охьахиъ дийр ду ахь. Цунна дукха-дукха сура ма ца деза цигахь, дегӀан суранаш ма ду, цхьа понятие йоцуш кемаш, кхиийнера кемаш хьаяха боьдуш бара, цхьаьнгге ма аллалаш, вай миллиш дӀагӀур ду, хӀунда аьлча суна схьадирахь сан цӀа а хӀаллакьхир яц кемаш бохуш, цхьа историш ю, цхьа беспонтовый дац, цхьа а хьуна, цхьа луш хӀума дац, дуй уьш хьаешчи. А хӀокхахь хьаязйина а дац. Такой случай встретился с Богом на Буракъе, на седьмое небо, а каждое небо один на другого 500 лет долуш бу боху. 500 лет некъ бу боху. Уццо гена дӀавиггула, уццо серьёзно хилла йолу случай, и да дац къаьстта язйина, понимаешь? И мел долу хӀума ду, хьуна оьшург, ца оьшург, а иза да дац. Эс цхьа ма хаьий дона, палбуй буьйцу берг дац, кхетий хьо? Доцахь олуш ду-кх пиччийн исс некъ бу олий. А бакъдерг хилахьара, и хир ма дарий, цхьа шеко йоцуш. Цхьанне хӀо дуьнен тӀе адамна гина а волу, Дела гина волу стаг, и муха ца язйойту эс тӀе? Вообще чӀогӀа язъяйта еш яра-кх. Иштта кхета-кх со цунах, дой. Бохучу, вай чӀогӀа теша-теша дӀанисло-кх, вайна вахана а хууш, дӀа а вахана, хьан веана иза, цул тӀаьхьа дӀа а боьлхуш, цигахь лелаш болу. Царна гӀолехь хуур ма дарий цигахь хӀун ду, дац. Уьш ма бу дӀа хьала а боьлхуш, охьа а бохуш. Ӏаш цара-м ца дуьйцу вайга цигахь цхьа хӀума ду бохуш. Тамашийна хӀума ду хӀара чӀогӀа, да. Макрон, 500 лет эцна дӀавоьдуш хилча, юха ван веш ма вай хьо. Например, 5 километр цхьаьна дӀавоьду, юха эца 5 километр обратно хьавеча 10 километр ма хуьлий, и вообще къаьда да иза. Ракета хилам хила еза хьуна иза, бакъдерг аьлча, если хиллехь. Оццул дӀа а яхана, оцу секундашкахь хьаяккхи уьш. Цхьа Эльбуракъ кхуьйлу иза, цхьа говр ю-кх иза, ю Эльбуракъ, со хьера ца ваьлла. Иза до Сулим пайхамар вац, цуьнан хилла боху иштта цхьа дон, куз хилла боху. Короче, Ӏайша ловшина, игрушка юкъахь хилла-кх цуьнан цхьа тӀемаш болуш говр. ХӀара хӀун ю, даса, аьлла, иштта хаьттинчунна. Хьуна ца хаьа, иштта Сулим пайхамаре ма хилла иштта говр, даса, аьлла, цул тӀаьхьа. И гина самукъадаьлла боху цуьнан велавелла. После этого цо чу тоьхна кхин дой, Эльбуракъ аьлла дой. Дерриг хуьлуш ю массеран. И говр гиперзвуковой хилла ю и, да? Терам ду хьайийцарехь вайн, например, хьаюьйцу вайн хьекъал ма деллий Дала. ХӀуманна тидам бан, ойла ян вайн хьекъал делла, тӀаккха хьо оцу хьекъал чу а ваьлла, хьан хьекъалца. Хьо АллахӀо бохуш долу цхьанна хӀуманна логика яц бохучу а ца вогӀуш, Дала вайн делла долу хьекъалца хьо чу ваьлча, хьан гуш дерг чӀогӀа реактивно-м хилла иза, бакъдерг аьлча. Седарчий ду цигахь, метание дьяволов аьлла язйина. Тахана хьалха бан аьмкал тӀехьа гӀур вацара, иштта ца го цхьа седа чу боху санна алара, кхой кегий доцу дӀай седа бу моттар. А тахана кеманаш ду, связь ю, дехьа дуьнен тӀехь адамаш ду, цхьана а метта охьабевлла седа бац, чу бохуш санна ган го. Иштта, таханлера хено дукха беш гучудаьхна ду и цигахь. Вели со. Маршалла ду тӀаккха соьгара, массаьрга. ХӀун дуьйцуш ду шу? ХӀинца чу кхаьчча со, я цхьа термин вогӀан. Марша вогӀийла. Цигахь цхьа седам бац охьабевлла, сийсара чу бохуш гинера суна. Уьш вайн гур дац, вайн карор дац. Дуьненна йистехула баьнна лелаш ма дац уьш. ХӀокхара цхьа хӀумаш юьйцу, шайн цӀа ца гина тӀулг хьа а оьций, хӀара космосера охьабеана тӀулг бу, хӀара метеорит ю, хӀара хӀун аьлла, хӀа? ТӀаккха и кусокаш тӀе жӀов тухий, и кусок йоккхий, иза миллион доллар, 2 миллион доллар бохуш мах баьчча, шайна цӀа а гина боцу тӀулг бац. Бизнес шаьш Ӏаш бу нах. Ӏовдал бац, Ӏовдал бац. Суна дагадогӀу, стигал хьоьжуш, стигал раса, седа охьабохуш гича, цхьаъ велла бохуш дац. Седа охьабевлла, массо а адамийн цӀарах седа бу, типа, тӀаккха седа охьабоьжуш, иштта и велла бохуш, иштта цхьа хӀумаш дара тхо кегий долчу хенахь. Хьалха бакъдерг аьлча, шортта а гуш охьалегаш, хӀинца-м цхьа кхин наблюдать ца до дела го хир бац, наблюдать деш, стигал хьалахьежа воьлча-м ган а мегара иза. Ну, иштта олуш хезар-кх шу долчохь, иштта кегий долуш шу долчу хилий иштта, и хӀума? Иштта хилар, иштта хилар, цхьаъ велла, седа охьабевлла бохуш. Делахь, сан седа мичахь бу те бохуш. Жималахь дуьйна, даже до сих пор и цамгар йисна, со и хӀун яра, телескоп ю сан, ас эцна. Оккха цхьа дешёвый базарш. Юха цхьа и уггар дика йоккха телескоп. Бутт-м ша ма бара хьаго суна, седарш иштта гӀеххьа го суна. Но и чу хьаьдда буьйра седа ца лаца го соьга. Суна чӀогӀа самукъадолу сан. Иштта буьйсанна хаза бутт кхетта, хаза сирла. Дера, чӀогӀа хаза самукъадолу. Дуьнене а хьоьжуш, Ӏаламе а хьоьжуш, иштта Ӏаш ма ву со. ТӀаккха кӀед боьдуш болу седа метеорит ю кхуьн. ХӀунда аьлча шайтӀанашна тӀеэцна ю, уьш белш, хӀора шайтӀа белш тӀе хӀуттий, важа вукхунна тӀе, дуьненна хьуьллий хьаладовла ду. Юха царна уьш хьалакхаьчча дойлча, малайкаш дона, и седа туху царна, тӀулгаш детта царна, юха и егге и лестница яц шайтӀа. Орроле юханехьа чу вахьа южа. Вот тӀаккха дона маьждигаш, оцу подвалаш чохь Ӏаш ду уьш, жинаш дерш, шайтӀанаш дерш, маьркӀажа хан ара ма вала, чу ма вала, тӀаккха да, ну, уьш современный хӀумаш ду, но старинный хӀума, хӀоранна шен-шен седа бу олуш, и хезира со, дукха жима волуш. 6-7 шо хан йолчу хана дац. ТӀаккха и седа лоьху ас, де, сайниг муьлха бу те бохуш. 200 миллиардов триллионов звёзд на небе. А людей около 8 миллиардов. Слушай, и шайтӀанаш, джинаш маьждиг чохь, хӀун йолу, подвал чохь ду бохучун. Маьждигаш дӀадаьхча, уьш дӀадур ду-кх тӀаккха, да, получается? Да. И вот, правильно, вот об этом я тоже думал. Даьржар ду уьш, шаьш хьадойлучу махка дӀа а дахана, хьоьда дӀагӀур ду уьш. Исламский поликлиника вай хьайиллина, хӀинца ю моьтту суна цхьа. Цу чохь цхьа боьрша стаг ву. Иза молла волчу. Масийтта кабинет ю. Второй, третий этаж. ТӀаккха чу вахча, вай зударий аз дукха. Суна хӀинца и цунна тарлур дац суьга. ЦӀена зударий аз ду, дукха долуш. ТӀаккха бах: «Кто ты такая?» — бах. «Я Наташа. А почему ты вошла в машину и влюбилась в него?» ТӀаккха: «И где ты вошла?» «В Ставрополе». Ах, хьо керста ду, жин, я бусулба ду? У нас нет определения, бах тӀаккха. Я керста ду, я бусулба ду, нет определения. Шайн хаза веллачун боьрша стагана чу долу. Те ду тӀаккха, я боьрша ша те ду. Вай далахь ду, хӀара боьрша шена хаза велла, хӀара дукха веший. Хьоьца хӀумма дуй, ю, шен семья ю, короче. Шен цӀийнда ву, пхиъ берий ду бохуш. Цхьа хӀумаш юьйцу, гӀазкхи мотт бу иза, цо буьйцуш оцу боьрша стаго. Аса неӀ а йиллина, миллиш неӀаре дӀа а гӀоьттина, снимать йира аса. Юха ду хьуна, хӀун юьйцу, короче, боьрша стаг ву, гӀо а вижина дац, и хӀумаш юьйцуш Ӏаш. ЦӀе Наташа ю, ша хӀун а дан Ставрополь чу иккхина, короче. Массаьрга, князь Декке воху, массаьрга маршалла ду шуьга. Марша вогӀу, марша вогӀу. Марша вогӀу. Марша вогӀу. Хьуна хьайн Ӏилме хьаьжжа, хьайн хӀума тӀехкхиъ хьаьжжа дуй? Хьуна туьйранашка ладогӀа лаахь, эцу малано и седа дӀатухий, схьатухий бохуш. Туьйранашка ладогӀа лууш волу хьекъал гена дацахь, эцу мало дуьйцу до туьйранаш. Тешар вогӀу до жинаш тӀехь седа тухий боху. Ну, хьо действительно хӀуманна хьайн коьртана Ӏилма дезаш волу, хьайн хьекъал тӀехкхиъ развивать дан лууш волу ахьа. Оха цхьа къахьегна учёнаш буй, но моллегахь мел вай учёности вайна хаьа, молла эцу туьйранаш дуьйцур ду, но цунна моллин шера кхин хууш хӀума ма дац, цунна астрономи ца йовза, медицина ца йовза, ну, цунна туьйранаш дуьйцу. Ахьа медицина тӀехкхиалахь, по этой части болу нахе ладогӀа, астрономи ладогӀалахь, астрономи учёнаш, хьажа хьо. ХӀинца хӀокхара а ду, жинаш тӀехь седа тухийла ма дац, седа вуно боккха. Шен цхьа орбита а йолуш, шен цхьа метта, гонахьа по орбите хьийзаш планеташ йолуш, дуккха хӀума а долуш, цхьа кхоьллина цхьа хӀума ма дай. И жинаш тӀехь седарчий детта долахь, забар ма яций, цхьана оьгӀазвоьдий, цхьа муха эр, цхьа балаган хуьлу цунна. Дера оьгӀазвахана жинаш тӀехь седарчий детта, схьадетташ вообще цхьа кӀур ма бай и. Представьте, шаьш Дела оьгӀазвахана жинаш тӀехь седарчий детта, схьадетташ. Цхьа кӀур бу-кх эцу, бардак ю-кх цигахь. Представьте, хӀун хьал ду. Цхьа а цхьа дӀахӀоттийна, нормально дӀадоьдуш сурт дац кхин, дац, кӀур бу-кх цигахь. Тамашийна хета иза вай галактика Млечный Путь тӀехь 100 тысяч световых лет ю баккхунна. Иштта, яхалла дуй. Ну, цхьа по спирали ю баккхар. Ну, 100 тысяч световых лет, хьал 200 миллиардов свет бу бара, хӀинца до 400 бу баккха. Ближайший галактика Андромеда, и кхин жима йоккха йолчу тера ду. Окхара мире там, мире эр ду-кх вай, во Вселенной там миллиард, сотни миллиардов галактик. Учёнаш, но мел ду ца хаьа, но и седарчий, мара телескопаш мел хӀумаш я гуш ма дай вайна. Гуш долу хӀума дуй хьоьга эхалур, а ты это видишь? Тебе доказывать ничего не надо. Но учёнаш тӀаьхьакхиош ма дай. Ну, вай цхьа седарчий. Дика хӀун хета суна, что нас не заставляют, чтобы мы этот Млечный Путь прошли. ХӀинца, и телескоп разные ю. До космосехь ю, Хаббл ю, кхин ю, до Чили цигахь до, эца лам чохь ю цхьа йоккха телескоп, вообще чӀогӀа йина. И цхьа лам чохь хила еза, ба уллехь цхьа хӀума а доцуш, свет йоцуш, помехаш йоцуш, хӀунда аьлча цхьа хӀума цхьа Ӏаьржа хила еза бах цигахь. Ну, лам чохь дика меттехь ю оцу. Ас бай, но. Сайниг цхьа метр бен яц. ТӀаккха хьалха эца туьйранашца и нах эхалора, хӀунда аьлча эцхьен цивилизаци яцара ца хаьара. Дуьне горга ду, дац доказать ца до, та горга ду доказать ца ло, спутникаш ю хьийзаш. Спутникаш хьийзаш ю, гуш ду вайна. А часовой поясаш дуй го вай, мел ду, гуш ду, доказывать дан оьшуш доцуш, Магеллано, эцхен, 1519 год ду моьтту суна, эцо вокруг земного шара путешествие йина, ша велла. Цхьа наха къа а хьоьгуш, доказать дина ду, цунца масийтта корабль хилуш, тӀаьхьара чу цӀа кхоччуш, цхьа корабль 26 стаг бен висна а ца хилуш, дуккха хила болу, эца кхаа корабль тӀехь белли байина ша эца. О, эца Полинези, микро цигахь эца вевийна. Короче, эца бара дуьне цхьа къа а хьоьгуш, хӀара хӀумаш доказать дина хӀумаш долуш. Но вайн цхьа хӀумма а хууш воцуш цхьа стаг вац. Цо цхьа туьйранаш дийца хуьтту-кх. И туьйранаш муха, хӀун туьйранаш ду? 7, 8, 9, 15 векехь тешар болу нах бац, цундела доказать ваьлла хила йоцуш йолу. Но уже Магелланца путешествие кхуьмаш динчу нахана дуьне гоьрга дуй хиъ. Ну, до этого хууш ца до, Колумб воьдучу бац, он не знали. Но тахана хӀара нах бац. 13, 12, 10 векехь Ӏаш бу санна хӀокху нахана цхьа туьйранаш дуьйцуш йолчу. И нах шаьш 9, 7, 8, там, 12 векехь болуш санна буй, и нах болуш санна, шаьш Ӏовдал болуш санна тешаш хилча. И хьенан бехк бу? Хьуна воккхахь справа яздина ду, гой хьуна, хӀара Ӏилма ду хьуна, цхьа наха къахьега. Цхьа цивилизаци хьайохуш къахьега Ӏилма ду хӀара. ХӀокху хьажахьа бахьа хьоьга цхьа наха. ХӀара гой хьуна, хӀара ду хьуна хӀара. Цхьа а кхуза, хӀокху слева дӀахӀоьттина молла ву хьуна туьйранаш дуьйцуш. Ну, хьуна эцу справа дӀа а хьажа, и Ӏилма Ӏамо ца лаьа. Хьуна лева а хьажа, хӀара молле ладугӀуш Ӏа хьо. Ну, суна цхьа а хаьа, эцу молле ладугӀуш ахь. Ваьхьа цӀа стаг хир вац, и къам тӀехьа дуьсур ду-кх. Вот. Цундела вай къам иштта чу са ца даийтуш ду, вай лева мел хьоьжу ду, эцу молле мел хьоьжу, вай къам цӀа дехир дац, право а хьаьвзина. Учёныш бу, мел долу ма ду, къахьега деза, коьртанца къахьега деза, дегӀаца къахьега деза, тӀаккха къоман чу ца догӀур ду, вайн долу Дала хьалур ду бохуш, лева а хьоьжуш. Ай, вайн цӀа къоман чу са ду, хӀара къоман чу са ца даийта. ХӀара мел ю духовенство, и маьждигаш, и мел ду хӀума хӀара къоман чу са ца даийта. Лелош ду, вай иштта Ӏай, лева а хьоьжуш, вай къам хир дац кхунах. Дан деза куда, право, дӀахьовсий вай, справа мел долу дош ду-кх. Хьо муха вала веза, хьан къам муха да деза, вай къам муха да, дуьне муха да, мел долу хьан ду-кх, кхидӀа муха ваха веза, хьайн бух бош дуй, вот тахана опираясь на опыт прошлого, настоящего, кхидӀа в будущее, вот хьайн тахана, хьайена цивилизаци, эцу хӀума бух ца дӀахӀотта дуй, вай гӀоьрти, вай къам хила дӀагӀур ду. Но седарчий тӀаьхьа туьйра, схьатуьйра, хӀара хилар, чӀеран букъ тӀехь дара бохуш, вай юмаш ладугӀуш, эцу молле Ӏай, молла ша ма хууш стаг вац. Цо эцу Ӏамийна йолу и хӀумаш дуй, и туьйранаш. Кхин хӀума хууш стаг вац, и учёный вац. Это жрец, это шаман. ХӀокхаьрца учёный, какой учёный? Туьйранаш дуьйцу, так учёный муха? Ветеран, Ӏуьйрин молла ву, суьйрин важа ву олуш дара-кх бошна нах кхета хир бу-кх аса дуьйцучохь ала, да, баьрча къамел ду иза. Ну, вай Ӏуьйрин мел ву, делкъан молла ву, буьйсанна велла ву. Ӏуьйрин молла ву, буьйсанна важа ву олий, олуш дара-кх цунах. Волу стаг ву, хӀумма ца хууш волу стаг, цхьа Ӏилма ца луучунна, цунна молла учёный ву. И учёныш молла шаьш аьлла ду шайх. Не люди их называли, они их назвали сами себя. ТӀаккха и молла, учёный хеташ волу стаг, представьте, цунга мел ша и стаг Ӏовдал хила веза. Мел хьекъал ца хила деза эцу стаге, дуй? И учёный ву моьттуш, цунна цхьа а хаьа моьттуш волу стаг вац. Значит, якутский, эцу ненцой, шаманаш бу, уьш учёныш хила беза. Кхетий шу, египетские жрецы тоже должны быть учёные. Но майя, ацтекаш хила болу церан уьш бу жрецаш, уьш тоже учёные. Ну, уьш царна цхьа цунна хууш хила, они и до малх хӀума мел долуш следить деш хила, царна хьийзаш буй хууш хила, затмение маца хир ю хууш хила, маца хила хууш хила. Они всё это записывали, солнечное затмение маца хуьлу, лунное маца хуьлу. Оцу Марс, со кхечо иштта, и затмение, они всё это записывали, царна хууш хила, они следили. Уьш цхьа гӀахьтин учёныш йош хила. Но ахь цхьа нохчийн молле хьакхаьчча, цунна маца затмение хила хӀун ду, цунна мичара хуур ду? Цундела цхьа туьйранаш дуьйцур ду кхунна цо. Витера, суна дага хӀун догӀу? Турбанаш ду, тӀулг даьча, Ӏайгнаш, чаднаш ала доху, яйнаш тӀе, гӀор, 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 затмение луны. ХӀай, доӀанаш де, ва лай, ва эга кеч, сальтош е. Цхьа и движение кего, уьш баьш, Дела да, хӀара хӀун ду, дан мукъан бохуш. Инзарвалар со вай нахах. Аралаьлла и зударий, ниши, чаднаш оьций, ял гӀонаш, бераш хир дара хьуна турбанаш тӀе тӀулгаш даьтташ. ДоргӀ, доргӀ, вав, вав, вав. Ай, цхьана автоматаш я, тхоккхахь тоьпаш я. Эй, ма де ду-кх, представь де. Хьалха, цхьа затмение хилча, дуьне духар ду, хӀара хир ду, люди не знали, как объяснить. Но цхьа нах сидит точара хаьа. Допустим, бутт шен по орбите дӀабоьдуш бу. Малх бу шен хьийзаш. Но они где-то пресекаются. Иштта хуьлуш ю. Вот эти люди, учёные доказали, цхьа бала хилла, бала бош болу нах бац. Ахьар цхьа нахана кхерамаш туьйсуш болу нах буй, цара, хӀо, дуьне духур долуш ду. Аллаха цхьа хӀума а дина, хӀара хуьлуш ду бохуш. Шайн даиман этот миллионы лет. Ар дуьне 4 миллиард, ах миллиард хан ю бах дуьне кхоьллина, допустим, малх кхин хьалхе кхоьллина бу. Галактикаш там ещё. Это определение человека. Опять же. Цундела хӀокхаьрга ладогӀа волавелла стаг, и туьйранашкахь кхуьуш волу стаг вац, цунна хӀун стаг хир ву цо, шен тӀаьхьенна хӀун дуьйцур ду цо, и туьйранаш ца дийцина. Это просвещение, это враг религии. Первый враг религии, науки, просвещение. Дин дуй цунна враг мила ву? Просвещение. Хьекъал долу нах, кхетам болу нах, учёные. Первые враги. А моллин мостагӀа мила ву? Моллехь ца теша, хьекъал долуш волу стаг вуй? Цунна и мел цӀена стаг волахь, кхиниг волахь, моллан шел хьекъал долуш стаг везар вац, цо туьйра дича сабар де цкъа. И до Межиевс муха дийцира до, та турпал воьдуш вара, цхьа чӀогӀа стаг варе вохуш вуьту цо, ах цхьа жуьгти вара къена стаг. Малх ца тира цо, олу сабар дел. Ах дуьйцург суна нийса ца хета, хӀокху чохь масийтта бӀе стаг бу гулвелла, хьо Нохчийчохь хьекъал долуш вара хаьржина муфти ву. Хьо Нохчийчу хаьржина вай, хьо цхьа уггар волий, цӀе хьекъал долуш стаг вара, хьехам беш стаг ву. Вега телевизор чохь мелла меттехь нах ладугӀуш, хьан хьо туьйра дуьйцуш ву. Сабар дел, хьо вац кхуза. Не, ветеран, иштта хаза дуьйцуш хилла дац. Хьо чу жин доьссина, всё, забрать. Полиция, юха, юха. Хьо мелла 2 метр, он турпал, дел долуш, де, стаг валахь. Всё, хӀун ала яцара? Муфти хӀун ала дезаш ду, сабар дел, иштта хьоьга туьйра дуьйцур ду, а туьйра хьан дуьйцур ду, а до турпал жуьгти хьан воьду. Ну, а цхьа малх хьехочехьа, эс меттехь вай цхьа учёный кӀолуьйтур ду. Малх сацийна буй, сацо йиш йолуш бу, бац аьлла. Вот до этого хьайн туьйра хьан дуьйцур ду, а? Ну, хьо малх хьийца, сацийна эццехь вай учёный йиш ю яц аьлла. Аьлча, хьайн до турпал чӀогӀа стаг варий, жуьгти къена варий бохуш, туьйранаш хьоьга дуьйцуьйту вай, но хьо цхьа наука кхечу хӀуманна юкъаваьрча валахь, вай эц меттехь хьоьга хӀара ца дуьйцуьйту аьлла, цхьа ала йиш йолуш стаг хилча, ну, хьай олий, хьо сразу хьурош ву, вот, хьан хьурош ву? Ӏедало хьурош ву, цундела и дин эц Ӏедале кхачийта дезаш дац. Эц Ӏедале кхочий дин. Всё. И цо, и халкъана кхераме дуй. Цундела и цара хӀун до? Религию надо отделить от государства, чтобы она не обслуживала власть. Всё. Шен тешаш верг теша, Ӏедало маьждигаш дан оьшуш дац, Ӏедало эца ахчанах хӀун дан деза, маьждигаш ца деш, эца халкъ хьашт кхочушдан дезаш ду, больница езачохь больница еш, могуш воцучун, кхечун некъаш деш хӀума дан дезаш ду. Маьждигаш юьрташ кӀел а дитина, маьждигаш дан дезаш дац. Ӏедало. Коммунальное, государственное, правительство кхуллуш елахь, оцу чохь астрономаш хила беза, селхана къестош берш муьлш бара, и золотодобытчики, археологаш хила беза, тӀаккха медицина хила еза, ва коммунальная хила еза. Вот это всё надо определить. Если ты создаёшь государство, значит, ты должен поставить своих, как бы, приближённых людей, понимающих, что он создаст для... Иштта, хуьлий, ах цара халкъана чу садоуьйтур ду. Ас ма бохуш бала, до, маьждиг еча, больница йоьлуш, некъ табеш, кхин хӀума деш, школа йоьлуш, учительна 20 тысяч ца луш, а моллина 100 тысяч луш, я учительна 20 тысяч луш хуьлий? Моллина 100 луш, учительна 20 тысяч луш хуьлий, моллина хӀора шарахь машен луш, учитель вахтаеш, митинге, субботнике бохуш, учитель хьезавеш волуш, учитель цхьа митингехь, субботникехь хила везаш вац, учитель бераш Ӏамош хила везаш ву. Цуьнан хан хьан яй йиш яц. Лоре, ахьа, митинге, субботнике вола ала йиш яц, лор шен митингехь хила везаш вац, лор шен балхахь хила везаш ву. Кхиниг волахь, и цхьанхьа хила везаш вац. Ну, митинг халкъо ян езаш ю. Паччахьо ян езаш яц, ницкъаш арабаха безаш бац. Митинг шайна халкъо ара а довлий, шайн бакъонаш шайна оьшуш верг халкъо еш ю митинг. Митинге ца веаниг дӀаваккхар ву бохуш хуьлий, митинге ца веаниг дӀаваккхар ву бохуш валахь, и Ӏедал цӀена дац. Вот иштта хила дезаш ду хӀума. Хьажа, базар яц, тиш базар ю, как бы тиш эр ду-кх вай, старый базар. И дӀа а яьккхина, керла базар йина, и йина яьлча, всё, дӀакъовлал шайн базар аьлла, и халкъ дац оцу базар чохь шен мах беш долу. И дӀаяьккхалаш сиха аьлла, хьаькхна уьш арабаьхна. Цара шайн товараш яц, хӀара керла базар йиний аша тхуна, йина. Шай-шай кабинеташ хьаэцал, и чоьнаш, каждый чоь 2 на 4, чоь, например, 40 тысяч рублей, 60 тысяч рублей. Ши чоь хьаоьцуш цхьа зуда йолу, цхьа чоь хьаэцалуш, долг лахьара ас мах бина дӀалур дара хьуна бохуш. Шайн гӀорра аьлла, оцу керла базар чу боьсси и нах. ТӀаккха уьш чу боьссина бевлча, Ӏадерзал хӀинца. ХӀара кабинеташ дӀаэций аша, эцна аша мах бийр буй, бу, балахь, хӀоккхул налог хӀора баттахь ваийла езаш ю шуна, аьлча. Тхоьга оццул ахча далур дац. Ма леладайша хӀума аьлча. Ца даллахь догӀой, хӀокху кертара арайовлал, олий, тӀаккха и движение ялаваьлча, и халкъа, и зударий, и ша верг Хоса-Юрт хьалататвелла, Ахмат-Юрт ю циге. Джалкхе ца кхаьчна уьш. Важа мила вара, цуьнан и дуьхьал веана. Кхин аша хӀокху Джалкхера сехьа аша ког баккхахь, вай боьхий, цӀений, вай шайн марехь а болу, шайн доьзалш а болу зударш хьокхахь, хьо хӀун дина, хьо шлюха, аш шуна хӀара дийр ду, аш шуна иштта дийр ду. Церан цхьацца волу кхо-виъ боьрша стаг ву цу юкъахь. ЦӀийндай бу уьш. ХӀара сан накъост ду хьуна, Ӏаерза а ма аьлча, дац, цара и свернуть дина, тӀепиза вай и. Просто дац и вистхила. ХӀокхунна зудчуьнга бахча луьйху хьо ма дара ду ас, хӀун аьлла дина, тӀе а хаийна ас хьийзор ду хьо. Кхаш кхин ког баккхал сехьа. Президент Хосе Мухика вуй, Хосе Мухика, хилла Уругвай президент. Шен тиш цӀеной дуй со, тиш цӀеной шен хьалха президент хилла Ӏийна. Чохь цхьа тиш мачаш текхош, тиш цхьа Пежо ю, хӀун ю цхьа тиш машен, Пежо. И хоьхку ша президент волчу охрана хӀотто, охрана ю ду положено, шена ца оьшу охрана. ХӀунда аьлча цо деш вон хӀума а дац цхьанне кхин. Цо кхерамаш туьйсуш бац. Цуьнан зуда болх беш ю. Къахьоьгуш ю цуьнан зуда. Вообще цхьа вай, цхьа бешир боцуш, шен болх беш ю зуда. Президент и ву. Цуьнан цхьа а наложница яц цуьнан. Цхьа а наложница яц. Даш цунна и цо охрана шена ца оьшу бохуш я, Ӏедало всё равно. Цхьа къайлаха цу тӀехьа а хӀоттийна, ларвеш ца оьшу бохуш я. Президент и ву. ХӀорш президенташ бац, хӀорш шо до тиранаш буй хӀара, халифаш, вайн цхьа а халиф ца оьшу. Вайна Хосе Мухика вуй, вайн иштта сан таг веза вайна, цӀена таг веза вайна, цӀена таг веза. ХӀокхара хӀун боху, и гинчу ханна, суна ма гина. Цхьа воккха пекъар вара шен къомах дог лозуш, ша массара хьалайча. ТӀаккха дон хӀорш йоьлу, хӀара хӀун битта ю, хӀара хӀун бомба ю бохуш, боьлуш бара хӀорш. ХӀара дуьне доьлуш дара цунах, представь, дин. Эзар вайн, и таг Ӏедалехь хуьлий, и халкъ дика Ӏер ду шуна. Иштта. Ветеран до Хасан Бакаев вац, и Америке дӀаваханарг мила вара? Хасан ма яра цуьнан цӀе, Вита, Баиев. Баиев, хӀа, Баиев. Хасан Баиев чӀогӀа пайден таг вара, вайн налам дац. А цуьнан юххе уггар чӀогӀа ву бохуш волу, уггар чӀогӀа хьаьвзина ву бохуш волу 10 молла дӀахӀоттийча дац, ша дерриг Къуръан дагахь хаьа царна, дуьнен тӀехь мел долу хьадис дагахь хаьа царна, абсолютно пайден бацара кхин нах дац, эца цӀахь лазийна болу нах буй. А Хасан Бакаева, цуьнан, хазнех санна, Баиев, цуьнан бара ларам бан безаш, цуьнан дара дуккха ахча дала дезаш, цуьнан дара гӀо дан дезаш дац, хӀунда аьлча дийнахь-буса нахана могушалла шайн тӀаьхьаваьлла елаш стаг и вара, вукхарна ницкъ а ца хаьара, цуьнан юххехь болу дан дац, абсолютно дац. Кхетий, цара хӀун до тӀаккха, къоман пайдана ма ца хуьлу и нах. Ца хуьлий, уьш зене гӀуллакх цара пичбочу. А буьйцуш баш буй, да, да. А буьйцуш баш буй, бехк ма билаш. Максимум цара дийр дерг хӀун ду хаьий хьуна, массо а вовшах а кхаьчна. Эзар уьш бала. Ес доьшур ду-кх цара цунна. И болх бу-кх цара цунна дийр. Любой иштта. Ша цундела цуьнга хӀун элира хаьий хьуна? Почему ты лечишь террористов, бандитов, бах? Шамиль Басаевна операци йира цо и кӀажа дӀабаьккхинчу хенахь. Осколка кхаьчна. Сабар дел аша. Том, солдаташ ма йири. ДӀавахча. ДӀавахча, оцу мени тӀехь иккхича и кӀажа дӀабаьккхира цунна, цунна тӀекхаьчна вара и, цо оперировать вина ву. Президент муха хила веза хууш волу стаг, и Хосе Мухика мила ву, президент Уругвая хила мет, вот и хьовса, муха хила веза. А хуур ду шуна цхьа халиф хила ца везий, цхьа хӀума хила ца везий. Президент муха хила веза. Пачхьалкх йохуьйтур йолу стаг ву, адам дохуьйтур долу стаг ву шуна хила везаш. Догу гонахьа наложницаш бина, цхьа жамаӀат шина герзаш боьттина, хьийза иштта ца веза шуна. Хосе Мухика шен хьовса, муха гур ду шуна. Вели со. Дела реза хуьлда. ГӀуно дика къонахой бу-кх ахь напоминать беш. Дела реза хуьлда шуна массарна. Дела дахьа бу по медицине, по промышленности, ва массо а атмосфера, хӀо дуьнен чохь мел йолу хӀуманна ахь дӀа ойла ма йинна, вайна, вай нохчийн къоман вежаршна, кӀенташ, вай дайша, вежаршна бен гуш дац-кх и шадерг. ХӀара дуьне Ӏада а дина, Ӏеса а даьлла, хӀорранехь лелаш ду, вай ду къахьоьгуш. ХӀора къам, эй, хьаерзал, эй, хьол, хатталгӀа воьдуш ю, налла. Юха ерзал аьлла, цӀоган тӀе Ӏалоций дон. Цо кӀомсар тоха йоллахь дон, и кӀомсар бух йоккхий дац шен орамца. ГӀаччӀ аьлла къам ду, нохчийн къам. И Лермонтовн стихотворени яра, «Парус» яра, «Парусник» яра. И санна дуй? Эца море чохь блуждать деш дуй, хӀун лоьха а ца хууш дац. Вай къам дуй, иштта. Дуй эца? Эца хьал тӀе даьлла вай къам. Дац, даьккхина вай. Цхьаберш шаьш бовла а бевлла вай. ХӀетахь мегар дац. Нормально хьалхаваьлла стаг а волуш. ТӀехӀиттиш нормально а болуш вайна. Арми езар ю. Аван тӀе ца гӀерта. Но гӀовший чохь хьийзо вахтий а вахч болу до, жамаӀаташ, группировкаш, иш мегар дац. Арми, от внешнего, чохь полици хӀума, цхьа галваьлларг хӀума харц сацо. А до группировкаш ю, до жамаӀаташ ю, Делан закон чекхдоккхуш ду, хӀара ду, шу ма чекхдаккха оьшуш дац, цӀа вадаьхьа, балха вай болх бе. Ахь цхьа закон чекхдаккха оьшуш дац. Хьо хьайн къахьега болх, хьайн доьзал кхобуш, хьайн болх бе. Ахь хьайн хӀума тӀе ма леца, эца Ӏедало пачхьалкхо, хӀара маршо хӀума шаьш цхьаъ дийр ду, ахь хӀума тӀе леца оьшуш дац. ХӀун ду хаьий цигахь, хьажал, цхьа цуьггал хьуна юкъалелхина къинтӀера валлахь суна, бехк ма билла. Хьажал, бепиг даа луш волу стаг вуй, багахь кхема хуьлийла цуьнан. Кхема луш вацахь, доьлашца манна каша а дууш, и ара а вахалуш хьолехь ву-кх. Ша, это рядовой человек для них, рядовой народ. Рядовая народность — это рабство, рабаш ю уьш, дайш ю уьш. А хӀара ма шен дворецаш йолуш, шен паччахьан дон, короллан, массарна князь, маьш дон, хьакхал цхьа жиммал мотт аьлла, шена и хеча вахьа а ваьлла, цо хьан ма гайтина, цӀаьстнехь дон хьала а хьоькхуш Ӏаш ма бу уьш. ТӀаккха цо, хӀа? Мешок вахь кхуссу. Гиний хьуна и цхьа, хӀун яра уьш, Д'Артаньян и «Три мушкетера» бохуш движение. Дага ма йогӀу. Вот в этот момент дага йогӀу, чохь и мешок кхуссура-кх цо цунна. Шен пхьарш чуьра хьала а боккхий. На, вот, олий. 20 золотых монет, 10 золотых монет. Жима тӀоьрмиг чӀорхой, пхьарш чуьра хьала а боккхий. На, ты подлизал хорошо, олий. Видео? Ӏедало, кхоьллина долу Ӏедал дуй? Валлахь, паччахь, валлахь, эр ду-кх вай. Мало временно халш управляющий. Диъ шеран, пхеа шеран, ну, ши срок максимум. Всё. КхидӀа хьайн садаӀа, хьо кхин валли болх беш варий? Вара. Хьайн кхидӀа и болх бе, хьо хаьржиний? Хаьржина. КхидӀа кхечуьнний ю бакъо. Именно хьо хила везаш вац, хьо валли ма хила кхиниг, и дӀа ма вона, хьо дӀа вон. Хьо дӀавоьдуш долчу, хьо тӀе валли вега гӀур ма вацара, и дӀа ма вона, хьо дӀа вон, соь тоьар ду. Ахь дина долу гӀуллакхана, хьуна Дела реза хила. Всё, хьуна пенси хир ду, ма хир ду. Ну, ахь цхьа кӀур кегийний, но цунна цхьа а ма хаьа, ши срок дӀаяьлча я цхьа срок яьлча, ша кӀур кегийнехь, ша жоп дала дезий. Цо кӀур кегор бац. Цунна гонахьа жоьлгаш хӀуьттур яц, хӀунда аьлча и цхьа срок дӀаяьлча, и жоьлгаш карза просто йийр ю. Цара кӀур кегор бац. А кхуза хӀун до, стаг дӀа ца волу, ахь жоьлгаш гонахьа хӀуьттий, цара и халкъ охьатаӀадой, шаьш дӀа ца бахийта, карг ярш а оьций, бакъдерг олуш, дош олуш верг вевеш, хьийза а веш, дӀа ца бовлу уьш. Но цара дуьйцу, молланаш церан кара боьлху, царна болх беш, цара и туьйранаш а дуьйцуш, адаман чу са ца даийтуш. Цундела баца. Юха цхьа жамаӀаташ юкъа йовлу, Ӏедал хийцаделла йолу жамаӀаташ юкъа йовлу. Цхьана шинчарх, вайна муха юкъа йоллера, цхьа бала хила боцуш болу, бац, первый тӀом тӀе тӀом бина а бацара. ЖамаӀаташ юкъа йовлу, Делан закон хӀотто гӀерта тхо аьлла. Сабар дел. Пачхьалкх юй хуьлу, хаьржина паччахь хӀума а ду. Вай Ӏедал кхуллур ду. Ӏедал структурехь, полицехь хӀоккхул стаг хила веза, таможнехь хӀоккхул хила веза. Шу мичара девлла? Шу хьакъастийна ду, шу жамаӀат, шу мичара девлла? Шу дан мича дара, тӀом боьдучеран мича дара шу? ХӀара автомат хьуна мичара яьлла? Хьан дийцал цкъа? А, суна до тхан эмир ван елма. Шу эмир мичара ваьлла, шу мичара даьлла ахча кего долийча бац иза? Шу финанси мичара ю? Шу хӀун дан гӀерташ ду? Шайн цӀа вон, ахьа хӀун де, хьайн болх бе. А, дан хӀума ма дац цунна, хене вала ма веза, ахча сапа, хьо хене вала гӀерташ ву, хьо хӀун дан гӀерташ, хьа? Хьо хьайн хене вала гӀерташ, хӀара къоман маьрша ву, хӀаллакве гӀерташ ву, хьайн цӀа вала, ахь кхин цхьа хӀума дина хаалахь, хьо чу вуллур вон аьлла ду иштта, цхьа Ӏедал ца хӀоттавай. ХӀара хӀумаш вайн юкъехь хир йолуш ю, хӀара гезарий юй, хир йолуш ю къоман юкъехь. Делан дуьхьа де сан. Хьажал, вай, шу ле аша тӀом бе, оха дипломаш дохур ду. Их не было. Мы их не видели. И ду-кх цигахь дерг. Кхетий? Со веллехь. Шайна харжа. Доза лардан стаг харжа, чохь йолу порядок лардан Ӏедало харжа, шен зарплату ма дохуш ву и. А хӀара бригадаш цхьа а Ӏедало хаьржина а воцуш, цхьа а хӀума а йохуш, шайна шаьш соьмаш дохуш дац, хӀара юхкуш, важа юхкуш, нехан коча гӀерта гӀерташ. Шайна пропитание арабевлла бу-кх, цхьа пачхьалкх кхоллалуш бу гӀерташ бай, пачхьалкх ца кхоллийта гӀерташ арабевлла. Цу хӀуманна тӀехь шайн хене бовла гӀерташ дац, сабар дел, шу зулам нах ду ала ницкъ ца хилла, действительно, эца Хултиговн къонах накъост хилла ас бах. Соьгара иштта ца хилла волу ледарло, соьгара иштта уллехь хӀотта накъост хила везачохь, уллехь ца хилла волу, я признаю, чӀогӀа йоккха ледарло яьлла-кх соьгара, хӀунда аьлча и къонах дагана уллехь хӀотта ца хилла волу. Кхетий шу? Но и жоьлгаш Хьуна ца хаьара, хьанна тӀехь хӀотта веза, я хьайна тӀехь мила хӀотто веза, ты не доверял уже. И шолгӀа тӀом бу буьйсу. А первый тӀамехь дерг халкъ ду гӀоьттинарг. Дерриге хьан къам ду хьалагӀаьттина, арадаьлла, зударий тӀехь. ТӀаккха шолгӀа тӀамехь дуьйна Ахьмад-Хьаьжа хьа а веана, трактор тӀе хьала а ваьлла. ХӀунда аьлча зударша, хӀунда аьлча хатта оьшуш дац. Шайн жихӀад даккха дезаш бу. Бохуш къаршийна цара. Понимаешь? Цу хенахь вайна тӀам юкъахь дуьйна зуда нисъелча карийча, и картол цӀанъеш, копуст, кхега, яа хӀума еш, и нана боккха котел хьуна кечбеш, оцу тӀемалош, Дела да, хьан хӀо метте хьакхайкха, вай кӀентий хьакхайкха бохуш, оцу зударша хьоькхуш бу маьхьарий хеза-кх суна сайн лергашна. Хьакхайкха берриге кӀентий, меца хир бу уьш бохуш, гӀагӀнахь беха а боьлхуш, и картолаш цӀанъеш, жӀаьжнехь и арш туьйсуш, яа хӀумаш еш, и котелаш кечъеш нах гина-кх суна зударий. Ши срок юй, ши срок дӀаяьлли, будь добр, дӀаваьлла, дӀаволавала туьйра ду. Хьоьга, хьоьга Ӏедал кхачийтина, йо, кхечаьрга а кхаьчна, цӀена стаг ву бахьа, всё, дӀаволавала. Хьо вакъа веш шу ма дац, а цӀена болх бина, хьо вакъа веш, кхера веш шу ма дац. Хьуна ларам пенси хир ду, кхиниг хир ду, мел долу ма хир ду. Хьуна охрана хир ю гӀаьхчун, хьуна стаг коча ца хир яц, эзаршкахь нах хӀиттийна хьо ларво. Всё, ши срок дӀаяьлли, всё, дӀаваьлла. Цхьа срок дӀаяьлли дика ваций? ДӀаво, ца хар шолгӀа срок яц. Дика вуй ву, ши срок туьйра ду-кх. Но хьо валий, кхиниг ма хила ши срок дӀа а ваьлла, дӀаваха. Хьо дӀаваха, а хӀун ду, хьо дика вала, дӀаваха везаш ву-кх хьо. А хьо дӀаволуш воцуш, хьо дӀаваккхалуш воцуш, ницкъ а боцуш, хьо дика вац. А значит, хьо дика вац, хьо дӀавала гӀерташ вац иза, значит, хьо дика паччахь вац. Всё, хьо халкъе дӀа ца ваккхавай, хьо дика вац. Цундела ма аьлла вай дайша: дашо тховнаш деш, Дехар ма дара вай нохчий къам аьлла-кх вайша. Дашо шифр меттан даши дуй, шифрш, дашо шифрш йолуш дехар долуш къам дара вай. ХӀокхунна шен унитаз дашо ма хиллина, соьхьа бу. Тунцхой, новцхой, хӀу йора, доьзале, хӀунда дина, ша мел йолу цунна цӀийна и лийна юй миллионами йолу. Цунна йижарий, ненахой, дехой, ша мел верг тунцхой, он должен снабжать, понимаешь, нуц вара. Нуц ву, кхетий? ТӀаккха тахана нуц ву-кх хӀара. А, хьажал, хьол да ву-кх хӀара, хьоц. Болчина трактор юй, шен тӀаьхьатесна лафет йолуш. Милийша и юьртахула дӀайоьдуш яра, массара а иза тӀе хӀума охьаеллара шен ега дуй, кхин чу йоьллина хилира или иштта свежий хилира, иштта дара и догӀун, и хӀумаш дӀадоьдуш дуй. Цундела барт бара, цундела толам бара. Велла сан. Эцу халкъан бакъонаш шайн ларъяр ду, эцу халкъо шайн бакъонаш ларъяр. И ю и демократи. Но эцо лар ца еш, цаьргара цхьана стага хьаяккхий шена цхьа жоьлги биргат хӀотта. Демократи дӀайолу. ХӀокхара цхьа голубой имаш бохуш цхьа дешнаш дац, юкъа вукхуш и цӀе бехке гӀерташ дуй. Кхетий? Пайда боцуш даккха гӀерташ дац цхьана и демократи халкъан бакъонаш ю. Нохчий голубойш хилла бац, нохчий демократи хилла. ХӀокхара и цӀе бехке гӀерташ дац, мел йолу агӀор и юмаш юкъа кхуьйсуш дуй. ДӀавилла. Дела реза хуьлда. Ма чӀогӀа сайн шен да, иштта сайн воккхаволу ваша санна дукха веза суна. ЧӀогӀа дика дуьйцу хьан, ветеран. Молодец. Дела реза хуьлда.